Silav û rêz xwîşk û birayên hêja û rêzgiran. Babetê me yê evro kejîk dê gelekî xweş bît û dê kevîne gengeşê li gel heval û dost û biraderên xwe yêt rêzdar daxwazê ji hewe dikem tila xwe li şaşê biden û werine jûrê da em bişên careka dî xizmeta xelkê xwe yê hêja û rêzgiran û zulmlêkirî bikeyn. Ew xelkê ku ev e serê 32 salan e du binemalên diz û gendel û xaîn wana çewsînin û hemî serwet û samanê me dizin û dixwin û vedişêrin û nadene hîç kesekî. Ser çavêt min Bavê Xiyasî. Bavê Xiyasî min gel Şivanî axift û Xiyasî telefona Şivanî kir bû. Min gote Şivanî careka dî jî paşî bo sehke cihekî û paş telefonê bo bike. Silav û rêz Mêhvan Gîzî. Mêhvan Feylesofê xwe bîne jor ve mêhvan. Silav û serçava. Gazî feyles ah ye. Vêca silav û rêz, silav û rêz. Wey babo îmata evro ke çende xerîbî, îmata em xerîb nekirîn evro ke babo. Hema tu hosa zîka hatiye koşke ve te hema lîvya min boy. Xwedê wekîle min xefkek veda tu mêhvan gîzî her do ketnê. Wallahi lazim e taliyê bo te veda taliyê. Erê Xwedê tu yê xefkanî nî bi talyekê li ber te vedem çimkî tu yê zexmî bi rastî. Spas Kurdo. Spas bo gula te ya can. Mamosta wî qewm qemîsî baba bela xweş qemîsê min veken walla we billa we talla min sîh qemîsê te da bo te bêjim ê pa ez çi bikem yanî qemîsê xwe bedil ke. Na na qemîsê min gelekî law e. Silav pismam. Silav Rêdîr ser çava. Hîn hemî bi xêr hatin. Dengê te bîte êk do. Dengê min bîte êk do. Ka rastê de dengê xwe keme 3 û 4. Heh, dengê min nuke çend û çend e? Zor ciwan e mamosta. Ey dest xweş, dest xweş. Çavê hewe maçî dikem. Silav û rêz bo hewe hemiya. Deng neyê dirist e. Derkeve were dê dirist bî. Derkeve were. Xalikî vî çawa ne? Ser serê min vegêrê delal çavê te maçî dikem. Hîn hemî bi xêr hatin. Dîsa jî hat me xizmeta hewe û her roj jî dê me xizmeta hewe û her roj jî dê deng dirist e. Aha wisa ye dirist e bes dev partiya û yekêtiya dengê min neyê dirist e. Comment bila diyar neke şert ez im. Şert ez im, şert dengê min e. Kuro comment da dê çilêkey. Vê gavê de îmadî în me silal û ez ew dê hela vîne berê kudo. Te xêr e deng zor zor ciwan e xweş e. Ah xilas û ço bila her comment diyar nebin. Heke yek xebera jî bêj te min hîn nabînin. Bêja ma bila xebera binivêsin. Ez jî dê bo hewa axivim sohbetê kem. Ay spas spas bo tanca te tanca te hindeka ewî dît kirine serê min. Kulavekî yê yê şewqek dikire serê min û simbêl jî pêve dikirin. Niza ew çawa bûn. Dilak spas spas dil dil dilkar dilkar. Xwedê dilkar navê te gelekî xweş e xalo. Xwedê emrê te dirêj ketin. Silav û rêzê min ê bo hewe hemiya heyn hîvî dikem hîn hemî tilaxol şaşê biden tilaxol şaşê biden da aktîvê jorê bi quwet kevîtin û da em bişên xizmeta hewe bikeyn. Ne diyarin ez ber qemîsê te. Oho ê wellahî min çêt otî kirî nînin. Pa ez çi bikem mamo? Bele wallahi heyn bes pa ê baba pa baba ala esas marke ye berê xwe bidene markê çend alaw e şêrekê li ser 30-40 euro ne xalo. Ê vêja ne law e. Zêrevan te çi divêt zêrevan te hej vê gavê mayke divêt. Ka rastê da ez dilê hewe nehêlim da ez tîşertekî bikem ê mecbûrim pa vêja ma çi li hewe bikem. Ka rastê de yekê ew dî kem yekê cihêl e rastê. Ka deqekê bêhna xwe fireh kem. Rastê carê da ez xwe cihêl kem pa hîn wisa qana nabim dê rast. Ez dê tîşertekî kemê kanê eve dê eve ê law eve ê law. Bes eve bavo dê germ bît eve kê bo min înaye. Kanê Oh Xwedê eve ne eve ne min e. Rast bab. Ne min 300 qemîs û tîşert û filan û bêvanê te îmam ê ku du hene. Ne wallahi 300 tê hene. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle. Min sed û karasê da bê me sermayekî vê methê bixwe bikem. Çimkî methe ye me. Xwedê wekîl ez vê metheyê wisa nakem. Ez ê me sermaykê û dê vê methê kem. Xwedê wekîl e, Xwedê wekîl e. Di kanalê xwe yê YouTubeî de da bi hev bê. Berdeyno biçin dîv qemîsa tîşerta bikevîn. A? Ena ne eve yê law e, eve yê law e. Eve yê law e û ez jî li pê lawtir lê hatim ne? Ma bû marke navît hindî şaswarê saxbît qurbanî te bim wallah tu rast bêjî Xwedê îşala şaswarî pêlît û Xwedê emrê şaswarî dirêj ket belê îşala Xwedê kera şerefa mala Barzan det îşala îşala Xwedê kera şerefa mala Taleban det û wa bim pê biket erê wallah erê bêja ma marke eve jî marke hê belê Xwedê Xwedê wekîle Eve çi ye ve babo tu çi marke ye tanc e tanc. Eh sopas. Sopas bo Xwedê. Ma Vêca ez zimanê xwe dirêjtir lê neke te carekê got tema me jî bi te kire kenî. Eh heger beşerê Xwedê ha bo vî canî ez ji xwe nagirim hîç tiştekî life ço. Ya life ço? Çawa life ço babo? Aa life ço got ya ne? Ne ne life ne ço ya life çi ço? Ka bo min bêjin life ço? Tu bi xwe lawî mirca merca'm ez efiye ez merca'm. Mesûd Barzanî jî yê li bin sîbera min hat ve. Sopasiya havet kem. Bi Xwedê bi Xwedê ez bo methekê kem di rastê de methekê kem. Bi Xwedê bi Xwedê. Yani ez nabêjim Bo min diyarî nehatîne heval min gelekê teynot ezîz in ew jî kiteka kêm bo min hindek ca tîşêrta firê dikin çimkî dizanin youtube van cilka dixwazî tîşêrta dixwazî bi xwedê wekîle min 120 video berdewam min tomar kirin min yek qemîs jî du cara nekiriye ber xwe. 120 piştî hîngê xilas bûn. Ez raw mecbûr bûm vêca vê gavê heyvane ez şeş heft tîşêrteka vê dikirim. Xwedê wekîle. Silav û rêz, aram, serçava hatin. Hîn hemî gelek bi xêr hatin ser serê min, ser çavêd min. Rastî xal kî vî ew tîşêrt yê ji te têt. Got hema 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 ez xwe yê law im. Te xêr e. Xalê te ha vî emrî ve têtin bo hewe wisa axivî to wisa dikevte di xizmeta hewe de ha wisa caromara methêt min jî bikin erê berwarî Xwedê wekîle ez gelek heş berwariya dikem xalêt min in xarzayêt min in xarzayêt min erê wela sopasiya hewe dikem çavê hewe maçî dikem tîşêrtê vî roja ya maronî ya ew ê maronî pêca min Xwedê tîşêrtê ez bê me te yanî vê gavê heke ez behsê 80 tîşêrta bikem yê teyên 50 60 70 80 qemîs yê teyên û bilî biloza bilozêt havînî bilozêt biharî yê zivistanê hemî yê teyên û ji bilî çakî toqat û filan û bêvana ew jî hemî Şaswar Ebdulwahid yê bo min kirîna ne ka ew kî bo we gotî Kuro babo şaswarê çi feqîrî şaswarî pare dizîne heta para bidete min şaswarî neft heye heta para bidete min şaswarî tiştekî wisa heye heta bidete min yanî to bi Xwedê kê eyb nîne ev gotine hîn we dibêjine xalê xwe ne ne xal ew bê ew yê cantir e ne bedel ke e ne ne bedel nake bila çavê hewa maçî dikem da em beyne ser babetê xwe bûne pitir sat hevala jora me da em dê dest bi babetê xwe keyn û dê bêjîne hewayên hêja û dê vê pisyarê ji hev me hemiya kem boçî Boçî ev serwet û samanê Kurdistanê hemî tê te navxweyiya Kurdistanê de yanî heger em beyn û temaşa bikeyn berê xwe bidene yanî min gelek cara wellahî we billehî we tellehî Gîvara bi xêratî serçava kekê Gîvara ez manê to admînî di jorê de we nîne kekê Gîvara ez hîvî dikem çavê te jî li komênta bît bes hîn Xwedê kene kesekê blok neken Hêvî dikem kesê blok neken îla eger êkê xeber reş bît ew çi nîne eger êk gotinekê li eksa êkî binivêsîtin ew ne kêşe ye wî miyot ken bes heger êk na xalto ne belê wala xalo tu ew bû çawa gîvara tu tu ne admînî nuke. Karwan tu karwan, karwanî esabî ye, vê gavê ez Arasî û Îmadî bînim karwan dê wal senatê rawsînî tê. Karwan ma çawa wisa çêdibît xal? Ha? Xal ew xwe zanan û ew dizin. Allah na. Ha, te bike me admin kekê gîvara te divêt yanî ez hez dikim tu harîkar bî bes zîka neçe da tu piştevaniyê bikey harîkariyê bikey. Mamosta ez mihtacî Folloya me. Mêhvangîzî follow follow ken hîm xwedê kene mêhvangîzî. Hîn bi xwe dêkene ev hêşta hêzî ye mêvan hêşta kêm ê di jorê de bes ew ê di vê gavê di jorê de hîn bi xwe dêkene mêhvangîzî follow ken ew ê mêhvangîzî follow nekirbît da Ezîzî xal min rîsale bo te firê kirî messengerê reqemê whatsappî vet okey okey min ha jê nebûye walla min nedîtiye xal heger ez dê Wergirim û dê sehkemê piştî gi nekêşeye. Bila dê min ha jê hebîtin. Bila spas û rêz bo te jî û em dê çîne ser babetê xwe. Temam xal, temam. Karwan, ma ne tu jî admînî Karwan? Karwanê delal, ma ne tu jî admînî? Karwan û Gîvara ez dibêjim xal min bike mişrif. Kî ew? Gîvara bila ser çava. Gîvara tu hêjayî Gîvara. Ew Gîvara biştetî gen ew ço. Gîvara êsta tu admînî be qurban. Karwan Karwan manê tu admînî ma ne xalê ezîz. Karwan da ez pîçekê da ez piştrast bim ji komenta çinkî eger spas xweş xalê Karwan mane tu jî e dirist e bes hîn xwe dikene çavê hewel komenta bît eger êk bê rêziyê bike tan xebera bijît wî miyot ken bes kesekê yanî îla heger êk xebera bijît wî tu şen wî blok ken bes tiştekê dî jî kekê Karwan hîn xwe dê kesekê ji sermaykê neîn nexwar bê zehmet Kekê Gîvara, admîn hemî, divêtin kesekê ser maykê neîne xwarê. Ew tiştekê neyê cane bi rastî jî ew bo min dizivirî te ve çimkî ew kêmatî ye bo me hemiya. Yanî bo çi êkî me me têra her kesekî melûmatê divê heyn û bersivê divê heyn. Ma dê bo çi wî maykê înîne xwar. Çavê tu we sax bin û çavê hewe maçî dikim. Bila em bên û temaşa bikeyn bêyne ser babetê xwe. Eger em bên temaşayî vî serwet û samanê Kurdistanê bikeyn, boçî ev serwet û samanê ku tête Kurdistanê bi nemala Barzanî û Talebanî vî serwet û samanî wekî pêdivî nadene miletê Kurd û vî miletî bi xudan naken boçî? Ez bixwînim xalkî vî em pîçek Bên digot yê Kurdistanê xoş bît, dê şol hebît, dê kereb hebît, gaz hebît. Ew piştî binemala xaîna Barzanî nemînît tu rast bêjî. Bes hindî, hindî, êk, êk ji binemala Barzanî, willa we billeh we telleh, yek kes ji binemala Barzanî desthelata Kurdistanê desta dabît, willa we billeh we telleh heyvê sed milyar dolar bo Kurdistanê bin, Tu meaşî nawergirî, dikare ba te sifir bît û divêtin tu li bin destê wan bî. Hesenî ko qurban min go va çemê min Hesen xalo Hesen bo çi ez bêjme te heger bême te ez ê bêsifkî me tu dê çi key? Dê tancekê daniye ser milê min, dê necmekê daniye ser milê min, ez yê bêsifkî me, ez ne mirovekî veşartî me, here pisyara min ji hevala bike ma dê ji min key? Çavê te maçî dikem, pisyara min ji pêşmergehên kevin bike, pêşmergehên dêrîn bike, da bo te xalê te bidene niyasîn, ma tu dê bêjî kanê xal kî vî tu kî? Ka bes da ez sehkeme youtubê xwe jî bê bê zehmet eve kî vî doskî. Bes deqekê da em videoyekê jî danîne ser da. Saetê me jî zêde bin. Erê bi Xwedê. Ev e eh belê. Vêca wext wextê em berê xwe bideyne em deyne ser babetê xwe da em sohbetê ve vebîn. Xalkê vî ez yê li Brîtanya. Belê. Ez yê li Brîtanya eger zivir me Kurdistanê çawa ye? Ey ma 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 ez xwe ne serokê Umma Mutehîde me mala te tu bi şeref eve pisyare di babetê min de tu dikey. A dîsa jî da em em dê vê carê yek carî desta ji van sohbeta berdeyn. Rastî jî min divêtin ez bêjime xelkê xwe yê hêja werin berê xwe bidene serwet û samanê Kurdistanê. Wallah sîn dixwim, bi Quran sîn dixwim. Yanî eger em yanî bêyî Bêyî ku tu bêjî mubalexe, eger Rebîe, Sêmalka, Îbrahîm Xelîl, Serzêrî, Serzêrî, Mêrgesorê û ji layê dî Hacî Umranê, Xanzad Xan, Perwîz Xan, Başmaq, ev e nêzîkî nêzîkî deh duwazdeh. Nêzîkî 10 12 dergehê sinorî ne. Wallah we billah we tallah. Ev dergehê sinorî bi kêmasî bi kêmasî 3 milyarê dolarî heyvane heyvane 3 milyarê dolarî ji van her du her 10 12 dergehê sinorî tên. Wallah we billah we tallah. Nabeyna vêca mirov çi dibêjit nabeyna du bû 3 milyarê dolarî. Et nabeyna du bû 3 milyarê dolarî sê malka yani pêşa bîrê xalê ezîz. Wextê tu berê xwe bideye van 10 12 sinorên Kurdistanê li gel dewrûbera wallah we billah we tallah. Nabeyna du bû 3 milyar dolara tên. Wallahî sîn dixwim. Û bi Xwedê jî sîn dixwim. Du milyon birmîlên naftê rojane boriyê ra û bi qaçaxî ji bo Tirkî û Îranê ew jî pitir ji milyar û nîva ta du milyar dolara tên. Wallahî ez sîn dixwim. Ew parêj Iraqê tê û dahatê navxweyî li gel harîkariyê hevpeymana jî dibin nêzîkî ena bila bibine milyarek babo milyarek. Wallah we billah we tallah. Ne heyvane tu vêca şnîka berê xwe bidê. Me du palawgehê heyn yê masfî naftê. Şnîka mastirîn masfiya naftê el Iraqê hemiyê kurê Mensur kurê Mensur Barzanî xudane vê gavê eciyek guyê bi qûynê vehişta emrî wî 18 sal şnîka ev sale bû 18 sal û li ser navê Yasir û Nasir her du kurê Mensur Barzanî ne ev her du palawgehe bi 3 milyar û 200 milyon dolara hatine danan. Û ev palawgehê tenê her sê wallah parê wana ji gazê, ji xazê, ji qêrî, ji gazwaîlê û ji gelek hindek mişteqatê dî wekî kîmyawî û filan û bêvana wallahî we billehî we tillehî milyareka dolara ev e sirf bo binemala Barzanî ye. Ev her sê palawgehe sirf yek milyarê dolarî sirf bi wana ye. Ji bilî hindê jî vê gavê me kompanyayê teynvana, kompanya ya eqarata, kompanya naftê, ya kompanya ya avakirinê, kompanya cigara bîneş, kompanya bo te bêjim meşrûbê kuholî bîne. û hemî tiştek vêca ser pîverêt avê, ser pîverêt karebê, ser gazê, ser xazê, li ser hatinoçonê, ser înana tirumbêla ev hemî şerîkatê Mesûd Barzanî û kurû birazayê wî ne yê ek beşerê dînînin. Her kesekê bi wat kirî tu difiroşît ew xulam e bes hestî gehnê. Hestîka alî sît e devê wî sîr bîto hindek cara nanî jî bi avkê dixwe to pê têr dibîtin. Ev e ev parê he nabeyna 5 bo 6 bo 7 milyar dolara wallah we billah we tallah heyvane têne destê binemala xaîna Barzanî da. Û ev binemala xaîna Barzanî vî parey hemiyê dizît û hemiyê jî bi bêrewiştî bi bêexlaqî vêca ji bilî ji temet vî parey hemiyê wallah we billah we tallah bes iş heşîş û tiryakê digehîte Mesûd Barzanî û kurê birazayê wî. Wallah we billah we tallah. Te zanî wallah we billah we tallah Sîdad Barzanî vê gavê mestirîn qaçaxçiyê alemê ye bi maddê bêhoşker ku ji Efxanistanê û Pakistanê tînîtin û ji Kurdistanê daxilî Tirka diket bêje ez nabêjim ka bi rêkakê çunkî hemî şirîk in. Hemî ehzabê Kurdistanî şirîkê êkin heta derbasî Tirka dibîtin û Tirk belavet dikin li ser Ewropa û dinyayê hemiyê jî belavet bît. Wallah we billah we tallah heta 10 milyarê dolara jî heyvane têne Kurdistanê. Dezanî vêca ji bilî ev erebê tenê milyarê dolara tîne Kurdistanê û xan û bera û erdat kirin û îmarat kirin û yê ava dikin û yê erdî dikirin û yê ava dikin û yê sewara tînin û yê şolî dikin û yê met'ema ve dikin û ev weberhemhênana biyanî hemî bi seda milyarê dolarî ne. Wallah we billah we tallah hemiyê tête devê binemala xaîna Mesûd Barzanî da û ev milete yê rezîl û riswa ye û ev milete yê bêy ave yê bêy karebe yê bê bêja nîka were ev serwet û samana hemî te hebît. Û ev milete hind yê muxlis bît bo te û hind yê muxlis bît gel te û şnîka tu parê vî miletî bidizî. Û têr jî nabin. E têr jî nabin. Û şnîka tu serwet û samanê vî miletî bidizî. Ev miletê xwe bo te bo Daişê bes hinda sayet kurê te Mesûd Barzanî hindek sayet kurê te bi kîlometra li pişta cebhey bûn. Xelkî çawa li ber sîngê vê dinyayê xwe bo da kuştinê. Xwe bo da kuştinê û 2000 şehîd me dan. Yek kurê te jî birîndar nebû, yek kurê te jî şehîd nebû. Û babê te jî, yek kurê babê te jî şehîd nebûye tarîxa babê te yê Mela Mistefa de. Belê her babêt me şehîd bûn û mamêt me şehîd bûn û xalêt me şehîd bûn û kes û karêt me şehîd bûn, belê willa we billa we tille yek ji binemala te yek rojê jî birîndar nebûye. Û şnîka hîn vê xiyanetê dikin, ma hîn şermê ji dayika xwe nakin, ma hîn şermê ji bavê xwe nakin, ma hewe heya nîne, ma hewe wijdan nîne, belê ez hemî gava dibêjim hîn ne kurd in. Wallah we billeh we tilleh, wallah we billeh we tilleh Mesûd Barzanî binemal ve ne kurd in. Wallah we billeh we tilleh bi Şêx Ebdulselam ve, bi Şêx Ehmed ve, bi Mela Mistefa ve, bi Mesûd ve, bi bin ve de, bin de Hemî esl da ne kurd in. Welleh ne kurd in bi xwedê ne kurd in. Eger kurd bane da dilê wa bi kurda sojît. Eger kurd bane da pîçeka exlaqî hebît. Eger kurd bane da pîçeka xîretê şerefê hebît. Eger kurd bane kurd ne diêxistine vî kirasî. Eger kurd bane serê 32 sala ye nuke em kiribûyîne dewlet. Eger kurd bane diviya gelek rewiştekî paqijtir hebaye. Eger kurd bane diviya miletê kurd wekî gulekê bi xwe dan kiriba. Bes eve ne kurd in. Eve duz in, eve xaîn in, eve cerdecî ne. Evê tenê çi exlaqê kurdayetiyê vana nîne. Tirk in, ereb in, faris in, sayê ber derokêt Erdoganan e û yê tirk û ereb û farisan e. Bo min ne xem e ew kî ne ji kî nînin, çimkî pîs e mirov in. Çimkî xaîn e mirov in, çimkî mirovêt bêrêz û bêqîmet in. Wellahî çawa eger êk şewe tarîxa Hesen Xeyrî bizanîtin, ya li dev min ma te lazim e? Baş e, baş e bila dengê te ji te laypî da mamo dê hetkê me vey. Vêca wextê to temaşa key Evê tenê wextê eger hîn Hesen Xeyrî biniyasin û hewe tarîxa Hesen Xeyrî jî xwandbît û hebîtin, bi rastî jî divêtin hîn bizanin ku Mesûd Barzanî ne gelek ji Hesen Xeyrîyê zêdetir e û Hesen Xeyrî ne gelek ji Mesûd Barzanîyê kêmtir e. Hesen Xeyrî got, got, Piştî peşêman bûy gotî ez hez dikem wextê ez bimirim hîn ziyaretê min li çaryanekê, çaryanekê danin û û ziyaretê min danin û û serbnivêsin her kurdekê di ber min re borî her çar her her heşt rexa çûn û hatin bê tif kete min û 100 ne'leta li min biketin. Bezanî vêt Mesûd Barzanî jî eynî tişt gel Celal Talebanî bêtin wana beyne çaryanekî ziyaretêt wana kolîn û pavijîne wî ziyaretî da û her kesekê di ber re biçît 100 tif û ne'leta li va û babê va biket û li ax û ecdadê di va biket. Çimkî evê te bêşeref in. Çimkî evê bêrewişt in. Çimkî eve bêexlaq in. Çimkî eve ne kurd in. Wallah we billeh we tilleh. Wallah we billeh we tilleh. Eger ev Kurd ev kesê te kurd bane, ev kesê te rewiştê kurdayetiyê hebaye da evro ke miletê kurd bin destê van va dewlet bît. Umr kîvî inte umrek rah lêş inte tizoç el siyase tizoç el siyase Wellahî ez te negehiştim te çi got ka îş we bo min şerh ket ew çi dibêjîtin. Rê her ka her welayî em nizanim ka ewî çi got. Ser çava neweyî niwê kurdî ji tu gelek bi xêr hatî û hemî heval jî ser serê min hatin, ser çavêt min hatin. Vêca wextê em berê xwe bideyne van û berê xal bêhna serhildanê hat. E e bi zabit ev sehbete jî ki ya hey, taban hilbijartin ne êne kirdin, Ne êne kirin bêhna serhildanekê ya hey û îhtîmal e hilbijartin naêne kirin jî hêşta dîmahîk nehatiye. Tu tu cihê siyasetê nizanî. Aha ez nizanim bila bêjte Mesûd Barzanî bêt nîşa min û te bidet Hecî Kovan tu xwedê bêjê bêje Mesûd Barzanî bila bê siyasetê nîşa min û te bidet. Lewma jî eger em berê xwe bideyne van bêqîmeta vê binemala hinda diz û bêqîmet hind vê binemala hinda bêrewişt û evê dizî û gendelî û xiyanetê ji vî miletî diket, bi rastî jî eybeka mezin e. Bi rastî jî şermeka mezin e. Kurdish UK tu jî bi xêr hatî. Biborin heker ez bi xêr hatina êkî nekem an min nekirbî jî divêt li min biborin. Bes li vê dirkê min divêtin ez vê gotinê bikem. Yanî were tu temaşa bike vê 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 jiyana em tê de. Yanî were te te heyvê. 5, 6, 7 milyarê dolarî hebin. Tu zanî 5, 6, 7 milyarê dolarî te hebin û tu şnîka 500, 500 milyon dolar li gel dahatê navxweyî hema mûçeyê paşkeftê fermanbera ye. Te zanî heger tu bikeye milyareka dolarî li gel dahatê navxweyî û harîkariyet hevpeymana û parêt Iraqê willa we bille we tille dê dewleteka Kurdistanî ava key û û gelek gelek ji Dubey û Îmaratê xweştir. Gelek ji Siûdiyê xweştir û pirêkûpêktir. Her çende em bin sîbera van bêrêz û bêqîmetêt binemala xaîna Barzanî û Talebanî ve çi ca holê naên? Îllah ew nemînin paş em dê pêşkevîn. Îllah ev bêrêze nemînin paş em dê bîne dewlet. Îllah ev bêqîmete nemînin paşî em dê naneka rehet xwîn. Heke ma wekî kabrayî gotî tu çi ji siyasetê nizanî ma ma dê bo çî siyasetê kem? Ma dê bo çî bi me siyasî? Ma dê bo çî bi me rexnegir? Ma bo çî 10 genca li xwe kom venakem û û bêm babetekî zanistî, babetekî zanista komelatî, babetekî hizrî, babetekî yê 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 rojane ser ser hest û hizr û bîr û fikreka ya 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 ciwan ez nîşa gencê xwe û cihêlê xwe bidem bo çî siyasetê bikem. Bes evan bê rewşta, evan bê qedr û bê qîmeta, evan tu berê xwe bidê vê gavê karwanî joreka hey, rêvingî joreka hey, çi berevanî joreka hey, hecîkovanî jora hey û van rêzdara hemiya jorêt heyn belê çunkî dizanin ez têm pitir xizmeta wa dikem û ez têm pitir wana kom ve dikem pêk ve û rêkê deme wan hemiya ku em pêk ve bibîne yek dest û yek dil tu berê xwe bidê hemî çawa yê li me kom ve dibin û û hemî yê li xalê xwe kom dibin û yê li dorê min û Hecî Kovanî dizivirin û em çavê wan maçî dikeyn û em ê dibûyne hêzek bûyne quwetek walla we bille we tille deng û basê di vê jorê yê di bo Mesûd Barzanî hatîne gotin. Walla we bille we tille deng û basê di vê jorê yê di bo Bavil Talebanî hatîne gotin. Walla we bille we tille deng û basê di vê jorê yê di bo Nêçîrvan û Mesrûr Barzanî hatîne gotin. Û walla we bille we tille gelek şeva, ez nabêjim hemî şeva, bes gelek şeva ew bi xwe jî tên guhdariya min dikin û hewe dikin. Hewe zanî ez çi dibêjime hewe. Û şivê dî jî bo nimûne te hewe dît ku kak Karwanî wekî we'd day Lahorê Şêx Cengî di jora me da bû ew du şev bû û guhdariya me dikir û cihê rêzê bû bi rastî jî û keyfa me jî hat eger Lahorekê yê bedîlê Bavilî bît ne Lahorekê bibîte dirêjxayen bo siyaseta Celal Talebanî ya klasîk û bibît bi peymanekê bi dîsa jî biçîte li gel Bavilî û dîsa her bêjîtin rêbaza mamey û rêbaza mamey gel ev gotine kirin û gotin ev e naxotin yanî dê xwe bêqîmettir lê ket gel rêzêt min belê er gaveka Lahorê Şêx Cengî rêbaza mamey hêla rêbaza Lahorî peyda kir. Bi rastî ez bi xwe yek ji wan kesan me dê piştevaniya wî kem û nah eger bi xwe piştevaniyê jî nekem ez nahêlim kes dijayetiya wî biket. Bes eger Lahorê Şêx Cengî her alayê yê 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 faşistê celaliyetê li pişt bo û her bêjît min rêbazî mame bernadem ew kêmatiyeka geleka mezin e û çi cara Lahor bi vê gotinê serkeftinê nayînît. Zê bes ez nizanim tu hatî xelkê vêrê xebera bikey yan jî peyamekê bigehînî. E boçî mamê Semîr Rêkanî ma ka min xeber gotîne kê mamo ka boçî bes vê axiftinê bo xelkî dubare ke am Semîr Rêkanî bila êk gotina te bixwînîtin ka min xeber gotîne kê ka kê boçî min êk fêrî xebera kiriye. Gotineka bi eyb e û çend gotineka kêmatiye tu dikey. Vêca eger tu melaq bî, eger tu mastawçiyê mala Barzanî bî, ew sohbeteka dî ye, da dersa te bixwînim. Belê eger tu mirovekî kurdperwer bî, welatparêzî bî, pîçeka wijdanê te hebî, eyb e tu we bêjî. Bi rastî jî eyb e. Eh. Xalidim Xalidê kîvî silav bo te hene. Ha ser serê min, ser çavêt min. Xwedê min evro ket viya ez telefona Xalidî bikem Xwedê ser şahide bes ez negehiştî me. Walla we bille we tille. Sibahî îşallah îşallah heger Xwedê min nekujît bes min nakujît hêşta êzdî ye. Hêşta ya gotî heta tu tila Mesûd Barzanî û kur û birazayê wî ranekey û wa kore nekey û pêt îmadî bidem ez namirim. Heta hingê jî yê sax bim. Piştî hingê gel ew çûn û neman, kengî Îzraîl bit bila Cibraîlî jî gel xwe bînît. Erê walla. Çavê hewe maçî dikem. Silav û rêzêt min êd bo Xaldî heyn û silametiye bo Xaldî û îşallah Xwedê şifayê bo pirê ketin. Çavê te maçî dikem û tu gelek bi xêr hatî. Dê Xalkî vî min te kul me biştêt rast be. Dê Xalkî vî hê te çi dibêje? Wallah tê negihiştim. Gel me piştrast be. Aha na na ez naçime gel kesekê. Xwedê wekîle ez gelekê bi zehmet im. Wextê Goran derketî peywendî bi min kir gotî were te divê xwe bo perlemanê jî di te hilbijêrî min got bi Xwedê ez nayêm. Heta ez hewe nenyasim û cewherê hewe nenyasim Xwedê wekîle ez neçûm. Silav û rêz kekê Karwan Herkî ser çava hatî. Ez naçime gel kesekê wek hizbî nexêr dê piştevaniyê kem dirist e dê harîkariyê kem dirist e bes wek hizbî naçime li gel hîç hizbekê heta ez nebînim ku hizbek rast û diristî ya bo Kurdistanê kar dike. Erê wela heger ez bizanim dê êk bo Kurdistanê rast û dirist kar ket wellahî berî her kesekî dê çim xizmeta wê hizbê kem û ku ser xatira miletê xwe ne ser xatira berjewendiyêt xwe yêt kesî an jî berjewendiyêt yêt hizba hizbekê nexêr belê li vê dirkê bi rastî bi rastî demê ez vê gavê dibînim silav û serçavakekî yo ês tu gelek bi xêr hatî ser serê min wextê ez dibînim ku vê gavê Fermo kekê Semîr Rêkanî kerem ke sîn yanî sual an jî pisyar ma ne? Kerem ke. Binivîse ez dibînim pisyara ez dibînim. Wextê to berê xwe bideyê yanî vê gavê ez hemî şiyanê xwe ve û bi hemî eqliyeta xwe ve û bi hemî hest û hizr û bîrê xwe ve Xwedê wekîl e ez piştevanê Şaswar Ebdilwahidî me û bi Xwedê ez piştevanê Neweynoyê me ez ji beşerekî jî ne şerm dikem ne ditirsim. Walla we billa we tilla. Ez layfê xwe da hemya jî dibêjim û dest xweşiyê li şaswarî dikem û tiştê tu wî belave dikem. Ewa şaswar evro ke bo miletê kurd ket hîç opozisyonekê neşiyaye wê biket ewa şaswar dike. Wallah neşiyaye bi xwedê neşiyaye billeh neşiyaye. Û vê gavê jî şaswar biryarê didet ya biryara day. Ez hîç şêweyekî Naçime di nav vê hikmetê de eva binemala xaîna Barzanî û Talebanî di nav de bin. Û Şaswar Ebdulwahid daxilî hikmeta Iraqê jî nebû, te zanî çinkî gote Sodanî, Mihemed Şîah Sodanî gotê çinkî mala Barzan û Talebanî anku Partî û Yekêtî yê di hikmeta te de ez daxilî wê hikmetê nabim. Çimkî eger ez daxilî hikmeta te bûm li vê dirkê ez divê paşî biçime Kurdistanê jî daxilî hikmeta wa bim. Te zanî? Vêca wextê tu bibînî êk mesleheta miletê te da kar ket, wextê tu bibînî êk berjewendiya xelkê te da kar ket, boçî boçî em li pişt nebîn, boçî em li dij bîn, ber çi? Vê gavê ez bi ha tiştekî bêjim, her kesekê wellahî sîn dixwim bi bêy berjewendî, Xwedê min mineta ya hê avê bahîvê jî Avê bahîvê jî Wallah we billah we tillah me pişaswarî û bi kîç kesekê nîne. Bes Wallah we billah we tillah her kesekê li dijî şaswarî rawistiyet û her kesekê li dijî opozisyonekê rawistiyet, opozisyon kî bît bila be bît, her kesekê li dijî opozisyonê şexsê Şaswar Ebdulwahid rawistiyet ew baştirîn xizmeta xulamîniya mala Barzan dikin. Wallah we billah we tillah. Te zanî çi dibêm? Her kesekê li dijî şaswarî û newey nûyê yek gotinê jî biket yê gunehkar e, ew xizmeta binemala xaîna Barzanî diket. Wallah we billah we tillah. Û eve heqîqetek e. Û ez vê gotinê ne bikem ku bo melaqiyekê ya min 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 mineta ya ya kiteka gorê jî hîç kesekî nîne. Wallah we billah we tillah. Bê tasî ma tu ne partî. Tu şnîka dibêjî ehla Lahor. A? Bê tasî tu tu partî tu Barzanî ehla Lahor çi tişt e? Bêje ehla Barzanî. Kanê Îmad? Îmad kanê ye Îmad? Îmad Xwedê cimaetê ji te xerî bûyn Îmad kanê ye? Azadî bo Barzanî. Hey tirhew wey tirhew wey tirhew. Abdullah Gulî. Zagro Abdullah Gulî ez ê Rûsê min jî. Bavo bira. Abdullah Gulî tu gelek bi xêr hatî xalê ezîz. Abdullah Gulî te mayka xwe girt xalo. Ka ka kîvî tu çawanê tu baş ê? Ez her du çavê te maçê dikem ji Govkê heta Berlînê. Xwedê ji te razî bit inşallah. Gele memnûn hema tu baş bê. Xwedê ji te razî bit Serserê min inşallah. ezîzî to. Xwedê ji te razî bit inşallah. Gele memnûn Xwedê ji te razî bit. Herî sax bî Wela bira serçav Xwedê min bikin. got Kerem ke. min got hema te merheba yekî li te kem. Ez memnûn im ez çavê te maçî dikem tu gelek bi xêr hatî. Xwedê ji te razî be gele memnûn Xwedê ji te razî be inşallah serkeftî bê bira Herî gele sax memnûn. bî herî sax bî min gelek nanê Xwedê ji te guliyayê razî xwarî ha. Xwedê ji te razî Dewa be ma min inşallah. yekser tu wergirtî. Ya Xwedê wekîle. Xwedê ji te Tu Mihemedê Birot Xwedê ji te niyazî razî be. Mihemedê Te kê Birot. nanê guliya xware? Tu Mihemedê Te nanê Birot guliya niyazî. kê rastê xware? Dika bêje min tu Mihemedê Belê Birot belê. niyazî. Babê Înis. Erê wala nas dikim bes nema Xwedê şwê rehmetê. Ez zanim ez zanim. Ev Xwedê ew ew Erê wekî mamê min belê. bû ew wekî mamekê min bû û bi Xwedê tu Mistoyê Miho Belê. jî niyazî Mistoyê Miho mamê Feteh Gulî. Belê belê nas dikim baş baş. Aha Xwedê wekî li hişyar û û sîpan û ew kurê Feteh Gulî biçîk bûn li malawal malawal Rast komatey bêje bû rast bêje. ez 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 çûme Belê komatey belê. Xwedê ez heyval mala we bûm Mistoyê Miho nethêla ez bême pêşmergatiyê digote min tu yê biçîkî di Xwedaya kuştin çênabî tu biçî. Xwedê wekîle ez firê wextê ez hatîm jî gote min vê tu biçiye lijna Dihokê û tu li gel Fetehî bî. Vêca ama ez gel Fetehî bûm xalo. Rast bêje Feteh jî çû rehmetê Erê erê wala wala. eyalî baş in eyalî jî şîna ya Hemî girtiye gelek baş elhamdulillah. in silav û rêzê ten gelek memnûn. Erê Bila kekê Xwedê ji te razî be gele memnûn. Spas bo silava te û çunkî em me babetê Xwedê hey ji te em razî. babetê xwe rastîn eger tu jî Bila bila gele guhdarî xêr. bikî. Bila. Bila ezîzê Bila min î gele tu gelek memnûn. Xwedê ji te xêr hatî. razî be inşallah. Çavê Gele me memnûn Xwedê gelek ji te xêr razî hatî. be. İnşallah. Aram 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 ka dê were aram ka te çi heye aram. Aramê delal tu gelek xêr hatî. Were. Kî dost kercim şebeka min zeîf e ne? Kuro tu bi xwe yê zeîfî şebeke çi nîne. Hema guliyê Na dibêj te Qur'ana gulî Xwedê xwe ez evrûke roja şeşê ye. Ê. Ha belê? Min got guliyê dibêj te gulî xwe vede. Ev hewe xêr e wekî kulî min wer Da hatin. deqekê da derkevim ji devekî vî. Helo kî vî? Spas û rêz Dilman, spas Dilman bo gulê te yê can. Dest xweş. Mêvangîzî tu di jorê dayî mêvangîzî kanê ye feylesofê mala Barzan? Kanê ye? Îmad, Îmad were, Îmad were, Îmad heta tu neyê jor rewş nakevît Îmad. Îmad Barzanî. Tu gelekê bê xudanî, tu çi ji dinyayê nizanî. Kanê Îmad? Ê depa me Îmad gazî kir ma bo maykê wernagirî pa çi lê bikem. Allah hat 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 hat. Were babo were Îmad. Îmad Barzanî gelek xêrat. Tu zanî evî serpîlay serxorak e. Navê xwe bike Îmad Barzanî. O Îmad, tu yê baş î Îmad, tu bi xêr hatî. Ê qehwe bi xwe dadgirît ha heke Îmad û Îmad kul yadgirît bo axiftinê bes bijmê Îmad û maykê neveket wê veşkî vetê. Lewma jî yanî bi rastî jî kanê da sehkeyne zêrevan teyar lê da teyarê lê da teyara Tirka li Îmadî da li Reşava nê kuro li Reşava nîne heke ma rojekê ez da çimê. Dat nav PKK ra çimê Tirka ra pes ez çim çime nav Tirka biçim bes ez neşim çime nav Barzaniya biçimê. Rastî heke Xwedê da xwe pê ve peqînim da mala wî me ve bibaye. Îmad dengê min tê te te Îmad. Belê belê kerem ken ez guhdar im. Ha tu gelek bi xêr hatî serçava min got Xwedê tu tu reşava bay da nav PKK rayê me te da xwe bi te ve peqînim belkî bala te ji me ve biba. Hema te Îmad kuş, hema te Seîd kuş, hema te Ebas kuş. Tu vê teke asabî tu nîvek li Kurdistanê bikuje. Heta xilas be. Îmad tu çi dibêjî Îmad ev serwet û samanê tê te Kurdistanê tu xwe dike hema pîçekê poşdan bax be ne piştgîrî hema wekî Kurd û Kurdistanî bax be ne ku wekî Barzanî û Partî bax bî hema wekî Kurdistanî yanî tu bi xwedê ke tu bi şerefa xwe ke Îmad heke vê gavê ev Kurdistane destê min û te daba min û te cantir û baştir û rêk û pêktir ji Mesûdî û kur û birazayetî cantir birêve nedibir. Dawê xiyanetê keyn ew ew me dikin. Baş, bersiva te bide. A a a kerem ke ba. Berhal silav û rêz serê jorê heta binê jorê hêvîdarê mîn em baş bin gelê Kurd tenduristiyeka baş bo dixwazim hêvîdarim hîn xudan îrade û baweriyeka bihêz bin îrada hewe bi top û tank û muderrian nehatiye şikandin ev rûke jî bi çi jûra û bi çi kesa nehatiye şikandin ez çavêya maçî dikem yekem kekê kîvî tu zani Mişkîla te yanî hîn çavekî biçûk berê xwe dikene Kurdistanê û berê xwe dikene mesrefê Kurdistanê û berê xwe dikene Ne ne polîsê wisa nîne Kurdistanê. wisa nîne Şertê ne yek bê deqe wijdan yek deqe nebe ez ê xwe bê ez ê wijdan peyama xwe nebe bibêjim. ez çavekî biçûk sehkeme Mesûdî ez çavekî biçûk sehkeme kur û birazayetî Kurdistan xwedayê min e mezin hemî tiştekê min e Kurdistanê çawa çavekî biçûk berê xwe demê mamo. Kekê kekê kêvî mesele berê xwe bikê eve sîh û tiştek sal e heta vê gavê hebîna Kurda bed pişti serheldanê eve sîh û tiştek sal e eve şanaziye û pîroziye heta vê gavê emniyeta Kurdistanê û parastiye bi hemî rengayê hewl Goro didin kê vekê parastiye feqîrî Îmad bes Îmad deqekê kê emniyeta kekê kêvî. Kurdistanê parastiye bavê min Goro em emniyeta Kurdistanê ya destê Emrîka da heger heger 16 cendirmê Tirka têra mala Barzan hene dê xwe wal sanatê rawestînin. Kake kîvê em ê behsî dahatê dikey me behsî emniyetê nekiriye. Ku ev tu behsî dahatê dikey ev me eleqedar me çine ser emniyetê. Me behsî dahatê kake Îmad bira. Me behsî emniyetê nîne. Emniyet Tamam xwe tu şeş zane destê Mesûd Barzanî hatiye derê. Bes Kake dikare Zagros serrereş tune ya destê tû damayî. Kake Zagros ez bersiva we ez dê wisa dem ez dê bêjim min behsê emniyeta Kurdistanê dikem min behsê mesrefê Em ê Kurdistanê dikem behsî min diziyet behsê Mesûd tankê Barzanî Kurdistanê dikeyn dikem. behsî diziyê tû bike diziyê tû. Ê em behsê eger xelkê me yê têr nebît ev emniyete namînî te çi welata. Gel welatê birsî bît dê rabin dizî dê hebît kuştin dê hebît tehdayî dê hebît bomba peqandin dê hebîtin hemî tişt dê hebin birayê berêz. Te diziyê tû diziyê tû ew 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 malê wî dizî feqîr û jar a em behsî diziya dikeyn. Be, Ne Em baş behsî e bila diziyê tû bike Zagros bira. bila baxî fermo fermo kekê Bes deqekê bira ez Şerifî do peyama xwe ez do peyama xwe bêjim paşê bêjin. Eve min ew bû dengê min dubare bîte ve kekê kî bî. Semaa Zêrevan ya vekiriye. Zêrevan mayka xwe negire. Ne veke Babo ne veke xal. Ha ha tehamulê bikin birayê berêz ez têra we heme walla ez tenê têra we heme hin duhîn bên werin werin rexêt xwe kom bikin rexêt xwe kom bikin werin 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 netirsin bes tehemul hebît danûstandin hebît. Kuriya Mesûd Barzanî ya girtî faydê te naket. Dabû dabû te bêm kekê Zaroz min gote te hindî kura herin hindî dijminekê kurda jî bîne ez tenê têra heme sîngê min sîngê pîla ye hizra min hizra ka netewayet ye barke îrada me nayê te şikandin birayê berêz. Bi tank û top û teyara û miderri'a û kîmya baranê em ne xilas bîne. Em çi gotina jî xilas nabîn. Ev e yek. Ya duyê jî emniyeta Kurdistanê, emniyeta Kurdistanê kekê kîvê ev dihatê Kurdistanê ev rûke me dixtorê tey me, polîsê tey me, em ne hey me, asayîşê hey me, metalxane hey me, me mesrefe hey xelkekê biyanê wêrê. Yanî ev mesrefê tu dibêjî hemî hema rast çîte berêka xelkekê de bira ev e hezar car min îşaret da hewe kekê kîvî. Baş e ev emniyete çi ye? Rast e kekê kêvî kêm û kurê Erê hene. erê erê kekê Îmad. Bes em bê gazîn, em bê xazîn, em bê avîn, em bê kareyîn, em bîn, em bê moçeyîn, em bê xizmetguzarîn, em xolîfserîn, em deyindarîn, em qerdarîn, em hetikberîn, em heta te çi dît vêt. Te çi dît vêt dibû te bêjim. Kekê Eybe kêvî eve eve kuro bavê min nerûke. tu behsê çi dikey? Kuro Baş e Îmad baş e. xalo kuro ma tu mirov nînî hey hewara Xwedê. 5, 6, 7 milyarê dolarî yê têne destê Mesûdî da. Kuro ne maaşê maaşê fermanberan û de ey bextê Xwedê tu çi dibêjî? Kuro tu behsê tu behsê emnî ma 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 biçîkek jî heye nezanîtin. Ma metarê hey me fir neyêt me ne. Neyêt me ne yêt binemala xaîna Barzanî ne mamê min. Ezîzê min. Yêt binemala xaîna Barzanî ne yêt dizin. Kuro yêt dizin mal xerab ma tu nabînî. Tu çi dibêjî? Ev e çi gotin tu dike? Ya ma pîçekî min gote te yanî bi rastî bi rastî bi rastî yanî gotineka Konfuşyos ya hey Konfuşyosê Sînî dibêjît berî mirov xwe fêrî zanistê biket divêt mirov xwe fêrî rastgoyiyê biket. Vêca îma divêt tu tu ewilî tu ewilî ser rastgoyiyê min gelek kitêbê te yê ser rastgoyiyê ka di çawa rastiyê bêjî ka di çawa axiftina xwe xîtaba xwe gehînî û di ke çawa ev ê beramberî te dê şêt guhdariya te ket di çawa şey ev ê beramberî xwe qane key yanî berî mirov xwe ev e felsefa Konfuşyosê Sînî ye dibêjîtin berî tu xwe zanistê bixwînî divê tu rastiyê xwe fêr bikey mirovê yê rastgo nebîtin neşêtin. Behsê zanistê biket. Neşêtin behsê siyasetê biket. Neşêt behsê miletî biket û û behsê qewarê pêşkeftina ya ya miletekî biketin. Evêt he evêt he ku em ê dibêjîn milyara pareyê têne destê va da bavê min. Evêt he me bi xwe da nakin. Yani eve sanki eve kabrayekî çi dibêt babê xiyasiyê dibêt ka kî bî duhî li duhokê û sêmêlê qiyamet bî û îmat nizanîn. Erê wala nizanîn. Ê bêje pa çi bikin? Bêje wextê em behsê vî dahatî dikeyn mamo. Ne ê bêje me me filanê hey me bêvanê hey me seyareyê hey tu dibêjî me seyareyê hey. Tu tu reşava bûy mamo te nan nebû bixwî. Tu reşava bûy kerek nebû tu lê siyar bî. Salê hefteya xwedê wekîle me seyare hebûn. Ê vêca ma tu vê gavê seyarê bînî ya ji te ve hema min mala min Barzaniya daye te. Yanî bi rastî jî tiştekî seyrî tu, tiştekî semerî tu. Yanî tu herkî tu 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 were kar û xebat û xizmeta ya ku ya bab û bapîrê te evro kete seyarek hebî tu fexrê pê bey ku mala Barzaniya bo te kirî. Ku rû divê vê gavê îmarek te hebaya bayê du 10 milyonê dolarê ba. Vê gavê her yek ji me diviya îmarek heba ez wernagirim ez êkî nenyasim ez wernagirim neweynoyê. Em bila spêdê heta êvarî gazî ket mayk û mayk ez pêkê dî wernagirim û vêca rismê jinekê ser bît û kes nenyasî to bê te vêrê bû me filmekê siksî dan te ser ma di çawa çêbît. Ne ne ez wisa wernagirim hema piştrast be çavê te maç jî dikem. Mike please. Ah Kurdiş yok hey. Ser serê xwe Kurdiş dê te wergirim. Ez çawa te wernagirim Kurdiş? Bes Kurdiş wala ve tu ne ew Kurdişî. Te tu ne şey maykê wergirî. Xalo Xwedê te hezar follow nînin diyar e. 992 ne. Xwedê heşt followê te dikê min. Erê wala. Qusîrî efî ke. Vêca wextê tu behsê serwet û samanê Kurdistanê bikey. Tu behsê emniyetê dikey. Kuro emniyeta çi mamo? Emniyeta çi tu behs jê dikey? Tu behsê kîş emniyetê dikey? Emniyeta ya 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 Wedat Husênî? Emniyeta ku Cehfer Êmînkî yê bankî ser şarê sed mîtrî yê yê xeta serî kuştî? Emniyeta Sadiqê Emer? Emniyeta ya ya Kamîran Mer'î hêceta koronayê? An jî emniyeta ya Wehîd Kovilî? An jî emniyeta Fazil Berwarî? An jî ya Rauf Akireyî? An jî ya Fransîsê Mangêşkî? An ya yedî û yedî û yedî û yedî tu behsê kîş emniyetê dikey? Yanî dê êno çi dibêjin manê Gura ew exlaqê me dihokiyan e, exlaqê me kurdan e. Em yê em yê li cihekî axa me cihê emanetê ye. Ew ne emanet binemala Barzanî nîşa me daye. Keş binemala Barzanî bêrêztir û bêqîmettir û diz û bêexlaqtir nîne bo diziya û bo tu yê dibînî yê nafta me dizin. Tu yê dibînî yê ma ew diştîka me fêrî hin dikin ku em diziya nekin. Heger ew fêrî me fêrî hin dikin em diziya nekin ka bila ew nafta me nedizin bila ew me fêrî dizî nekirinê nekin. Em ji mala babê xwe yê yê fêrî hindê bûn ku em diziya nekin. Ew bila serwet û samanê derokê İbrahim Xelîl û Başmaq û Xanzad Xan û Hacî Emran û İbrahim Xelîl bînin dan ne ser mêzê ku ev e 32 sal e dizin. Bila behsê ew ew me fêrî hindê nekin ku em Diziya nekeyn. Ma ev emn û emanete destê binemala xaîna Barzanî de ye. Ku reva şeref û namîs bo Kurdan nehêlay tu berevaniyê ji kê dikey? Tamam. Ku reva Kekê exlaqê kî Kurdan nehêlay tu behsê çi dikey mamo? Mamo de rasta de rasta û te bê tu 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 rojane tu bes deqekê tu rojane tu guhdariya deng û basa dikê hezaran serkird û rojnamevan û rojnamegeriyê Iraqê dikene hewar yê bêjin xwezî bangewaziyê bo cenabê Serok Barzanî xwezî ew serokê me bo xwezî Kuro ew ew dê bo te wê jî bêje aqildar. Ez ê bo te wê jî ronkem sema'a xwe bigire da te ev melûmate jî hebîte. Guhê xwe bide min ezîzê min. Ev e parastina Weysî Barzanî û Mesrûr Barzanî ev e para dene peyçêt erebî para dene ew çi tişt Hemdon e niza Ehmed Hemdon e çi tişt e û gelekê dî êkê xelîcî hey filanê hey dê bo te berê kamîrê de te wan îmarêt krîstalî û evêt bine mala Barzanî bi xwîna şehîdêt me ava kirîn û dê para detê bo hende peyça werne Kurdistanê û bi sîbera Mesûd Barzanî ve û Hêkê diyê Ereb dibêjît hê sakene Bexda Hewlêrê xwezî me serokekî wekî Mesûd Bana ev e bername ye. Ev e bername ye bes xişîmekê wekî te serpîlayekê wekî te navserî da naçît heta van sehbeta bizanît. Ê bes hero ez bo te dibêjim dê bila hema hema heftiyê tiştek serê te da biçît. Da pîçek fêr bibî mamo. Da pîçek zana bibî ezîzê min. Yanî bi rastî jî tu behsê çi dikey? Ev sohbetê te biçîkek zanît ku ew peyçêt Mesrûr Barzanî ne bi deha hezar dolara heyvane ser hesêba xwîna şehîdêt me didetê. Ezîzê min, bi rastî bi rastî. Baş e baş e bersiva te hey kekê kêfî êkê wekî min babo dê bêjin melaqa mûçe xwere babo yanî yanî Rastê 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 carê. Enes Kurdî hîn piyasan Enes Kurdî kî ye? Bêjît mamosta Evînê daxil ke. Mamosta Evîn kî ye? Yanî ez dê ez dê daxil kem bes ba kanê ka bo min tiştekî binivîse rastî. Kalkî vî Evîn dibêjît ez mamosta zankoyê me. Dawa maykê diket. Di ka em dê ceribînî bila mamosta ka ka tiştekî bo Xalê min kî vî binivîse. bîne bîne bê minet be bîne hema kê têt bila bêt. Bila bila tiştekî bo min binivîsît. Ka Evîn bo min tiştekî binivîse kanê bibore eger rastî jî ez êkî nenyasim. Ka Evîn? Evîn, aha Evîn bila ser çava bes deqekî bes deqekî hîn xwe dikene maykê xwe bigirin ev cumaetê dî. Belê Evîn xan bibore ku min tu nenyasî û min neşiya te wergirim. Kerem Ser sera çeş çava. Şeva hewa xweş hemî. Şev baş ser çava hatî bi xêr û Spas. selamet. Kerem Pa te pêcekê dane tu axaftinê xwe dibêjî dibî kesî ji wergirî ne kesekî nas bike û hemî bêne ser mala Barzanî û axaftinê bêjine mala Barzanî. Ez ne ya hizbî me. Ez ne ya hizbî me bes mecalê bide. Mecalê bide. Tu nabî bes axaftinê xwe bike. Yani her kesekî tê tu bes mecalê nadê kesekî. Bila ne ne ez ê mecalî deme te jî bes goyê xwe bide min. Ê tu tu divêt goyê xwe bideye min çimkî ez ê jorekê bi rê ve dibem her şev 400, 500, 600 kesê di jorê ve 4 5000 jî ji derveyî jorê guhdariya me dikin. Xwişka ezîz çavê te maçî dikim goyê xwe bide min. Min gelek kesê înayn navê kiçekê yê hatîne vêrê bi haşayê xeberê te bo me filmê siksê danaye ser û û û û ya çûye xwarê. Ew ne guneha min e, ev e mafê min e ez kesê wernegirim. Ez êkî nenyasim ez wernagirim. Divê tu tu jî vî mafî bideye min. Ez çi dizanim ma tu kî? Bel tu kiçeka rêzdar î ser çava. Kerem ke ka te çi heye bo me bêje û mayka te ya vekirî ye û hemî tiştek jî çarçovê rêzgirtinê de û ser çava hatî. Mayka xwe veke Evîn Xan. Ev e min vek. Lê ka veke veke bibore ew stîçên min bûn. Mayka xwe veke û kerem ke. Belê. Spas. Careka dî silav. Ser çavan. Hemî destê te hemî pencê xwe ser yekî dane hemî wekî yek nîne ewilîn. Ewî ku tê te vir vîdyoye bo te dadine tişta dadine ev îhtiramê min bi wan ê te. Ew meseleka erebîya heye îhtiram tihtiram. Însanek ku mecalê bide te kesekî Dibî mecalê heta axîrê bide te. Yanî çend hevalê te hatiye vir, bes ew ê ku axaftinê dibêjine mala Serokî û bêjine mala me Celal Talibanî tu mecalê dideye wan, şari'ê bi wan vela key. Eve nabîtin. Bila hemî însan gileyekê te hey, hemî însan wilat e. Em her wilatekî bi min Ewropayê kirdî, ez du sal û nîv min mastera xwe li Tirkiyeyê xilas kirî, ez hemî tişta dizanim. Yanî hemî welat wekî tişta nîne. Dibêjî ber cihê xwe sengîn e ku îro em axaftinê bêjîne welatê xwe, sibe em neşên çi cêya cê bi xwe bikeyne ve. Yanî em bêjîne serkirdeyekî, serkirdeyekî tiştê xira nekirdîne, diz hemî cêya hey. Meseleka hey qedîm qedîm zeman bapîrê min Xwedê lê xweş bît bo me yê behs kirî. Gotê em ê Çomanê bûn, gotê yekê hate rexê Mila Mistefa, gotê Mila Mistefa ka vê zelamê bo tu ranakê ser kursiya eve gelekî diziya diket, gotê were kura min. Eve çend sal eve ser hukmê ye, gotê wila eve teqrîben deh 15 sal e, gotê bila eve deh 15 sal e, berê deh 15 sal e hin dizî kirin, hinûke neşê divê diziyê bike, xwe gîfanê xwe Pir kirin. Hinûke tu behsê şaswarê dike, ez mamosteyê zanko me, ez wê aîlê gelekî baş nas dikem. Ez sirwe xwişka wî dokumentê di wesa min ser wê kiçka hey xwişka şaswarê de bête ser xetê ez hemiya nav çavê wî de dinêm. Ez nav parlamana Iraqê min şûl kirî, ez muîda camîa Bexdayê bûyme. Dokumentê di wesa ser wê aîlê min a hey. Tu nebêje wela şasa şaswar kî ye kî îna kire zelam. Cemaetê Celal Talibanî îna kire cemaeta Goran û xwe li nav hizba de înane derê. Hinoke tu ji partî bûyî, kura şehîdî, kura pêşmergeyê, pêşmerga Eylûl û Gulanî ser sera û ser çava. Dibî te qedrê xwe bigirî bila ser çava bira gilêya te heye, gilêya xwe bêje. Menberê veneke, serokekî tu bîniye bin. Tu dibêjî eman nîne ku her welatek eman nebî yanî qanûn nîne. Tu dibêjî para û tişta kî nayê te dizî? Ez deh sala li Ewropayê bûm wella diziyekî li Ewropa tê te kirin çi cêya nahê te kirin. Li Amrîka tê te kirin hemî cêya dizî hene bira. Hemî cêya tişta hey. Tu nebêje wella filan kesê yê baş e filan kesê ya xirab. Ewe qaîdeyeke em dibê hemî heqîqeta bizanîn. Em zanîn eger hemî cêya eger cemaetê di yekî tîne eger cemaetê di partî ne eger cemaetê di gora ne hemî memberekî têne ser şari'ê. Ew dibêje em kurdî nav kurda tişta dikin. Eger sibe tu memberê bi xwe vekê sibe biçiye nav parlemanîş tu nabî bêjî wella ez keyvî me ez dihêm welatekî di bi xwe awedan kem. Tu kî? Kî di piştê te girî bira? Di miletê piştê te digirît. Miletê ku piştê wan hizba jê girtî. Dibî însan heqîqetê bêjît. Însanê nebêjê wellahî mala Mila Mistefayê çi nekirîne. Wella cela wella eger wan nebane hinûke navê kurda nebûn. Bîra em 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 ne ya mezin în ez 40 sal im bes ê mezintirê li me behs kirî ku kiçkêt me firotine Siûdiya ku kiçkêt me firotine qehpexanêt hemî welata. Bo çi? Saddam Husênî hat Kurdêt Feylî nav da birin, Barzanî nav da birin, êd Helebçe nav da birin gotê Kurd kêm bît. Welleh ewî çû Îranê da hizar kes bû, melaîn kes hat eve. Eve Kurd kêm bû? Kurd nahête kêm kirin. Însan dibî qedrê welatê xwe bizanît. Membera nekene axaftinêt kesa, civîna nedene kesa. Bila eger tu ya baş î, ez a baş im, da em tiştekî baştir bi welatê xwe bikin. Em memberê nekin vekin wela wela filan hizbî ya diz e birazayê di wî hizin kes nîne hîzî û diziya neket. Birayê min ezîza min siba tu ji biçe parlemanê di xizm û kesê xwe hemî dewrûberê xwe digirî. Yek ez dihême jem te dibime skirtêra te ne bi xwedê. Di pismam û dotmamê di xwe dewrûberê xwe digirî. Ev e Kurdistan e. Nebêje wela şaswar şaswar kî ye? Şaswar ez nasim dokûmentê di wesa min ser şaswarê heye di Bexdayê. Nav parlemana Bexda min ê di ser da hey 40 alemê kirî. 40 alemê kirî, 40 kiça alemê kirî. Hizar kiçê di Kurdê di Feylî hatîne jem min gotê em çûyn bo teînekî gotê ka şevê were Şîratonê de em dawet keyn. Ev e şaswar Emîn e. Ka mala mala Mistefayê ne wela wesa ez dokûmentê dide me te. Keyfî ez dokûmenta min a hey. Mesûd Barzanî jî mangirêt pîç kir û gotî gotî ev e qehbe bû û û û rib destêt xwe jî wî jî kuşt. Wela ez bêjime te Sirwe Ebdilwahidê min hemî tiştê Ma ser hey. ê Eca me ez jî dibû min te jî ser çima Mala kê? Mistefa heyn Mala Mistefayê mangirêt Ez pîç kir qurbanê te gotî bim ev Mala a pîç bû Mistefa ve ey çend xwe salê mirî te çi heye? mangirêt pîç kir. Me şahidê teyn me îsbatê teyn mangirêt pîç kir mangirêta Bila xwe me ezîza pîç me kir. hinûke eman Kurdistanê nîne? Tu Kurdî Ne yî wala alayê nîne, te ne nîne? nîne, nîne, Bo nîne çi eman eman nîne. nîne? Eman nîne ev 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 Xwedê ev bes ev Silêmanî se eman dewrê mes nîne. de, de se Xwedê dewrê bes Mesrûr Silêmanî Barzanî eman se nîne. dewrê se dewrê Mesrûr Xwedê bes Barzanî ev çend Silêmanî gencê zaxo eman kuştin. nîne. Ezîza min bes Silêmanî eman nîne. Da şaswarê kurê babê xwe da emanê li wê çêketin. Bo çê nake? Kes tiştê axaftinê xirab nebêjît ew e wesfê xwe dikin. Ca her kesekî tiştek bibe da bi xwe heqîqetê bîne menberê ku vedikin munaqeşeyê bike ezîza min bo kesekî ereb nahê axaftinekî bişte kesê hinûke cemaetê di Bexda hemî umelayê Îranê ne bo kesekî nahê tiştekî bişte wan bo em kurda Tirka ye. Bila Tirka ye. Belê eyê Tirka ye û çetê wa ye. Bila. Page umelahê Tirka bîtin kerem ke. Evîn pisyarekê te tu tu behsê kiçeka ya ya xebatker û şoreşgêr û mafê miletê Kurd xwazîtin ku wekî Sirwe Ebdilwahid li Bexda tu behsê wê dikeyî ku te hîç tiştek jî ser nîne. Ez dibû te verêkem paşê hingî bêje nîne. Ez di sefha te jî şêr kem. Ew bila bo min bo min firêke bila ser serê xwe. Bes te te videoyê te te videoyê Nîhat Barzanî dîtîne an bo te firêkem paşî? Bel kerem ke kîvî her însanek însanek e. Bizane da bêjme te bila ezîzê min. Ev e tiştek e ne Mela Mistefa ku ser dinyayê bû Nîhadê wesa kir. Ne ne birayê min ezîza min Mela Mistefa sala 88 emrê Xwedê kirî Nîhadê çend sal emrê wî bû? Ez Nîhadê baş nasim ha. 2014 xwe Mela Mistefa Mesûd Barzanî sax bû Mesûd Barzanî 3000 kiçêt Êzidiya firotine DAIŞê. Bes deqîqekê bes maykê xwe bigirin. Serok Barzan. Evîn tu jî mayka xwe bigire te têra xwe sohbet kirin ez ê hindek bersivê te dem Evîn. Mala Mistefa te behsê Mala Mistefa û Nîhat Barzanî ke. Jinkeka ya bar ya ya Şêrwanî jinkeka Şêrwanî tê te revandiş layê gencekî û ew gence ew ê kiçê dixwazî tu nade tê. Ev ê henê vî kiçê direvînî tên te nav mala Mela Mistefay li Îranê. Wextê li Silêvane, wextê tê te ew diyê nav mala Mela Mistefay mirovê wa dîfratin û daxwazê jê dikin ku her duka teslîmê me bikin. Dibêjte welayî pa wekî edetê me yê Kurda em teslîm nakeyn bes em dişên yani vana jêk deyne paşê kurikî dê derê xîno û em dê û em dê wekên ku negehne yek baş e bila. Çi kirin vana? Mela Mistefa rabû kur derê xist ji mal gotê here tu kî ve çî wê vehere û ev kiçe bo te nabî çinkî dê navbeyna me wek mirovayî nexweş bît kurikî gotê baş e. Wextê kurik ji mal derketî di nihalekê de du zalam hîviyê bûn kuştin. Wextê kurik kuştî ew jine bo xidam nav mala Mela Mistefayê. Ew jine bo xidam nav mala Mela Mistefayê Nîhat Barzanî Havî Nîhat Barzanî ew kiçe di mala Mela Mistefayê de bi halê xist. Te zanî çi dibê me te û ev e belge û dokument ew kiçe di nav mala Mela Mistefayê de Nîhat Barzanî bi halê xist. Û ji nîka Mela Mistefa Barzanî ew kiçe ew jine di nav mala xwe de ya berzekirî û ya kuştî bi wî zikê yê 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 tijî ve. Te zanî ha ev e exlaqê Mesûd Barzanî û bavê wî û kurê tu û filan û bêvanê tu ye. Tu xwedê ke ye tu çi dibêjî? Yanî tu dibêjî behsê serokî neke. Serok kî ye? Serokê te ye belkî tu ya mistefîd bî. Serokê te ye belkî tu ya milyonê dolara te hebin emrê te Deqê ji me te wela ne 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 ez ne mistefîd im. Bi heyata xwe min tu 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 bi xwe nav hizba da bûyî. Tu bi xwe partî bûyî, tu bi xwe pêşmerge bûyî. Ne mecalê bi. Evîn te gelek gotin kirin. Mecalê bide ku însanê cewaba te bide te ve. Tu mustefîd bû te. Bide. Sakê te gelek tişt kirin. Min meaşê Kurdistanê nebirîne. Eger tu eger tu mayka xwe her vekî. Mecalê nade ezîza min tu sahib xwe xweşkey. Ev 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 mirovê te danûstandinê nizanin. Ev ê tenê yê fêrî hindê boyn, ev ê te nahêlin yanî kesek rexnê li va bigirîtin. Yanî kesekî bêrêzê, bêqîmetê evro ke miletê min rezîl ket, miletê min birsî biket, miletê min min ne min ne derê xistiye jorê dihêlim bes mecalî naden. Mecalî naden. Yanî têr axif. Min du sê xalekê ser nivêsayn. Yanî tu were berê xwe bidê. Ya dibêjîtin şaswar kî ye? Heta tu bêjî serok e filan û bêvan e. Ma şaswar, ma şaswar xwîna Kurda bi destî ve heye wekî Mesûd Barzanî. Mesûd Barzanî Kurdê dikuştîn şaswarî Kurd nekuştîne. Mesûd Barzanî şerê birakujiyê kirî şaswar Ebdulwahidî şerê birakujiyê nekiriye. Mesûd Barzanî parê gumirkê me yê dizîn yê Başmaq û Xanzadxan û û û û Hacî Emran û Îbrahîm Xelîl belê Şaswar Ebdulwahidî ev tişte nekirîne û nedizîne. Te zanî ma me ma Şaswar Ebdulwahidî parê paşkeft û moçê fermanbera diziye û biriye. An Mesûd Barzanî yanî ev raste ecêbin hîn yanî bi rastî jî mirovê seyr in yanî tu şnîka behsê şaswarekî dikey ev behsê şaswarekî dikem nebêjî şaswar jî wextê tu navê şaswarî bêjî vê tu bêjî serokê dahatiyê Kurdistanê te zanî da ku tu baş baş bizanî ku ev kare dê ête encamdan jî a pirêka va layfa û pirêka kesêt wekî min û havan rêzdarê di vê gavê di jorê de. Te zanî dema dema tu van sehbeta bikey divê tu tu pîçekê xwe bigirî da bersivê te jî bêne danê. Lê ez du gotina bikem tu mayka min bigirî ez gotina bikem tu mayka min bigirî û ez xwe danê jorê tu çi hesab bi xwe dikey? Ma tu li mala Mesûd Barzanî tê de hema bêrêzî axivî. Ma tu li mala Nîhat Barzanî hema tiştê te vê dikey û bêjî. Ha? Yanî bi rastî jî hin tiştê seyr in. Yanî bi rastî jî gelek ecêb in. Yanî tu çawa mecalî deme deme êkî bêtin pesna dizekî biket. Mirovê diz bê exlaq e, Mesûd Barzanî diz e. Mirovê diz bê rewişt e, Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayê xwe diz in, bê qîmet in, ev e ne mirov in. Ev ê te pîçe mirov in. Ev ê te ziblê dîrokê ne. Ev e ziblê Kurdistanê ne. Mala Barzan ziblê dîrokê ye, çone zibilxana dîrokê de. Ev e bêqîmet in, bêqedr in. Ev ê tenê ne kurd in. Ev e ne bisurman in jî. Te dît te wê sîka çelê wextê Mesûd Barzanî ew dikane vekirî ev sîka çelê cilkê kevnonî li Barzan kirîne tindek nafindek şîşa da ev bi navê monumenta Barzanî. Mesûd Barzanî çi got? Mesûd Barzanî got Ebdulselam Barzanî em ê anku rêbaza Barzan, rêbaza Barzan em ê fêrî sê tişta kirîn. Êk parastina jîngehê, du rêzgirtin li mafê mirov û sê xuda niyasîn. Xuda niyasîn. Ne bisurmane lewa ev gotine gir. Eger Xudê niyas bît ew sehbeteka diye mehna ne bisurmane. Bes eger bisurman baye dabêjîtin Xudê û pêxember niyasîn. Ne gotî Xudê niyasîn tenê. Bes çunkî mala Barzan ne bisurmanin ne şiya bêjît Xudê û pêxember niyasîn. Mesûd Barzanî bi heyata xwe jî yek rojê nivêjek jî nekiriye û min belgeyê teyîn ser Mesûd Barzanî min layfê xwe da yê gotî dê bo hewe dîsa jî kemeve û bêjmeve çunkî vê gavê 450 kesê di jorê da û pitir ji 3000 mirova jî ji dervey jorê yê guhdariyê dikin. Tu berê xwe bidê. Carekê di nav herkiya da xwîndariyek çêbû. Ez vê gotinê dikem çunkî gelek hevala ya guhdarî kirî û ez dê vê gotinê bo wan hevala kem ev ê di guhê xwe nedayê û li bîrê nîne. Wellahî ez sîn dixwim bi Quran hê ave Quran e hê ave Quran e bi vê Quranê ev e axiftina Doktor Mihemed Salih Cum'eyê bo min li mala Mihemed Salih Cum'ey li Berlînê. Ez wekî kur û bav li gel Doktor Mihemed Salih Cum'ey bûm. Dilşad Barzaniyê birayê Mesûdî ez û ew wekî du hevalê gelekî nêzîk bûn. Kengî min xwazba çoba me dev, kengî min xwazba ye telefonê bo kem. Ev sohbete kevn in. Ev e berî 15 sala ez sahbe vê sohbetê dikem. Walla we billa we tille. Doktor Mihemed Salih Cum'e ji sala 96ê heta sala 2078ê jî heta 10ê û 12 jî Misteşarê Mesûd Barzanî bû karûbarê siyasî. Ez li mala doktorî em rêniştîne min gotê doktor ma Mesûd Barzanî meşrûbî vedixwat gotî xwedê ne meşrûbî vedixwat ne nivêja dike. Boçî min gotê nivêja jî naket got ne. Min got bo naket got bawerî pê nîne. Bawerî pê nîne got belê yanî ne neyê bisurmane got nexêr. Min gotê baş e tu çawa dişê vê gotinê bo min bêjî? Gotê ez te serhatiyekê bêjim min got kerem ke. Gotî carekê xwîndarî çêbû di navbera herkiya de. Herkiyê me yê badîna. Gotî wextê ev xwîndariye çêbûy gotî gelek da deng vedet û da ev xwîndariye mezin bîtin. Gotî Mesûdî gotî caba van her du layana firêken û divêt ev e pêk bin û ev mişkîle meztir lê neyê. Gotî wextê ev her du layene ji layê Mesûdî ve hatîne daxwazkirin û hatine mekteb siyasî. Gotî wextê hatine mekteb siyasî rîniştine xarê û me qedrê wa girt û me gelek gelek çavdêriya wa kir û me qedrê wa girt û me înan dev Mesûdî û rîniştine xarê. Mesûdî jî behsê vê berfirehiya vî şerî kir û vê kuştinê kir û çênabîtin berdewamî denê û divêtin hîn pêk bên. Wextê ev kare hatiye kirinê wellahî sîn dixwim bo hewe ha. Ê min destê xwe li Qur'anê da eve gotina Doktor Mihemed Salih Cum'eye Misteşarê Mesûd Barzanî bo min nagotî. Min bo hewe destê xwe li Qur'anê da. Vêca divêt hîn bawer bikin. Ev ê bawer neket bi rastî jî helalê babê xwe nabîtin. Yanî çunkî ez ne mecbûr im destê xwe li Qur'anê dem direwê bo hewe bikim. Wella we bille we tille. Bi serê xwe, bi serê her şeş eyalê xwe. Gotî Em ê li gel wan hat axivîn û Mesûdê bi wat axivît û pêkînana wan a gotî wextekî melayî bang da. Gotî evana çend axayê wan li gel bûn ji her du la û du sê melayek jî li gel bûn û gotî wela me divêtin em nivêjê bikeyn wextê madem melayî bang da gotî cemaetê jî cihê wa xweş kir û hindek ewê dî înan pate înan bû wekî cilnivêjka raê xistin gotî kî yê rîniştî bû? Gotî ez bûm, Felekedîn Kakeyî bû, Doktor Roj bû, Fazil Mîranî gel Mesûd Barzanî. Em pênc bûn, ew jî 12 13 kes bûn. Gotî wextê bang dayî, gotî ez û Doktor Roj û Felekedîn Kakeyî Fazil Mîranî derket. Got em derketîn berê xwe dayîne Mesûd jî mal nav wan da. Gotî me jî sehkirê Mesûd mat nav wan da gotî û ew dê nivêjê kin got Mesûd Barzanî jî çû pişt malay û destê xwe bilind kir û nivêja xwe kir. Nivêj kir. Gotî wela wextê nivêj xilas bûy gotî dîsa hatin rîniştine xar got careka dî em jî hatîne jorê da. Ev ê gotinê wergirin, vê gotinê şêr ken, vê gotinê nivêsin û bo Mesûd Barzanî firê ken û bêjê jî ev e gotina Doktor Mihemed Salih Cum'eye li Berlînê bo Kîvîdoskiya gotî. Wellahî sîn dixwim. Gotî wextê nivêja wa xilas bûyî em çûyîne jor ve. Gotî me piştî hîngê gotî me ew pêk înan û me wisa wekî hizb jî me îtîfaq kir ku parekî ji bo mala ew ê êk jê hatiye kuştin bideynê û ev ê dî jî hinde para bidenê û ew pêk bên û ev şerê henê navbeyna wan da nemînîn. Gotî me pêk înan û we'dê xwe me wergirto ser destê Mesûd Barzanî û gotî hatine pêk înan. Wextê gotî hatine pêk înan û çone destê têkudu, çone ser ûstoyê têkudu û êkudu efî kirî, bêjin derketin û çûn. Wextê çûyn gotî em mayne bi tenê. Gotî wextê em çûyn em mayne bi tenê min gote Mesûd Barzanî Mesûd got min gote min belê doktor. Gotî te nivîş kir. Got min gote eh min nivîş kir. Got gote min eh min nivîş kir. Got min gote te bo çi nivîş kir? Ê got pa min çi kir ba? Gotî bila tu jî gel me derket ba ma te bawerî bi nivîja heye. Gotê ev axiftina geleka muhîm e guhê xwe bidene. Wallah ev axiftina Mesûd Barzanî ye. Gotî min bawerî bi nivêja nîne doktor. Bes evêt henê baweriya bi nivêja hey. Heger ez li gel wan nivêja nekem evan baweriya bi min hey ew baweriya bi min hey namînît. Min ji bo xatira hindê nivêj kir da ku baweriya wa bo min her bimînît tê bigehe bo te çi dibêjim. Eve axiftin û gotinêt Mesûd Barzanî ne bi şerefa xwe. Bi Quran, bi Xwedê. Te zanî ez çi dibêjime te û tu zanî ez vê gotinê ji qesta jî nabêjim. Lewma jî divê tin hîn baş bizanin Mesûd Barzanî bi mal ve, bi bav ve, bi Şêx Ebdulselam ve, bi Şêx Ehmed ve, bi hemî ve ne Kurd in êk û ya duwê ne Bisilman in. Her duk nînin wallah. Binemala Barzanî ne Kurd in û ne Bisilman in. Evê axiftinê ji min wergirin. Ez vê gotinê yê berpirs im. Piştî sed salê dî jî ev layfêt min dê mînnet youtubê min de û dê mînnet înternetê de û namirin û têne şêrkirin û têne parçekirin û ez hez dikem ew kesê şiyan hebin û ew kesê zana bin jîr in diçin montacî bikin bila vîdeoyêt min montac kin û bo min jî firêken dê memnûn bim û bila montac kin û belave jî kin dîsa serbest in. Û ez çavê hewe maçî dikem. Eve mînberê çalakvanên Badînan e. Eve mînberê çalakvanên Kurdistanê ye. Bibore min got yê Badîna yê Kurdistanê ye. Her çalakvanekî bête vê dirkê ve erê erê ev joreya hatiye kirin da em rexnê li Mesûd Barzanî û binemala xaîna Mesûd Barzanî bigirîn. Erê erê ev koçke ev joreya hatiye kirin bes bo riswakirina binemala xaîna Barzanî. Çalakvanê yê Badînan Barzan Îsmaîl tu bi xêr hatî ser çava hatî. Eve jora çalakvana ye, eve ne jora melaqa ye, eve ne jora masawçiya ye, eve ne jora kesêt bêrêz û bêqîmet e, eve jora kesêt azadîxwaz e, eve jora kesêt çavnetirs e, eve jora wî kesî ye evê mafê miletê Kurd parêzît, nebêt melaqiyê bo binemaleka xaîn û diza bêqîmeta wekî Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayetî biket. Ev e ne jora we ye ev ê methê wa biketin. Lewma jî ez dixwazim ku hîn hemî vî tiştî baş bizanin. Kes neyê dibêjî tin pa ma ma pa ev e jora henê ma hema hîn tenê maykê denewî ev ê bine vê binemalê şermizar ket. Belê bes ev mayke ya wî kes ye ev ê bina vê zare. Çunkî ev binemala bi xwe ya rî reş e, çunkî ev binemala bi xwe ne Kurd in, çunkî ev binemala bi xwe xaîn e, çunkî ev binemala bi xwe ya bêrêz e, bêqîmet e, bêqedr e. Kekê Mîr Kobanê delal tu xêr hatî. Belê zor spas taban te min gelek viya te zî wergirt ba me ji ber da akademî caba Ustaza camî'ê den ku eva 40 salî eva kurdî nezanit baxivitin heqeten e ku te şîna ba îna ba serî eva henê eva mistefîd ku têtin belê eva henê eva mistefîd eva ku se mehsûbiyetê qebîl ket û wasteyê qebîl ketin û ustaza camî'ê bitin eva terbiyet û exlaqê ustaza camî'ê nizanitin ku ustadê camî'ê ku muntehayê exlaq û Îhtirama ya teleba vê tebitin. Eva 40 salî eva pasta hatî boye ustada camî'ê. Eva pasta boye ustada camî'ê du kelîmêt kurdî nizan her tu bi muennes hesab kirî. Tu bi muennes hesab kirî yanî tu nizanitin heta beyna muennes û muzekkera tu axivina xwe da biketin. Nizanim ev evê tu wasta bûyne ustadê camî'ê û şehadê tu tezwîr ku evê mehsûbiyetê. qebîl dikin û evê zulmê qebîl dikin ser welatê xwe û bi sada însanê museqef û roşenbîrê li Duhoka me ya Dasinyayê teyn qebîl nekirîne heta yeka vê wekî vê 40 salî bînin û nezanitin qîmetê qîmetê yanî yê yê şehadê qîmetê dîraseta camîê ku bidetin ku eva mehsûbiyetê hesab ketin. Çawa tu mehsûbiyetê hesab kê tu mamosta camîê? Çawa tu diktatorekî hesab key yanî ser xwe qebîl dikey û ser Kurdistanê qebîl dikey ku ev 33 sal e hikmî diketin zulm û tedayî û ev milet e. Ma tu bi çavê xwe nabînî hinde qeder cihêlê me ev ê şehade in ew camîa tu lê dixwînî şehadeyê teyn û û vê gavê jî yê betal in an jî yê li Tirkî vên bêne xaric an jî yê tilê den bo bo dewletê Ewropa. Ez nizam ev e çi şehade ne hey te zû. Heqeten min hez kir te ez zî wergirba me da me pêk ve biçekê diskutsyon kirbaye gelik wê û pêk ve da akademî nîşa ba me daba kanê çawa ustada camîê ye û zulm û zordariyê qebîl ketin û navê wê mamosta bib. Belê. Belê dest xweş kekê Mîr Kovan spas û rêz bo te û hêvî dikem hemî heval hosa bi kurtî cemaet dibêjin Zaxo em ê layfê te bînin ser telefone û hemî çavê me yê li te ka TV û goyê me yê li te û û ê destxweşiya dikin û çavê wan maçî dikem û hêvî dikem gula firêken dam layfê me bi aktîvê wî bi quwet kevîtin da ev diz û çeqele neşên layfê me têk bidin û bi rastî jî û di her şev jî xizmet dabîn mayka xwe bigire carê bêna xwe fireke saet hêşta 12 ye hêşta me sê saetê dimayîn û eger tu bêyî û tu temaşa bikeye vî miletê hindê rebend ku vê gavê şîna ew biçin ew biçin bixwe tiştekî bixwînin yan wextekî xweş biborînin şnîka bên guhdariya kî vîdoskî bikin û van gile û gazinda ku şnîka ez berevanî ji mafê hejar û feqîr û xolê eyşa bikim. Wallah eyb e Mesûd Barzanî, wallah şerm e Mesûd Barzanî, wallah kêmatî ye. Ev serwet û samanê Kurdistanê hinde hey û di destê te de û tu bi vê dizî û gendelî û xiyanet vî karî dikey. Wallah eyb e, wallah şerm e, wallah guneh e heta kengî em gazinda bikeyn. Wallah dilê me peqî. Dê şnîka êk êd berevaniyê ji van diz û bêqîmeta ket, dê êk êd şnîka dê berevaniyê ji van xwêrî û serseriya ket. Bi rastî jî kêmatiyeka geleka mezin e. Kekê Kurdî şiyo key? Çavê te maçî dikem, tu bi xêr hatî. Ez Kerem çavê ke. te maçî dikem, çavê hemî hazir bûya maçî dikem. Rastî jî min gelek hez kir ez bêm hişta ew xanima neçûye xwar. Bes te ez newegirtim rastî jî min divîya ez gel wê biaxiva. Bes pa ez her her dê caba wê ca ema caba wê û ya Îmadî her wekî yek e. Ew behsê emniyeta Kurdistanê dikin dibêjin nêmanê Kurdistan ya ê min e. Ez nizam çi tiştî ve ya ê min e. Kurdistan heger tu tu layê layê yê herbê û şerî ve biçiyê ji bakurî ve debabê Tirka hevene li hindav Dihokê û Amêdiyê û Şêladzê û tu heta vê re çi diçe Zaxo ya rêze 50-60 kîlometre ya daxil bû. Ev e ev e çi emniyet ya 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 şerî û ya ew dî tê de nîne. Ya duê li rexê rojhelatî ve top û û û Topxanê Tirkiya yanî şev û roj yê lê didin. Tu biçiya başûrê ve. Kekê yo key Îmadê dibêjî hema hîn beş wê dizanin. Ma Îmad ma ji vê Ne ne bêexlaqtir ez ê hene? ez ê bo Îmadê nûke gelekî dibêjim. Şêla dizê dabin. Ma ji vê Ez ê nûke bêqîmettir bo hene? Îmadê be Ma ji mamê vê me heke ma ji vê bêrewiştir hene? Ma heke tu bizanî tu dê eve caba te tu dê bo çi vî tiştî bêjî dê em wisa caba te bidin. Tu here ji rexê ji rexê cinûbî ve sehkerê kiçêt Kurdêt Êzidî li bazarê xir birin bazarê Dêrezûrê û Reqayê ê xistine mezada û bo min dibêjin manê kiçêt me Kurdan nizam kê çilêkî bi destê kê manê eve bi destê wan wê welê hatîn. Ya eve eve ew emniyetê çi emniyeta sihî tu sehkê Êk nexweşxana hikûmî li Kurdistanê şûlê xwe bi dest dayî naket herê sehkeyê hemî di ehlî ne. Heke evê di ehlî jî nebin bo Hindê, bo Îranê, bo Îsraîl, bo Ewropa, bo Tirka eve te emniyeta tenduristî jî nîne. Ere emniyeta xwendinê ya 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 perwerdê. Her zankoyeka pêşkeftî, her cihekê pêşkeftî sehkeyê bes eyalê mesûl a û bes ya wana ye. Ew yê di êkê û duê ne û û û di xwendinê ji derve her yê di wanan in. Yanî bo xelkê feqîr he ew textê riqe li wêrê û ew me dîtî. Tu emniyeta zîraî dibêjî sêvkê di berwariya. Û hezarehan tiştê dî li ser şara yê rizin yê çin yê yê xelkî dikirin ji derve diînin. Ev e te em te emniyeta çi heye bes tu bêje min min emniyeta filan tiştî heye de em bêjine te weye. De em caba te bidîn. Ne ev tişta te hemî nînin tu ço tu tê tu şê ser şaşekê bêjî wala me filan emniyeta heye. Yani tu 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 ço tu ço tu şê tu ço xwe re bînî we bêjî ma tu nizanî ev xelkê hemî dê dê caba te de dê van tişta xwe re te ber çavê te. Yani ev qedereka mezin e tu xelkî dikî. Tu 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 tiştekê bêjî yekê ne şehrazal li ber va layfa bît ya ji wan ve tu rast bêjî. Yani me nevê tu tiştekî bêjî me vê tu wijdan paxvî wijdan paxvî. Xelkî mala xwe mîrat kirî heta ev kurde bêne ser hikmî. Derkeftin ew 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 ji wana xirabtir ev ê di berî wana li ser hikmî. Yani aleme hemî Kurdiş dê dîsa jî maykê deme xalê xwe û çavê te maçî dikem û destê te xweş bin. Keremke Aras, keremke ka te çi heye bira? Şevango baş, ehwalêngo inşallah heme baş gelek baş in. Tamam, qisa min wekî gotî rastî kakî vê ez zor ez netadime di bernama te de bes ingo du car ez blok kirdim, du car ez hîna me xwarê. Ez be çi şad me di nav bernamê te de min dî vi cemaetê razî rastî bi îhtiramiyek bi nisbet bi vi mamostayê kir ya vi ustazeyê kir ya vi ewe kir. Kabra heçî bîtin tu nitwanî neqsê lê bigrî zimanê te boyê ho. Kabra ihtimala hemû jiyana xwe li awariya birdiye serê lehceyê heye tu nitwanî we bê tu ê di xweşiyê de bo min li derve kabra ihtimala xirabtirîn wezع da çû bîte dewletekê dî aware bî. Kabrayê bitin ez pênc şeş zimana dizanim min ê li Bexda dewam kir dî filan madem kabra yani vê tu nitwanî vê kabra şexsiyeta bîne se sifrê bi qisê eleq û beleqê tu wekî Mîrkovanê ya Zakros e. Çike rastî qisê wan hîç cê ew da nebû. Ya duê vê xanimê gotin ku ez ê dokumentê xwe nîşan godam min got bo pê têk çin. Di dokumentê xwe hîn nîşan gote tu webû we nebû. Ev e xelk dê biryarê de. Pêwîst nake ez xanimekê bînime se sifrê ku ev baş şasuwar bî ba ez bim ba barzaniyek bi hîç mewzû ne. Kabra ez bê dokumentê tînim. Nisbet Zakrosê Zakros zorê bê mistewa ye. Wekî gotî heçî qisêt xirab et bête xirab Ezmanê xwe baştirê ket devê xwe de baş e yek sayê yek mala yek Barzan. yek Ne yek ne rê Zagros vebigrîtin. Zagros bes e. Yek Fermî fermî. sinurekî bo Zakrosidanê we dizanî tu partî dê zanî tu li kê re tu li kê dixanî ji da ev e tu hêjta mistewayê Heke te hin nehêt nîne. heke nehêt partî ji pêlava min kêmtir bît ji Hecî Kovanî kêmtir bît Mesûd ji pêlava Kîvî kêmtir bît heke nehên min bigirin baş e. Tu çar ew xwe daxe mistewayê te hin nîne ez cewaba te heb deme ve. Zagros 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 bila ew baxvît. Fermo fermo. Bi nisbet ew tiştê dî pirsyarek te kir xercê hikûmetê û tiştê ve tu dizanî seta 60 heftê Kurdistanê muezzef e li Alman seta 20 muezzef kêmtirê te li Tirkiye seta 13 14 muezzefê te hikûmet hinda bi xerc e taze taze vê şevê vê şevê 300 400 hezar neferê li xeferiyatê êza çi pêşmerge bî çi asayiş bî çi tenduristî bî 300 400 hezar nefer hetû rojê 10 dolar serif lêkey mangê dikete 120 milyon dolar yani xercê hikûmetê tu bizanim muezzef êza hemiyet teîn bûy goranê teîn bûy partiyê teîn bûy komelê teîn bûy wekî şahswarê teîn bûy ev wekî gotî ve teînateya taze niye ya nihetê heta taze. Bi nisbet tiştekî dî ji ez bêm kakê vî min bo te programa te ya xweş e bes ev xeberdane rastî tiştekî zor kirê te. Hindek şexsê mistewayê digete da baştir e wan bike admîna ne Zakros bi kelkendê têt ne Mîrkovan ku bi navê ayetê Qur'anê têtin kîjekê çikênî te ve tiştekî zor zor kirê te baştir e îhtiramekê ragirim ez ve çend e digehin goda min hêşta bê îhtiramî bi kes lingo nekiriye. Hîç lehcê min îşê ve ingo du car ez ê blok kirdî du car ingo ez ê hîna xwariş. Se çi esasekî bes ka درست e kekê Çi bi Zagros. îhtiramî derheqê te de kiriye illa tu dibêjî vê gavê min çi bêheqî bêedebî derheqê te de kiriye tu sat Te çend car gotî te misteyê to ba biçine xwarê. Çi? Te çend carê li vê laviyê gotî steyê to ba biçine xwarê îsanekî tu rihat. Se çi Ez xwe esasekî? ez xwe çi cara min Facebookê dixwe çi cara partî newergirtîne çunku bêaqiltirîn însan in evêt însana kêm keno Xizm û evê kesê te xir partî ne madem evî xir bêaqil in. Kesê min partî nîne xwe yekî min partî nîne direwe xwe yekî min partî Min nîne xwe ez ê dizanim xizm Heko û tu kesê te partî kî bî çend in. E bes alemê kêm neken û alemê wisa bêqîmet neken û tu bêjî ustada camîê ustada camîê çawa mehsûbiyetê qebîl ketin. Û tu qebîl dikey. Û tu vê gavê çawa tu tu doktorî tu tehdîda Zagrosî dikey ma diyar e tu Min kes asayîşê an tehdîd taybetî. nekirdiye. Ez ê bime te Belê ku te tu te tevê tu bi tu bêjî dê te accountekî girim. Ka tu profaylekî kî fake bey dê bê dê dê te deme tekîd be girtin. Ma profaylê fake keş be keşif. IP ha heme ve xeber e. Ka mobaylekî bêje heme jî min kîş înternetekî rojê keş. xeber gotîne te. Nebêje alem ji Te xebera zor bêj. Ka min xeberê kîş gotî. rojê Te xeber gotiye min gotîne tu te. rahat te gotiye min seyê tu neyne ser xetê. Hem gotiye Yani te tu ev rahatî qisê evê tu zor wana te. istîzayê bi miletê me dikey erê tu tu rahatî û îmad jî min gotê yê teledîn e. Erê ew ew vê gavê jî dibêje. Rê ew uslûbê exlaqê te ye tu edeba te ye fêr bû Ne tu exlaqê te xebera. exlaqê te yê bê tu yê bê edebî ku tu têy Min tehdîda hîç li xeber alemê dikê di nedane layfa te de. kes. Yek babê Evê tu me tehdîda bêtir dikin û doktor hikmet li xeberê piştê gotî. heko ev hikmete Min çû û tu tehdîd te şi paşnî nekiriye were bes ez tehdîda li me bime dikey. te profilê Paşîşnî fake tehdîd keşif. Zagrosî dike bêje di alê de me girtin. De bo ez bêjim vê minasibê ez bêjim. Vê ne ne vê minasibê dê texrîrekî bêjim. Ez dê bêjim vê bes mecalê bide min du deqa. Ez bêjim hemî asayîşê Xizmat belê. mayka xwe bigire di mecalî deme te û dê Kerem ke. em hemî pêk ve axivîn bila mucadelet navbeyna du kesa de çênebît. Yanî bi rastî jî hîn her du jî Bila rêzdar axivînê in, tewcîh her du jî neketin he bila tewcîh neketin. jî zanan e û ev heval û dost û biradere jî ji ber hewe têne vêrê. Yanî eke hîn jî wekî dîkilê qere çavbîne ser û çavê tê ku dibe hama ji dera bim derkeve. Ba ez vêrê Ne bila dikim. tuhma bi alemê venenin bila tuhma bi alemê Bes venenin. bi rastî jî yanî divêtin em pîçekê rêzê jî li ê ku dibigrîn. Yanî her gotineka devê mirovî re bê çênabît mirov ket û bêjîtin. Bes li vê tirkê ez bêjime arasî Xwedê wekîl e min yek carê tu blok nekirî, admîna tu yê blok kirî û bi dilê min nebû. Rastî jî bi dilê min nebû û min tu miyot jî nekirî û min tu ne înaye xarê bes min belê carekê min tu yê înaye xarê çunkî min 16 ca gote te kake mayka xwe bigire te vedikir. Da mayka te girim tu da vekê. 16 cara borîn ez mecbûr bûm te bîn me xarê û dî mayka babetî jî bû ez neşim heta spê dê bimînim. Belê li vê dirkê kekê min ê hêja. Yanî tu behsê Tu behsê 300 400 hezar xefera dikey. Ev kîra dinyayê ne. Li Berlînê 4 milyon û nîv e. Wellahî we billahî we tillahî çi yani ez çim bêjme te yani ihtimal e 300 hezar xefer hebin Berlînê 4 milyon û nîv e. Û bes tu zanî çend şerîkeyê li Berlînê? Tu zanî çend eydî amîle li Berlînê şol ket? Tu zanî çend me'melê li Berlînê heyn? Erê welayê li wê dirkê şol ken 300 hezar. Bes te çi li Kurdistanê heye heta 320 hezar kes evîdî bin, xefer bin. Rastî jî yanî hindek axiftinê te heyn naçêbît mirov ket. Her tiştekê bête ser devê mirovî çênabît mirov ket û bêjît. Bi rastî jî yanî ev zulm û zordariya binemala Barzaniya diz û gendel û xaîn û hemahîn tên piştevaniyê li van diz û xaîna bikin û piştevaniyê li sistemê binemala xaîna Barzanî bikin bi xwe hewe bi xwe kêmatiye. Yanî ev axiftina ye kak Aras, kak Îmad ew kesên partî ne. Wellahî ez bo hewesîn dixwim. Bi Qur'anê ez bo hewesîn dixwim. Ev layfê te û ev gotine hemî tomarkirî ne. Ev hemî dê bo hewe bi rîreşî û şermizarî dîrokê da dê dîrok ne'leta li hewe ket. Ger rêzêt me bo hewe. Dê dîrok ne'leta li hewe ket. Dê bêjin filan salê yani ez belkî bimirim, dê çend sal biçe, neviyê te û yê min rabin, dê ên dê bêjin çawa eva hîngil gel mamosta kîvît axift û berevanî ji van diz û bê exlaqat kir. Dê kitêbêt mala Barzan xwînin, dê bên çawa evan Hesen Xeyriya ku Mesûd Barzanî ye, Hesen Xeyriyekî û Arasî û Îmadî ev berevaniye ji van diz û teşqel şiyat kir. Rastî jî dê xwe şermizar bin. Yani ne ku ez te şermizar kem, rêzê te bo te û bo her kesekî. Bes çênabîtin êk xedrê li miletê te bike tu bêy berevaniyê jê bikey. Êk zulmê li miletê te bike tu şnîka bêy berevaniyê jê bikey an jî tu tu hêceta ji pêş ve bigrî. Rastî jî bi hewe xwe kêmatiye. Belê kekê Kurdî şiyo key te gotî deqîqekê dua bide min bes tu xwe dike bila zimanê te jî pîçekî hilî bît yanî neyê zivir bîtin pîçekê zivir neaxve û kerem kê. Çavê te maçî dikem. Wellahî min divêtin ez cewaba a razî bidem piçekî. Ne ne ez exlaqê me ne îşallah em axwe neko seqet bêjine kesê. Bes min vê tu hişyar kem ev e. Tu heke ev jina henê eva eva berî vê gavkê ku ew xwe aciz kirî heke layangira partî neboye Boya bike ewî ev hinsa pişta wê nedigirt. Çünkü ew ne pişta vanê wê hindek ew ew pişta vanê meselen yê şehada wê bît an ya xwendina wê bît. Heke ew pişta vanê hindê bît, ew bila pişta vanê mamosta Zibeyrî bît, ev ê li Iraqê li Kurdistanê bûyê êkê. Û li Iraqê jî bûye êkê, li Sûdan xwe Xertûmê li ser mistewayê dewletên Erebî jî xirê bûye êkê. Ew zirra şehada mezin, ew zirra ilmê wî hey, îna Kurdistanê, îna Dihokê û li Dihokê îna Şêladizê hindî hatê ku ev kure çi erd nehêlan teyîn neke çunkî ê girtibû gotê îlla tu biçî ew ê diya lijna mehelî bînî an ya rêxraweka partî bînî. Feqîrî revî çû vê gavkê li Qeleadizên Zalkîrê dersa dibêjîtin. Heke tu piştevanê yê zanistî bî û tu piştevanê hindî bî ku piştevanê hindî bî ku ev ê ev ê zanistê nîşa xelkê den vê tu ewil êk piştevanê Zibeyr bî Seydayê Zibeyr Doktor Zibeyrî tu vê tu vê te boyî bêjî wela vêt ew bizivirî te ve vêt ew bêt ew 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 zanîna wî hey nîşa xelkê me bidet ne biçîtin li axîra hudûdî li hudûdê Îranê bi hindekî ew jî her Kurd in. Bas bila bo xelkê xwe yê nêzîk bêjî. Ez bawer hîn hemî ev ê bi taybetî dixtor tu dê bêjî wela manê we hew gote hîn mana vê ve hîn mana bi henê ve manê tu jî yê maya bi dîf nava ve tu jî yê maya bi dîf nizam çi ve manê tu jî heta nûke nizanî navêt hêşta axiftina te neya neya hindeye ku êkî mesela mirov tê zanî tu yê xwendevanî tu yê xwedan şehadeka mezin î wextê te wê rojê navê Çirçilî digot Te te navê wî wisa digot yanî tu mirov dibêjî tu yê ji gundekî hatî te bi heyata xwe qelem jî nehelgirtiye. Yanî Em mirov çi bikin heta em gundî ne em wekî te musaqef nîne li UK bijîn em gundî ne ne. ne min axivneka xelet negotiye te ya seqet. باشه Te be min gundî ma gundî çi heyfe ye. هیچ Çi که eyb مایک ma خود eyb ma بگیرن gundî که eyb heke کردیش tu که tu gundî. که کردیش سه دقیقه تا خلاص بود نه دو چاویتا ماشید کن Baş. مثلا ویدر که پروسی جی یعنی مدبت از بج مه هر کسی زانینا درست و زانستا درست اوه که مروف سنورت پاشکفتنا خوب زانید. Aha. دوید هر کسک باش بزانید چند پاشکفتیه شنی بید بحث زانسته بکردن. اگر ایک نزانید که یه پاشکفتیه و یه نزانه نشیتم بید بومه بحث زانسته بکرد. زانست نه کار هر کسکیه زانست کار مروفین خوندوانه زانست کار مروفین ین کو بچه بروش بخوینن چونکی گوتنه که سقراطی سر وی خواندن یا هی بسیاره که طلبه که سقراطی جد کردن دبیجیته کی مروفکی نزانه کی مروفکی پاشکفتیه کی مروفکی Navê û telebê zîflandin bû. یه جاهله پاشی پاشی تو Ziflon bû خود که ziflon. تو خود که مایکا خو بگیره والله تا سری میشان تو خود که وقتی از طاف تو بو مایکی وتی والله والله چه نابیتن که کو از بوتا وی صحبتت کم پاشی تو هر پاتا بو چی بو ما و گوتن ناکی ده تو چی بو ما بحث پیش صحبتت فلسفی بکه ما ده بو چی ای بروانیش بنمالکا بروش تا یا دزیکر کی یعنی پراستیجی یعنی بشته بشته کنگی مروف جاهل بید کنگی مروف نزان بید کی مروفکی نزانه بجیته سقراط برسه دتود بجیته هر گاوکا تا دست خواندن بردا و دقیقه نزانین و جهالت دفته دست بید کرد. لو ما جی ام مروفکی نزانین ام مروفکی ملتکی نخوندوارین ملتت نخوندوار نشن مجادله بکن ملتت نخوندوار نشن اکودو قبیل کن ملتت نخوندوار نزانن چه بیجن. لو ما جی الویدر که گوتنک یا هی وقتی تو هزر بکید ایکی دا دم ایکی امی بیت و ایکی جاهل بیتن. فرقیت نابین امی و جاهلی دا چیه؟ چونکه پراسیجی مگله که کوچکه و جوره دا هین دمتن مایکات گرن و بو متسر به چندی تراوستن. مروف امی اوه زانید کو نزانید بس مروف جاهل نزانید کو یه نزانه و فرقیت نابین و هر دو کادا گلکه و مروف عقل و مروف زانا زانید و اعترافت کرد که از هشتا چه نزانم. بجا لو هر کسی که تد مایکت گیریتن هم ده ساکه و گاوه ساکه و پروفیسوری. از بو هوا هندک گوتنت فلسفیت کم ایما هاش بنینه ایما تنه مایکت ویتن بس دابت ملاقیه بو, بو, بو مسعود بارزانی بکرد بس دابت بجن و باله یه ادریس و مسعود و و نچیر و فلان و بوانا دادن. بابا من ده بخو کتابه که بخوینه ده هر تشتکی بخوینه. تو ناخوینیشی گهداریا مبکه. خدا شب و روز خوینم. از خوینم وقتی هستیم بو تطاقم گهداریام که بلکی تشتک سری تداب شد. مال خراب نک. ما اوه ما ما اوه ایجاتش چه سر پیلایی. ده کرب که مایکیاته کرب که. مایکیاته پروفسور مسعود بارزانی. کرب که مستشار. Ha te bira Ey selamu aleykum ey kê wî bir yani tu mafamet xwe ka kê vî. Bira bira wisa nabît keke kêvî bira ke Na ev na ev na ev kaç te barzan ev te te xwedê kaç dikirin. barzan rawestê mayka xwe Ya bigire bab kaç barzan. hakkı min hakkı min hakkı min Na süre na min na na hakkı min. te xwedê ke kaç barzan mayka xwe bigire çavê te maçî dike. Heqê te ye dê heqê te ma dê heqê te xwe. Bêna xwe fireke joriya te ye ne heqiyê te ye. Ê Mayka xwe bira bigire ev bila Îmad bax bît. Ferma ev Îmad. kak barzan me Kurdistan rizgar kir yê bêt ya me ye. Ev sê saet ez mayekê de tujniya tu tu bê me ye. Bira wallahi şona mişkîle keke kêvî nê tivê tosa min bersiva bidet. Yani kak barzan çavê te maçî kem tu nikê hati. Berhal keke kêvî bi xwedê min tu zanî çawa ye ew ew şêrejina Kurd perwer bi rastî jî hat yani me gelek xwest ew jî beşdar bît û em guhdariya wê bikin lê derfet we nedoy birayê berêz. Wextê hîn derfetê dene yekê ka kêvî bes deqekê. Wextê tu bizane dê sedan kesanê di wekî sîngpîla hêne vê jûrê. Dê hîn guhdar kin, dê hîn beşdar bin, belam kêşewet gel me çi ye? Em hîn zanin em dê tesîrê li hest û hizrê di we kein, bi em dê hema dê di be me re axivin û di derfetê nadene me û nizam dê çi ken û çi ken. Em ev e sê saet ez guhdar im. Te layfê vekir ez tê de ez du carî axifte. Ez guhdar im, ne mayê ku xwe vedikem, ne pirs jî ew ê dî dikem. Ev e êg ya duyê Kekê kêvî, min dixwast ez tiştekê din jî bo hewa çalakvana zêde kem, bira ew sefîne me yê dirist kir bes hinde çû pê zêde jî me yê têxiste pê ve, dane hendiqin, heta vêre jî em dî gelo hên êdî xilas em derfetê nadên ev e. Em ver vêre, ya dî spasiya kekê dixtor dikem, çavê wî maçî dikem, gelek bi xêr hate ez hêvîdar im wekî dibêjin derfetê bidenê di bera naxivin kekê kêvî, me yê gotiwe kekê kêvî welle bîlle we tîlle ew sebr û tehemula me heyî vê gavê ez sedê sed zanim Hîn çalakvan hemî dixwazin xwezî hîn bêjin em wekî helwîstê me wekî yê kak Îmad û kak Dixtor ba, me hosa hedar heba, sebir me heba, em şiyaban bi şêwekê akademî, bi şêwekê felsefî bersiva çalakvana bidin. Yek deqe, yek deqe, bila nê. Ez kekê kî vî bes deqekê, bes deqekê. Walla we bîlla we tîlla vê gavê ez bême dilê te de dê bêjî xwezî em Musayê dî biban. Birayê di ber rêz, ev e deh car me gote em dijî hewenî ne kekê Hecî Kêvî. Kekê Kîvî, gelî çalakvanêt reşbînêt welatê xwe. Me, me pîlaneka dî hey, me rêkeka dî girtin, me rêbazekê girtin, me divêtin em hewe serberz kên nav, nav dijminêt gelê Kurd a. Evro ke kekê Kîvî, boçî ez behsê qîtarê dikem, boçî ez behsê nefeqê dikem? Çimku hedef hewe Kurdistan ya lawaz e, ya miriye, hîn Kurdistanê bi çavekê dibînin. Kurdistan evro ke li çavê cîhanê de Kurdistaneka geleka geleka mezin e. Babetêt me, babetêt evro ke ez bo çi tên piştgiriya partî dikem, Xwedê şahid e ne min meaşek heye, ne ez melaqî hecê dikem û min ev e sed car ez bêjime te. Hemî şeva jî dê bêjime we hebûna partî, mezlûmbîna partî, kekê kêvî li rexne û rexne girtiye. Ez amade me sê saeta guhdariya te bikem. Bes tu jî pênc deqa guhdariya min bike. Sê saeta dê deme te tu pênc deqa guhdariya min bike. Kêşa we digel me ev e birayê berêz em nehatîne vê re Bêjne we navê tewe tîne, hîn bi deng û reng taxivin, her kesek we niyasît, her kesek me niyasît. Lê em bo hizra neteweyî, em bo pêşkeftina welatê xwe, em bo azadiya welatê xwe xebatê dikin. Hîn tên careka dî hîn hîn neşêne dijmina. Hîn beraber dijminekê wisan tund naaxivin. Dê hên çekûçê xwe careka dî li serê me den. Careka dî dê rêkê nîşa we dên, dê derfetê dêne we, dê we azad kên, careka dî dê hên serê me. Eve hinde tuştitey sinûran nebezînin birayê berêz. Hîn neşên îrada me kekê kêvî ez dê hemî şeva jî bêjim me bi birnûyê teyareyê xiste bi debancê em çû ser sîngê debaba îrada me, hebûna me, navê me, navê me evrûke yê çûye birayê berêz wellehî we bilehî kekê kêvî xelkekî dî ereb in tirk in faris in yê şanaziyê me diben dijminêt me evrûke hêrişê tirkî têne ser me îraqê û îranê ewan nevêt kiyanekê kurdî dirist bî çimku me qwînaxi birî bes em bi sedê 99 me yê birî êk prosent ma. Ew jî êk prosent kesanê di wekî hewa dijatiyê nekin, Kurdistan dê bêjin pêşrewî Kurd Partiye û Serok Mam Barzanî ye. Eve ne eslûb kerem ken mak bo hewa De yê baş, wekî ciwan baş. û Spas fermo. bo te wey tirhê û Serok Barzanî wey tirhê û te ew te ew ew pîremêre dît ew ê li Helepçe gotiyê were mame gotê belê gotê min taqetî diroy nîne bo te çi bikem gotê gotî tu ba pisyarekî ji te bikem gotê belê gotî tu xelkê Helepçeyî gotê belê. Gotê çi heye ku xelkê Helepçe pêwîst e boy bikirêt û boy nekirawe. Ma sehkirê gotê kî boy bike? Mesûd Barzanî? Wey tirhew! Wey tirhew Mesûd Barzanî! Wey tirhew pêşrewî Kurd! Wey tirhew Mesûd Barzanî! Wey tirhew Serpîla! Walla babo Mesûd Barzanî yê bûye xudanê yê te, lewma jî Mesûd Barzanî yê rêngiz e, lewma Mesûd Barzanî yê bûye serokê yê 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 komela El Elokê Kurdistanê. Kekê kekê Barzan İsmail. Çavê te maçî dikem kekê Barzan kerem ke mayka te. Baş rêz û silav hêvîdarim pişt min aga ez çûme xwarê kak Adil gelek telebê maykê diket kak Adil beşdar ke ez dê spasiya te kem. Zanî kakê vî bibûre heqê me hindek cara em rêkê nedêne hindek însanê bivên melaqî ser serê me bikin. Dişin melaqî ser însanê melaqa bikin bes nişin ser çalakvanekî hiştî Hecî Kovanî û hiştî Zak Rosî û emsalê divana nişin melaqî ser vana bikin. Û însanekî kakê vî yanî însanekî eger melaq bit yan haşa haşa min rêz û hurmet bo Îmad û bo doktor hêvîdar im şaştî min tê nekin ez giştî taxivim. Însanekî direwîn ez çi bêjimê? Lazim ez bêjimê tu direwînî. Însanekî bêhelwêst lazim ez bêjim bêhelwêstî. Însanekî bêcuret û bêtwane lazim ez bêjimê bêcuret û bêtwane. Xwe ez nabêjimê destê te xweş tu zilamî tu mêrî tu mêrxasî. Baş e duhî pêr bû kaka arazî berz û berêz duhî pêr bû ez min diviya badînî ez paxivim kesekî partî ehmeq û melaq gote min tu kurdê balay tu boçî te bersiva wî însan jî nida ew êk du exlaqê hukimranî başûrê Kurdistan kî ve ye bêt pelamarê xelkî bide tu dayka dayka xelkî biqutî tu dergê mala xelkî bişkînî tu dehan dehan însan bi navê asayîş û niza bi navê parastin niza bi navê çî bo kî Bo kî? Bo Tirk û Faris û Erebekî yan bo Kurdekî dengê xwe bi cihêla xwe li cingê badînan gotiye azadî, bes gotiye azadî, bes behsê behsê nan û avê kirî. Duhî pêr bû, eger tu hing bawer nakin, eger hing meqseda we behsê ez behsê Şêrwan Şêrwanî û emsalê wan dikem, duhî pêr bû bi serê min ê hat. Were sehke mala min, eger te divêt were da video bo te firêkem sehke dergeh mala min, sehke çi bi serê de bes min xwe kirrê kirî, Her çenda kanalê ragihandin gotîne min bes min xwe hazir kirî, min xwe amade kirî bo însanê serşor da wextî wî bêt her tiştekî li wextê de wextê xwe de xweş e ew wext bêt ez zanim çawa wa bikeyne sînema em zanin çawa bikeyne nav qefesê dadgahê ya şwava kaka birayê ezîz cergê bira ya şwava hing dihên dişin hecî rêkaniyekî yan zakrosekî bi helxeritînin û bivin bêjin eva bêrêziya ay hêwa bêrêzî nîne Xelk birsî dikin, xelk tînî dikin, xelk tîror dikin. Niza hevalekî behsê cendirmê Tirkiye kir. Birayê ezîz, ne li Badînanê cendirmê Tirkiye. Were nahiya Zêlka, nahiya min, gundê min. Li exîr Badînane, exîr Badînan, rexê berdereş e. Were da ez mueskerê Zebelehê Turk bêjme te. Were da nav bazarê nîşa te bidem îstixbarat û hewalgiriyê Turk. Tu nebêje min madiyen. Eskeriyen, medeniyen, bi her exlaqekî, bi her şêwazekî tu bêjî, her şêwazekî tu bêjî xwendewar û nexwendewar, tiştekî nîne bi navê hukimranî li sinûra devera Badînan, tiştek nîne bi navê hukimranî li başûrê Kurdistan bo kurdayetî bit, bo ziman û bo xak û bo niştîman bit. Cergê birayê min rêz û hurmet bo Kak Kêvî. Dehan carî dî jî rexne li Kak Kêvî girim. Rastî rastî, rastî rastî însanekî hiştî Hecî Rêkanî yan hiştî Sakrozî yan hiştî Kêvî jî, Ka kêvî jî mistewayê we nîne hin taze bên behsê kî bikin bo min behsê 33 sal ji ehmeqî ji bê exlaqî ji bê edebî ji bê rewiştî ji bê hemî tiştekî taze bihên ber sîngê çalakvanekî bigirin û bêjne çalakvanê hin ser neheqîne û eva sefîna nûh û xwe pê bigirin malesef malesef wallahi def min ji wek û hecî def min hing herame partî bête bête layfa me de herame hing maf bo mafî jî hebit maf li def me nîne mutleqen û rêz û selav ka kêvî hêvîdar tu şîna min kak adil jî wergirî. Dest xoş dest xoş supas bo te çavê te maçî dikem. Dê pahara xarê da ez kekê Adil wergirim kekê Barzan çunkî vitek çî te xarê da ez şênî wergirim. Baş okey okey. Bela bela dest xoş bes deqekê bê zehmet hevalan kes maykê neveket. Kanê kak Adil? Adil kak Adil ne li ser xeta nizanim. Kak Adil eger tu tiştekî bo min binivîsî kekê min ez te nabînim rastî jî. Kak Adil tiştekî binivîse da ez te wergirim. Adil Etrîşî bo ez eger xelet nebim ne wisa ye. Dikara se ez ê kekê Yasîn jî wergirim. Eger Adil hat paşî bila bo me tiştekî binivîsî. Kekê Yasîn bes deqekî hevalan. Ve kakê Yasîn jî hat. Belê em temaşa keyne kekê xwe yê hêja Mîrkovan keremke Mîrkovan dişmêje me guhindariya te nekiriye. Bes hêvî dikem Mîrkovan bila piçekê zivirna. Bin dora dora hêja Yûsivî ye. Dêra hêja Belê dora hêja Yûsivî ye bila ew baxibitin. Paşê ez diaxivim. Ah, Yusuf dev min neyê diyar. Selam aleykum. Hevalan baş e selamet inşallah. Yusuf bêja Mesud Barzanî heqê me yê xwarî hema bila kî bijî bixwe. Kekê Yusuf xêr hatî ser çava. Hecî Kovan ji baxivit. Xwediş wa razî bit Kurdiş û key çali we. Gelek xêr hatî ser çava. Gelek xêr hatî ser çava. Kak Yusuf Kak te Hêvî deng dirist geh nageh. Dengê dirist e bes te divêtin ez pirsiyarekê li te bikem an jî te divêtin tu ser babetê hema gotinê tevala baxivî. Xwedê ez ez ê bes babetekê pirsiyarekê ji doktorî kim. Doktor Aras Berzincî tu baş î bira? Baş bira bes ez Aras Berzincî nîme ez ser Aras Şêrwanî me. Bila ser çava kak Aras tu ezîzî bira çavê te maç kim kak Aras min pirsiyareka ji te te behsê cêşê kir Kurdistanê de ez dîm te got me 500 hezar cêşa hey pêşmerge û niza çi tişt. Na na min Waye got taze bi vê şevê nêzîkî 300 400 hezar nefer xefer e. Ez key bo te ji dê bêm ku e. Belê bira bêje daj daj bija cavekî bidim te kerem ke bira. Eh temam. Me nêzîkî 200 300 hezar bes pêşmerge ye. 200 300 hezarî ji nav xwe ye. Li vir 200 300 hezaran e. Herêkî 15 roj dewam e 15 roj ê li malê. Yani Eva 15 500 roj hezar mane yani takriben je 500 hezar cemaetê te eh eskerî. Eh ev duk Eh cemaetê tu bîj lay lay kêmê ve bî 30,000 xefer e. Bibên tamam. babe 500 hezar kullen xefer. Rojê 10 dolar li yekî serifkê dikete çend? Dikete 5 milyon dolar. Mangê dikete çend? 105 milyon dolar. Ezîzê min. Weya? Niza ew wela û tabiî we vêca ka hesabata Êma çawa ne. ew bimete 500 hezar Eh dirist e neferî tamam. 10 dolar dikete 5 milyon dolar rojê 30 roja danê dikete 105 milyon dolar bes mesrefê xwarin û ha ewê wan e. Tu bêj gelê hatûçoya wan, benzîna wan, tifengê wan, eslehê wan. Dirist e. Doktor ez tê geştim doktor da ruxseta biray bide ez bersiveke dime biray xwe. Ez ê 4500 hezar cêşî kim ew ê neşiya bit Kerkûkê parêzit. Ez ê çil wî cêşê kim ew ê neşiya bitir xwe 24 saeta xwe li ber Şingarê girtibit. Ez çil wî cêşê bikim. Ez çil wî cêşê bikim pêşmerg pêşmergeyek newêrtî ji ber partiyê bêjit ez tenê Kurd im. Ez ê çil wî pêşmergeyek kim pêşme ez ê çil wî 500 hezarî kim ew ê newêrtî ji ber êketiyê bêjite te ez Kurd im tenê kesek serba xwe me ez ne partî me û ne êketî me roja dê bête fasilkirin û tuhmid namîsê û heşîşê bo bêne girêdan û bête kirin. Ê ruha biray Almanya bi vê ezameta xwe ve 84 milyon kes e, 16 herêm e. Bes herêma Berlîn hendî xelkê Kurdistanê hemî bo zayînê te. 3 milyon û 700 hezar kompaniyê tê de şûl dikin. Almanya bi vê ezameta xwe ve hêztirîn dewleta jimare sê ye di NATOyê de. Hêztirîn jimara cîhanê de hêztirîn hêz hey ya şeşê di alemê de. Ya çarê ye bo bi hêztirîn dezgehê îstixbaratî di alemê de Almanya bi vê ezameta xwe hemê ve 256 hezar cêşa hey. Ê dê çi lê bije? O beşer he xwe li Almanya jî bikin. Sinûrê Yani Almanya ê dê çi lê kên derin. bikin? Sinûrê Almanya çi dewletek in? Sinûrê Almanya bo Almanya çi dew Alman Almanya bo zayînê te here cemaet bikabe zanin heta ser hudîdê NATOyê teyn. Ser hudîdê Polanda cêşa NATO Ê bes cêşa Almanya bes nav de hey. sinûrê dewleta Alman çi dewletek lê ne? Dewletê demokratiyê lê. Bes Bira sinûrê me çawa kî ye? demokratî ne İran e, ez ê çi lê Türkiye kim e, ez ê çi lê Iraq e, kim Tiryak e, muxedirat e, hemû tişt hesab ke. Kuro ez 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 çi tiryakê kim ew cêşane şabit xwe 24 saeta li ber Şingarê girtibit ew cêşane şabit xwe 24 saeta li ber Kerkûkê girtibit yani ez çi li cêşê bikim ser hesêba feqîr û jara bijît nî sê Ezîzim rupê Kilaşinkov sê şer rupê nakirêtin. ezîzê min Eş bila eşit bila gete xwe dan. bijim carê tu Kurdiş bo şer min kir ba ez ê taze bi te nîv bêjim milyon kuş bûn. Ez ê bi te bêjim carê bira tu dibî 500 hezar ê vikavê hera nêzîkî 60 hezara bes cêşa Tirkiya ti hudîdê Kurdistanê de pêşmerge xwe nêzîk nakir. Aya bo çi nîzamek nayê te çêkirin di Kurdistanê de bilanekî 10,000 pêşmergê Kurdistanî hebit. 10,000 polîsê dirist hebit ne pêşmergê partiyê bit an pêşmergê êketiyî bit. Yek pêşmerge heta vikayê feqîran newêrit bêjte te ez Kurd im ez ne partî me. Yani sehk zêra vanya dest partiyê de hêza 83 ye 84 e çi dişine vê te. Wellahî niza hendî hend hêz û mêzê teyn van berpirsê partiyê wê ketiyê. Yani tu nizanî dê behsê kîş hêzêkî Kak bikî. Yusuf Yani ez ê te çi zor lê ciwan di bo axif. çî Ez di bo ge çî dewletê bila bila di bo çî wê dewletê di di Kaka rast e Xwedê mayka xwe neveke ma tu wextê taxivî yek mayka xwe vediket birayê berêz. Bila dora te vêt paşê ez dê di rêkê deme te wekî hemiya ber kesê re neaxive hêvî dikem. Eger yekî pisyarek ji te kir tenê tu dişê mayka xwe vekey. Kekê Yasîn kekê Yusuf tu xilas bû kekê Yusuf. Pra manê doktor nate em axaftina xwe temam bikin. Doktor ez ê minaqşê li gel dikim ê tiştekî bit ê birayê min. Belê Tu ez ne belê çi de kerem name ke kerem ke. pêşmerge pêşmerge jêk hemî birayet me ne pêşmerge hemî hevalet me ne. Bes me divêt cêşeka nîzamî di Kurdistanê de bê çêkirin dibêjinê pêşmergê Kurdistanê. Ne pêşmergê tu bîjî pêşmer çekî tu beynoke ji go pêşmergê partî û Barzanî wata tu hisêb nakî pêşmergeyê Kurdistanê heme wextê tu li ber çavê xelkê kî pêşmergê partî û Barzaniyan wê hebkit pêşmergê ê ketî û Celalî diwel miletî kî milet îdî îtirafê pî pêşmergeyê nekit. Ma ne mixabinî wer pêşmergeyê bikin. Ma ne mixabinî şeş heyva carekî jê ratibîne te pêşmergeyê. Rastî belê wala. Ew çi lê hat kakê Yusuf înterneta wî diyar e nexweş e bi rastî jî. Tu rastî yanî gelek kesê teyn min divêtin ez bêjim yanî jiyana xwe hemî pirî reşîd borîne. Jiyana wan hemî pirî reşîd borî tenê wextê mirin kirasekî spî dikene ber û bin ax dibin. Yanî bi rastî jî ev ev diz û çeqel û û û xwêrî û serseriyê binemala Barzanî û Talebanî ve digirêdayne heta vê gavê jiyana wan hemî pirî reşî û şermizarî bûye. Lewma jî demê to temaşa bikeye van kesa bi rastî bi rastî yani tenê bes wextê mirin dê kirasekê spî kifnekê spî kene ber û dê wan kene wê axa pîroza Kurdistanê re. Belê wellahî wellahî sîn dixwim. Ev ê tenê biçine bin axê jî be gel em azad bûyîn û ji bin zilm û zordariya binemala xaîna Barzanî û Talebanî derketîn. Em dê wan jî wan ji nav axa pîroza Kurdistanê derêxîn û dê havîne di binê behrê de çimkî necis in. Da axa me jî pîroz axa me ya pîroz necis neken. Gerem ke kekê Mîrkovan fermo pismamê ezîz. Belê. Taban ez Xwedê Teala dixwazim ku Xwedê Teala tewfîqa miletê me bide. Heqîqeten em ê yê di ezabekê de an ku miletê me yê yê wisa rezîl bûy yanî ya ji wê derecê derketî. Em dua ji Xwedê Teala dikeyn bê xatira ê tîm û sêwiyê di Kurd de, bê xatira malê di şehîda, bê xatira wan nisaxa, bê xatira vê telasîmya heyn û ê seretan û penceşêr hey, evê derman ney. Bê xatira pîrejin û pîremêra evê yanî dilê wa çi te şirînahiyekî hizar berîkê dane bitin. Bê xatira va cihêlê tenê evê bi rimet û muhterem şehede û xudan şehede evê va pala û va cihêlê me evê palayê dikin û evê blûka bene bene yanî serbanê îmara. Bê xatira va evê hemî rezîl tu heqê va hemî Kurda ji vê malê werbigirî Xwedê Teala eynen ka çawa Harûn ka çawa Qarûn û û û û Firewn û ev zalime şikandin tu hosa vê malê bişkênî ku heqeten vê wisa îzlal dikin vî miletê me û rezîl dikin û bê izzet nefis dikin. Ew mil ew mazinê maziniyê diketin û miletê xwe bê izzet ket nefsa wa bişkênitin îlle Xwedê Teala dî ihana wî ketin çunku zilma şemiya meztir ew e tu ihana beşerîkî bikey ku hurriyet nebitin. Ez jî bêjim vê menberê ez bêjim ku berî ez çim bimrim jî me bêjim gelî hîn evê lasayişê gelî hîn evê taybet gelî hîn evê gel yanî li binemalê û spêdê heta verî zilmê û zordariyê û hîn ser alemê tena sutê dikin û û miraqibê dikin û asayiş û alemê têşînin bêjim ew e tobe bikin bizivirina rêka Xwedê Teala û li miletê xwe bizivirin heku ev e çon wê hizirê bike wê rojê hizira wê rojê bike heku ev e çon hîndê êne muhasibe kirin wê ca miletê xwe biborin bes sehîn vê zilmê û zordariyê li vî miletî dikin. Supas bo te hêja kîvî çavê te maç dikem û hindiye vê te axiftin rêz û îhtiram bo însanên muxlis û û muhterem ku heş welatê xwe dikin heş erdê xwe dikin. Supas bo hewa şeva Rêz şad. bo te jî supas destê te xweş bin mîrê delal çavê te maçî dikem. Kekê Yasîn kerem ke kekê Yasîn. Ka kîvî demê te baş. Dem baş ser çava. Ez bêjim nebaşiya lifê îhtîmal ev care ji defter bit ne çunku nizan ya şima her bênekî ya qet ed bitin. Xwedê ez nizanim par dem min ya dirist e vêca nizanim. Eh, المهم Belê. Ka kîvî em em zanîn lifê te yê tendê ne ku em ser vê desthilatê biaxivîn û ne qanûnî û ne dadperiya wan e. Belê. Bes tu sê kesekê di lifê te de mistemir yanî ez gele mülaheze dikim. Yani illa dê mesarê mewzuî guhorin. Illa dê mesarê mewzuî bene tiştekî dî nîqaş û pisyariş ê ku dikin ser Wekî kê wekî hindek kê tiştê wekî kê wekî doktorî û. Ne îmat wê jî nizanît nizanît mesare jî biguherît ama îmat yekî bi tenê zanit. Bes doktor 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 gelekî şareza ye ku mesarê di mewzûa biguherîtin. Yanî berî berî ez daxil bim guhê min li te bû. Te axift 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 serwazî axift û te mayk da îmadî. Ez hindî hatim min nizanî îmadî çi got. Hema nizanim. Hema sefînê û çopa dê zêde keyn. Kuro birayê min, min gaz nîne zivistanê, min şûl nîne, min havînê karev nîne, sefîna çi, tu çi dibêjî? Bi şiklekî bo min wekî wekî bi erebî gotî bilqelem elem neşreh bo min besît biaxive. Bêje min sebebê bêşûliyê û bêratibiyê û bêkarebiyê bêgazê bo min vê bêje. Û Kak Yûsifî jî berî bêhnekî guhê min lê bû behsê cêşê kir ka boçî cêşa me hende ya Elmanya kêmtir e. Doktorî gotê manê dewrûberêt me dijmin in ne wekî Elmanya ne. Dewrûberê me za kî û kî û Tirk in. Êdî baş e madem te bi xwe got me hind cêşa gelek heye ji ber dijminî nê tu neşê reda dijminî bikî. Ka ev e bi hezarata Tirka xelkê te kuştiyê sivîl tu ne mihtacî cêşê yî, tu mihtacî yek mirovî tê te ser şaşê dibêje em vê hêrişê şermizar dikîn. Tu şermizar dikî wellahî baw baş e ke tu bi wêrî bêjiye Tirka em şermizar dikîn ew jî baş e. Madem tu tu wêrî we bêjî baş e. Ê ka cêşa te? Tu ji çi şê redekê bikî? Saddam evê me digot dijmin e Dirist bîra min nayê salê di notan kengî bû feyleqa reqem çar li Zaxo bû. Wekî eskerê Tirka li Tirkiyê hindek tedrîbat kirîn, çend topek fi çiyayê Kurdistanê ketîn, Saddamî sê ca hindî wa lê dan. Got ev erdilwatan e, me'l-ilim me Saddam dana dijmin. Te zan siyade hebû siyade. Cêşê te bû çiye neşid reddayekê biket. Elmuhim min ev vê axivnê bêjim da hêceta vê axivna min careka dî mesarî neguharî te çiko gelekê şarezayê di va sehbeta de. Belê. Kak berî çend rojeka jî ez daxil bûm. Kekê Yasîn deqekê kekê Armanc serxwebûn kî ye? Ka serxwebûnî ye daxwaza maykê nekiriye ku tu bêjiye min bîne silav. Serxwebûn kî ye? Kekê Armanc serxwebûn kî ye? Tu çi hîn çi bêjne min serxwebûnî daxwaza maykê nekiriye. Kerem ke kekê Yasîn. Ê belê. Berî çend rojeka ez layfê te de daxil bûm destpêka axivina xwe min gote te sê corê mirova pişta vê deselatê digirin. Melaq û mistefîd û ceban. Bes ez dê rabim evroke îtîraf bikim ku ez ê xelet bûm ez ê rengekê çarê jî lê zêde kem. Melaq, mistefîd, ceban yê çarê bêaqil. Hema wî çi sebeb nînin pişta wî bigirît. Hema bêaqil e. Hema hema bêaqil e. Hema çavê xwe yê vekirîn eve ne ya ji wan ve heke eve nebin Kurdistan nabit ku re babe Kurdistan hebû berî eve hebin. Û bi rê ve çît û dê piştî va jî bi rê ve çîtin. Û doktorî jî behsê mesrefî dikir û nizanim nike çend hezar mirov xefer in û heke roja 10 dolar bît heyvê 150 milyon temam e. Yanî meqseda te bargiraniyeke bo hikûmetê û desthilatê. Ê bira me jê teleb nekiriye vê bargiraniyê helgirin. Bila nehelgirin, bila biçin. Ne mecbûr in. Ne mecbûr in bira, nehelgirin. Herin. Hinde kesê dî tendê helgirin. Heke heke hîn neşin birêve ben we îdare nîne ku rebabe tu çi diaxivî were mirora Duhokê nîv saetê birîne xwar, mirora Duhokê dê Kurdistana te xirê birêve be. Tu çi dibêjî? Tu çi dibêjî? Reqemê seyaret hindek corê wekî pîkema ya xwe li 20 tiştek wereqa dayî. Yê sarêt adî peşt wereqa û neh wereqa û rojê çend. El muhim ez nava tefasîla da naçim. Ji bilî zarîba Duhokê ka kîvî tu hizra xwe bike qanûneka cidî da derketî tu tasawira te çend market li Kurdistanê hene ka kîvî tasawir yanî. Market çend Kurdistanê hene. Melayîna dê. Erê wala gelek in. Tu dizanî her êkê ew riqayê xistiye dikana xwe mesela market filan tişt. Zarîbê wê navî detin. Zarîba wî navî detin wê riqayê. Rast e. Tu bûm behsê dexlêt Kurdistanê dikî, dexlêt Kurdistanê her sal dê dewletekê pê kirî. Dê pê dê dê cezîra kirî. Ku ka delîl bû te çiye tu dê pê kirî. Delîl bû te ku kurê desthilatê vileyê heyn li Emrîka heke wî bivêtin dê bûyî vîdeoyê firê kem du vile birexîk ve bi 4 milyon û 800 dolara yani afwan 48 milyon dolara yani 4800 defter dikevin bernameceke Ehmed el Beşîrî Erebî taban ser axift û bi tefasîl jî. Yani ez nizanim bêjin em pêşmerge ne aşim vera tibê pêşmerge 700 800 hezar e nizanim 48 milyon dolar bi heqê duxaniya. Ez hêvî dikem hêvî dikem bes îstixfafê bi eqlê me bikin û ku danin ev şebe hêşta xişîmê berê ne salê nota û destê xwe dikene yekî dibêjin dest xwe dikene wî cihê me ev ê birîndar bi navê dê çawa erebekê tekmîl teket niza çi dizanin xelkê me hesas e vê sehbetê heşin dê nakin. Bira min çi eleqet bê be ereb bît, cihî bît, êzdî bît min jê teleb nekiriye min bete biheştê. Min yê jê teleb kirî jiyana min xweş ket. Tu cihî ba kuro tu behsê hindê dikey hindek Kurdê teyn belkî li Almanya û Emrîka çina me dê bine wezîr vanê Kurd e ne xelkî wî ye ne Emrîkî ye ne Almanya ye bes bo çi vî mensibî dide çiko zan ji hejî vî mensibî ye naseh kete qewmiyeta wî. Vêca bira bila bes îstixfafê bi eqlê xelkê bikin û nizanim ev e Kurd e û ev e Ereb e û ev tişt e me me em ke şuûb ke milet me çi mişkîlet gelek nînin. Here Bexdayê te dane ser serê xwe ka çawa yekî Ereb tê te doke em dayne ser serê xwe. Me ke şe'bo me çi mişkîle gelek nînin bes siyasetê şe'b mişkîleyê têxistine navbera me de û her hinde û şeva xweş bit. Destê te xweş bin. Herî sax bî spas û rêz bo te jî Kekê Yasîn. Kekê Yasîn eger te gotinek hebît ya dîmayîkê kerem ke eger ne ez dixwazim tu biçe xarê de ez hevalekê dî wergirim. Paşa eger te viya dê dîsa te în meselal be keko. Dirist e bira ez ê li guhdariya lafî kem xêr mîne. Baş e. Eger te viya maykê dîsa tu daxwaz bike dê te înim. Tamam tamam serçav. Kekê Kekê Adil Etrûşî Ertoşî fermo Kekê Adil kerem ke. Selam aleykum. Şev baş şev baş serçava. Fermo bira. Erê baş e bira. Kekê Adil dengê te nîne keko. Alo. Ê bira. Dengê te nîne. Fermo fermo. Alo. Belê. Alo. Deng hat? E e fermo nukeye hey. Bira ve 2000 eve 2023 alem geşte çe dî televizyonê derketî nîne xarnê bidane ser min kal binî hey wekî cara binê de tama xarnê zanî tiştê gele dinya pêş Eve hêşay bûn behsî çopî û bi sefînê behsî kî sefînê dike behsî wê sefînê dike din awa derya îce de hezarehan cihêlê roj Kurdistana Başûr wekî cara da Îranê eve behsî wê sefînê dike. Eve bes şu Manê Mesûdî divêtin genç nemîne li Kurdistanê vêca sefîneka ava kirî dê vete Elbanya Tîrana bira ew sefî bira ew sefîne bira ew sefîne ew sefîne ew ewa rojane hezaran gencê Kurda têda li derya îce de hendiqîne ve ew sefîne wana ew ê heyîn. Ew behsî wan sefîna diketin her ne tê de. Ku ev ê may ku ev ê may jî av vetin. Erê wala ev ev behsî çi diketin ev enê kî ve ev sê çar caran wanê de gotî navî diyar nabîtin her bênekî hezrê pewdiya min dikevin hezrê TikTokê min dikevin yê çî kabirakê bo min zivrîn te ve. Erê wala. Her her belkî ev behsî behsî çi azadî diketin hêşta kurê rojnamevan Şukrî Şukrî Rêkanî ew ê çiyayê ew dî da ber gula gotî manê berazî leqalê dayî beraziyê kuştî ev e behsî çi azadî diket kurê ve çend sala girtî sebeb çi Barzan berî çend rojeke Barzan çûn mala wî ve ew cêşa biriya ser mala Barzan biriya ser mala Barzan ev ew dî ew cêşa biriya ser wî şiya pê wekî cara bijin heke ne hemî Kerkûk şiya nîveka Kerkûkê bizivrîn nebe. Erê wala wallahi mixabin mixabin çi bikeyin Behsî çi behsî çi behsî çi azadî dike behsî azadiyê diketin ku serokê wî wextê têtin serokê wî ne serokê me çiku ew serokê kispaya re ne serokê me ye. Ew seroke têtin hezareha cêş û hîmayet ser lêva şerîet rawestin heta bes çîtin çîta hêzan ku Amerîkî xîtabekê dixwînî behsî wê behsî wê azadiyê diket. Nê azadî serokê xwe azadî nîne heke serokê xwe azadî heba da hemiya hebît. Erê wala bira û ev nîveka şevê ve sê çar cara silkê ta taxa berîka silkê bêta xarê dengê me qet evît em xwedê ruxsetê ji te xazîn bira. Bila ser serê min, ser çava xêr û Em selamet. hez kin em hez kin ke behsê xoşgozeraniyê jî ketin. Doktor Aras jî got ez nûza kîş kim. Ew çi cara Xwedê sîn naxwin. Hindî min gulê bû Xurşîdî û ew dî çi cara Xwedê sîn naxwin Xudan sîn xwin. Xudan jî ew bes wana baweriya pêkî hey. İnşallah Xwedê heşra me jî gel wana neket û ser serên biran. Bila destê te xweş bin spas û rêz Ser çawa. çavê te maçî dikem. Kekê Adil dest xweş. Tu zanî li vê dirkê George Bernard Shaw gotinekê dike tu dibêjîtin ne şerm e an ne kêmatiye mirov şaş bîtin an xelet bîtin. Bes şerm e û gelek eyb e eger mirov berdewam bibîtin wê şaşatî û xeletiyê de. Vêca ev kesên ku heta vê gavê melaqiyê bo binemala Barzan dikin û heta vê gavê ev zulm û zordariye li pêş çavê wan nînin, hemî ew in ku ew ê berdewam li ser xeletiyê hiştê negeheştîne ku ev e çend xayîn in, ev e çend diz in, ev e çend gendel in. Bi rastî jî kekê vegêr nehêlî, kekê vegêr nehêlî an etrîşîn wala nizanim kanê vegêr çi tişt bû ka da dirist bûyînim ev vegêr nehêlî. Fermo kekê vegêr Vegêr mayka nehêlî. te birader. Belê. Baba sî her şev em çawa tu navê min nizanî? Erê bi Xwedê. Goro pîratiye ya êkê û bi Xwedê wekîle Arasî û Îmadî aqil nehêla di serê min. Tu ezîzê min ê kekê kîvî silav û rêz bo te silav û rêz bo hemî hevala. Herê sax bî, herê sax bî Silavê inşallah. tay silavê taybet bo birayê min ê gelek ezîz berevanê jî her çavê tu maç dikem û xalê min Yûsifî jî. Herê sax bî. Tamam. Tu zanî kek Qurbana we tu zanî kekê kîvî yanî ez bawerim ku yanî heval jî baş min niyasayên ku ez kî me çi me çawa min çi çalakî kirîne çawa min me behsa gendaliya kiriye behsa rastiyê kiriye yanî meqûl nîne ev bike bi rastî jî hîn tu live de hemî kesê ku gel partî wê ketê hîn bi rastî jî melaq û xwe firoş û nizam çim qare bidin yanî ev vê rengî bi rastî jî ev vetişekî gelek gelekî xelet e ku hemî kesê ku di nav wê ketî û partî de hîn melaq hesê bikin yani ev ev xeletê ku gelek û mezin e bi rastî jî nabît hîn vî ser deriyê bi rastî jî vî rengî bikin û her rêka dijatî û dijatî axir tiştekî tabiî ye yanî kesek nimûne heş partî neket yan yekîtî neket tiştekî gelek gelek tabiî ye bes nabîtin ev kesê ku gel wana da hemî bêjin ku melaq in û xwerîn e û kwêle ne û nizam çi me ve tiştekî xelet e bi rastî jî yanî meqûlî ne Eger pirangekî nimûne bêjin yê gel hizbê dî nimûne kak şiyaswarî û goran wê dî. Eger em vê rengî bêjin hemî me laqen yê gel wana de kwêle ne hîn qebîl nakin. Sadê sad hîn qebîl nakin. Beramber vê çendê debêt hîn jî yanî hezret wê çendê da bikin ku çawa hîn qebîl nakin. Beramberî çi Ev gel wana vegêra tê negeheştim wala beramberî çi? Beramber hindê ku nimûne kesek qebîl nekete nimûne bêjtine vê gel şiyaswarî melaqan kwêle ne û dehol qutê wan in. Vê Ma rengî qebîl tu zanî nakin. ku çîkekê vegêr bes min divêt vê bersiva te bi kurtî bidem. Çunkî Belê qurban. şaswar û neweynuwê hêşta nebûyîne diz û gendel. Çunkî şaswar û neweynuwê hêşta xwîna Kurda bi destî venîne û bira kujî kiribît. Çunkî şaswar û neweynuwê nafta Kurdistanê nefirotiye û diziye. Her wextekê wî jî kir paşî dibijîne wî jî. Bes hêşta nekiriye lewma rêk nayête dan êk bêjtê. Bes em Axir şên tu bêjîn neşê bi gavê şehade yekêtî kekê dizin. kêvî Em tu şên zanî bêjîn partî dizin. Adresa tu şê bêjî dizin bes tu nebêje tu neşê bêje gel wan dom hemî melaq û kwêle ne. Ji ber ku eva min kirî bi rastî jî gelek heval jî şandin ser vê çendê sîndê dixwim sîndê dixwim yanî rêz bû gelek heye bi tlayê de gelek heval çalakvan e gelek zîrek in jîhatî ne sîndê dixwim gelek ji wan e wekî min û hindî min jî pê çine wê bikin. Eva rastiyeke heqîqet tiştekî tabîet û bêjî dizin gendal bes tu neşê yanî te ew heq nîne tu bêjî ne te hemû her kesê bêtin bêjî tu payet gel daimî kwêle ne melaq ne eva tiştekî gelek gelek xelet e eve yek. Xaleka diya gerek min vê ser rast im ku gelek cara bîtin hevalek bihêtin bîtin gel hizbeka deselatê bîtin piştevaniya hizba xwe biketin yan pireka komênte yan tu dibêjî tu çendê werdigirî ratibê te çend e ala sispa tu werdigirî tu yê piştevaniyê jî dikî axir birayê min ez ê xwe bêjim ez sîketî me ez ê digel da rotibê wergirim tiştekî gelek tebî ye û yanî yanî çi gunah him tê de kekî bes eger mûçekê digel werbigirim yanî bi rastî jî ew ne pisyar e ku hîn ji kesekî bikin ku bête nava lay bida digel hizba deselat bîtin bêjinê mûçê te çend e tiştekî tebî ye Ev dê mûçê xwe ew wergirî jî ez bo te wê serrast kem kekê vegêr. Bi gavê tu celalî bî û tu para wergirî li gel wan a mûçeyek te hebît tu eyalê xwe pê bi xwe dan ke ew tiştekî diye. Bes cimaet yê heyn. Asayîşin parastinin û asayîş û parastin firê dikene di va layfa de bi tenê da manewiyatê xelkî bîne xwarê an jî bi tenê da babetê me biguhorin an jî da wreya xelkî bîne xwarê ev ne qebîl e. Em me behsê wan kesa ye. Me behsê têkê wekî te nîne vê gavê tu gel yekêtî bî an gel celaliya bî tu maaşekî wergirî ev heqê te ye. Tu vanê divê tu xwe bi xwe dan kê te her rizqek hebîtin. Bes evê tên maaşî werkirin û melaqiyê dikin ji bo hindê ku da sibayî biçine daîra xwe du derhemê zêdetir wergirin ew nayêne qebîlkirin dem min. Ez geleketiyê û ez mûçê xwe wergirim û ez behsa neheqiyê dikim û behsa xeletiyê jî dikim. Kokê vekir tu ketî tu şîrîn nabî. Erê welatî ketî me û şîrîn bim şîrîn nebim jî rastî jî îrada min e û ez dê herî ketî bim û şanaziyê jî pê dibem heta axir nefes heta dimirim jî rastî jî dê ketî bim. Ev yek xaleko dikekî kîvî rastî jî gelek car yani ev cara ne carekî û duya rastî jî ez pirê komenta tême miyot kirin. Kekî kîvî ez hez dikim ez hez dikim bi Xwedê tu seyterê li ser admîna bikê. Rastî jî rastî jî admîna çi xweşî di layvî nehêlaye. Yani mequlî ne kesek bête nimûne eger xebere got şekil tabiiye miyot ke ne miyot ke blok bike. Seyda kîvî têbî Blok yekê bike. Hemî gavekê kekê vegêr wallah we billah hemî gavekê berî ez layfî dest pê dikem axiftina min bo admîna ew e ku kesê blok neken. Wallah we billah we tallah. Ca êkê wekî te te rêzeka taybet a hey û hemî gavekê min a gotiye wana kesekê ne bloken. Ne wallah. Yani Yekê kîvî komentek bû mat ku rastî komentek hat yani gelek cara bî tu xwe jî vê pisyarê dike gelek heval jî vê pisyarê dikin. Basê ku êketiyê Kerkûk firot bê dina xwe birayê min. Yani mesela Kerkûkê eger şer li Kerkûkê hat kirin piştrast be piştrast be halê wê şiye Şingalê xirabtir nedibû. Têdgehî rast piştrast be dabî te deşt wekî wekî Şingarê û bîtin û kiç û jinê wana û eyalê wana hemî kirîn û firotin pê hat bikirin destê DAIŞ'ê de. Çêdibît heta nûke jî hindekî ji wana şînî hat bûne nav malbatê xwe de dayik û bavê xwe şad bûne ve. Axir rastî jî hemî dem ez bêjim gelek car me posteyê kirî jî bi têviya rastî jî êketî şanaziyê bi 16 Oktoberê bibet ji ber ku rastî jî bajêrekê ber bi kavilkirinê parast. Yani geleka viya rastî jî wêrê şer bête kirin û wek ku şingar rêbit û xirabtir jî bes ne elhamdulillah baş bû. Ketî yani bi rengî serederî gel Kerkûkê nekir ku ew jî wekî şingalê bû bide deşt û dom wekî bê da biçine xwarê. Yekî kî viya me here ve bû ez hez dikim eger min axiftinek yan Bila tiştekî wala kêm min jî ba bû min bersivê te yê teyn kekê vegêr ez xwe Ez Kekê negel kîvî berê ez dikim jî kekê kekê ez kîvî. ez. Ez negel hizr û bîrê Bes te me. Bes kekê pa kîvî ez berê ez bersivê te biçim. nadem ez gelekî bawerim heval heyê teyn ku Kekê wan kîvî. bersiva te. Bila kekê kîvî Îca beser bila berê ez heval biçim bersivê besê te gotina bin ez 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 bikim. nakim Birayê bersivê te. kîvî. û Kekê tu pas kîvî. û rêj bo te jî kekê vegêr eger te çi gotin nebin tu biçiye xwarê dê yekî dî wergirim. Xwedê Kîvî bes ez çi min bersivayî bide? Belê? bes kekê ew dî ez da bersiva ku dî bide me kekê kîvî ez hez dikim gel da wî. Kekê kîvî ez ev ez li moykê tu bes hake komenta xeber û van tişt yani meqûl e te 5 6 10 admin hebin neşên ewan kes bloke yani xêr yani prostî jî معقول nîne prostî jî tu şê adminêt xwe bedil ke kekê kîvî bila rêzgirtin hebît yani min xeber gotiye kê min sivgatî playvî kiriye min sivgatî kesekî kiriye ez ê bîr û boçûnet xwe bêjim eger dirist bim xelk yani bi diviya rêz lê bête girtin ka çawa ez Seyda Vegêr bîr û tu boçûnê Seyda wergirim ka cewata vegêr dama ez veger navê te eger maç dikim. Seyda kîvî. Belê bes kerem deqekê ke bes deqekê kekê vegêr tu wextê axivî naçêbî tu komenta bixwînî çunkî tu rastî jî da tu hişê hizr û bîrê Kak vegir tu xêr hatî bira. Serçoves min birayê min Ew şebeke wî çû, ew çû, ew cama te report da lê dev xwedê. Ha. Kak vegir wezع çawan e wezع. Qurbana te ki keyf sertê çawanê tê başê والله الحمد لله خودش تا راضي او چو او ما او چو خلاص مادام ریپورت لێ دان او جای کاک وی چو برا کاک اما vegir ها شبکه وی چو خودی او جا حتی بزفرت و کاک vegir از جواب برای خودم نزا جماعت متیت نایت درسته کاک دنگ یوسف گەت درسته. باشه ها کاکی ها کاکی وی تو بخیر هاتی برا سپاس و ڕێز چاوێ te maç شبکاته چو چه مسئله برا ها شبکه چو به. Kak Veger heka ruxsat bit ez ê cewaba birayê xwe dim carê te behsê Kerkûkê kir bawer ke ji Xwedê Teala sekî bo birayê xwe bijim ye'nî heta 500 salê dî cemaetê Êketî û Partiyê behsê Kerkûkê û Şingalê bikin nayê te paqijkirin. Ewan dîrokeka gelek kirêt bi xwe çêkirin sera Kerkûkê û Şingalê fen bit, hicomeka alemî bit, Emrîka we gotibit, Kerkûk bi navê xiyanetê çû, Şingal jî bi navê xiyanetê çû. Te bivê te nevê. Ev heqîqetek e kak Vegir. Ez to çend çend bêjin jî yanî ev heqîqetek e çû xelas. Yanî mêjû hate secilkirin çikî. Kirinê. Mazintirîn xeletî ev e tête kirin, ev tiştê tête kirinê. Heger pêşmerge bî neteweyî, pêşmerge pitir di xwe keyfa wan jê û bo zanîne te jik û her bo ev bersive bo Doktor Arasî û Kak Îmadî jik Bawer ke ji Xwedê Teala yanî tu yê dibînî sal bo salê wextê dengdan têne kirinê di Herêma Kurdistanê de yanî dengit miarizê û dengit neyê partî û ê ketî ji nav dezgehê parastinê ji nav dezgehê zanyariyê derdikevin. Întîxabatê tên kirinê roja eskerî cuda berê xwe bidê 120 130 pêşmerge dengê xwe neda partî û ê ketî wate partî û ê ketî nerazî ye iş tu bikî ebdekit bin hukmê partî û ê ketiyê de. Pêşmerge ji feqîr divêt wek dêweliyên bi te kesekê serbixwe bira ez pêşmerge me ez ê dîfaa ji Kurdistanê kim ne ez ê dîfaekê ji berpirsekê diz û gendal kim ez ê dîfaa ji miletî kim ne ez ê dîfaa ji liqeka partiyê an ji malbendekê êketiyê kim ez kesek im wextê ez bime pêşmerge ferqa Doktor Arasê partî û kak Vegirê êketî û kak Kîviyê serbixwe def min nebit. Ne ku meselen ez bêjim te wellahî tu bîjî min kak Yûsif tu pêşmergê partiyê dime te ez ez dilo can bêjim te bira Çi eleqetan partiyê verîna rojan tîxabata heka min vêt ez dengê xwe dim partiyê min nevêt ez dengê xwe nedime partiyê bes wekî tir ez pêşmergê miletê kurd im aha pêşmerge vêtê di vî haletî de bête çêkirinê wellahil azîm vêtê di vî haletî de pêşmerge bête çêkirin nabit yanî tiştî bin hukmî ve. Kekê Yusuf ez dişim bersiva veger dem bes du deqa kekê veger çavê te maçî dikim birayê berêz du newêt xiyanetê tey yanî bedaxewe gelê kurd bêjin xiyanet Şengalê kir tu şiyê ya Kerkûkê bêjî kekê veger tu yeketî bî me rêzeka taybet bo heye lê parastnawe jî bi rastî jî me hînit paraste bi rastî jî kekê veger tu neşê bê vê xalê vê xala reş evroke pinikê nelvêre û ne çi cikekê Naxê Keke hewe Eyvaz, jî Sînako, yek bila deqe yek bila deqe ey ji Keke peyva Eyvaz, xwe bêjim birayê berêz ez yek xizmeta deqe. birayê xwe bikim. Bila te ne li cihê te em poroz bin, bila te şingal poroz be. Keke em têra xwe ne em û şingalê porezî bila Bes te deqekê berem bes deqekê bes deqekê ey ey ji bêjim bira Xwedê yani da buha tiştekî bêjim ez buha tiştekî bêjim bes guhê xwe bidene min bes guhê xwe bidene vê gotina min Wellahî we billehî wellahî we billehî her kesek babê min bît birayê min bît ha ev çave bît berevaniyê şingarê biket û ji Kerkûkê û xiyaneta Kerkûkê biket bi Xwedê bêhna kurdayetiyê ji wî nayêt. Wellahî yê berevaniyê xiyaneta 16 Oktoberê biket û bêjît ne xiyanete ew Kurd nîne. Wellahî yê berevaniyê Şingarê biket ku du cara hatiye firotin teslîmî Daişê bûy û teslîmî Heşda Şe'bî bûy wellahî ew Kurd nîne. Ma çi ferqî heye di navbeyna Şingar hate firotin an Kerkîk hate firotin? Ev pêşmergehê Kurdistanê li Kerkîkê hate firoştin an jî pêşmergehê Kurdistanê li şerê Daişê li Şingarê hate kuştin. Ev e du binemalê xaîn in, ev e du binemalê caş in, hîn vêk raneçin. Ev e xaîn in babê min, ev e mirovê Kurd nînin, ev e ne welatparêz in. 100 salê dî jî, 100 salê dî jî tu şorişa bikey û tu beramberî dijminî rawestî, tu li beramberî filanî bêvanî rawestî, tu êk ji mala Barzan nabînî şehîd bibît. Yek neferê mala Barzan birîndar jî nabît. Yek neferê mala Taliban birîndar jî nabît. Hîn tu dibêjin Evan Kerkîk firot, evan xiyanet Kerkîkê kir, eva rondik çavê yê xelkê yê Senendeç û Diyarbekirê îna, eva rondik çavê xelkê Qamişlo û Efrînê îna, eva rondik çavê Kurda îna li Îsraîlê, Kerkîkê rondik çavê Kurda înan li Georgia û Ermînya hîn çi dibêjin? Yani toşnîka vê bêexlaqiya binemala Celal Talebaniyê bêrêz û bêqîmet û gorbegor hemiyet keye şoriş û keye xebat û keye exlaqekî kurdewarî û Kerkûk ne xiyanet bû ev eyb e ev şerm e şerm kurdayetiyê de şerm e eger tu firotina Şingarê û şeref û namîsên Kurda derkiriyê ne destê Daişê de tu vê xiyanet û xedir nezanî tu Kurd nînî eyb e. Eyb e tu bêjî ez Kurd im eslen. Divêtin divêt wextê êk vê gotinê biket tu qebîl nekey berî min berî her kesekî. Ev dijminêt miletê Kurd ku binemala xaîna Barzanî û Talebanî ne ev e bêrêz in, ev e bêqîmet in. Eva Kerkîk firot 400 milyon dolara. Evana Kerkîk firot li dokan du roja berî Kerkîk bête firotin li dokan Mesûd Barzanî û Bavil Talebanî û ev şilatiyet hene li gel Qasim Silêmanî kom bûn û mişkila Kerkûkê ya safî bû mamo Kerkûk firot bû bêy ku sohbet û bêy filan û bêy bêvan ev ê berevaniyê nekin ji va bê exlaqa çunkî berevanî kirin Kak Hêvî efwan axna te min şekir ji şikand bibore bes kak berevanî daxil ke bixêra xwe ev 5-6 deka daxwaza min Kakevî bes du deqa denem besa du deqa. Kuro tu mazikî li vê dirkê ne ne Xwedê wekîl ez hindî te naaxivim. Bila bila bes du deqa bes du deqa di bersiva te bidem bes du deqa. Êkê jî kekekî eger te bi xatir handê bît ku wekî dibêjin çar êzîdî bên piştevaniya te bikin ew tiştekê taybet e. Belam Kuro ma dê piştevaniya min çeken çi xolî eyş. Vê gavê tu zanî min êkê wekî Yûsifî û Berevanî û Rêvingî û Zagrosî û Karwanî filan û bêvana hebî de çi çar êzidiyê xolî eyş kem. Te xêr e? Ma min peyceka çeta heye dê heta çar bên piştevaniya min bikin. Ma tu şeref ke ev axifne tu dibêjî. Dê rast e bes deqekê. Rastî yani ma tu çi bêjî? Îmad Îmad rêzê xwe bigire bira behsî êzdiya neke kak Îmad behsî êzdiya neke bira êzdî hemî hevayet me ne Kurdêt me ne êt hatine di vêrê de behsî êzdiya neke kak Îmad ehtiram ane ha ebe exlaq rewştî we ye. Çi ferqeyekî êzdiya çi ferqeyekî bisilman e. Kak Yusuf bes mayka xwe bigire bê zehmet. Bi Xwedê bi Xwedê. Wallah we billa we tala hindî min behsê Şingarê kirî min a gotî şeref û namîsêt me ku xwîşk û birayêt me ne yê ketîne destê Daişê û Mesûd Barzanî û kur û bira û birazayêt xwe yê têxistîne destê. Û Şingar û Kerkûk jî cehşêt binemala xaînê Talebanî êxistine destê Daişê û Heşd Şe'bî. Ev e du binemalêt bêexlaq in, rezîl in, riswan e. Kî heye berevaniyê ji va bêexlaqa biket? Walla eyb e. Walla şerm e. Xwedê partî bon Celalî bon eyb e. Wallahî bêqîmetî ye. Wallahî rezaletî ye. Wallahî kêmatî ye. Wallahî şermizarî ye. Wallahî wallahî naçê bît mirov Celalî bît û partî bît. Wallahî çênabît mirov Barzanî û Talebanî bît. Xwedê eyb e bi Xwedê. Yani bi me'nal kelîme eyb e. Kî jî kî bêtin bila bersîngê min bigirîtin da ez ew bes hema ka bila bêtin da ez ew gelê ku du minaqeşê bikin. Eyb e. Yani evana şeref û namîs bo miletê Kurd nehêlan. Evana jinkêt şehîda li ger rêzêt min ev gotine geleka kêm e. Jinê şehîdayet kirîne leşfiroş bin sîbera binemala xaîna Barzanî û Talebanî da. Kuro bav û bapîrêt me ji kî ve zanî heşîş û tiryak çi ne? Ev rû kes Sîdat Barzanî meztirîn tacirê heşîş û tiryakê ye li Kurdistanê û Şerqil Ewsat hemiyê. Mamo, ştîkahîn berevaniyê ji va bêrîmeta bêexlaqa dikin çi? Ezîzê min, kerem ke kekê berevan tu bi xêr hatî. Silav û rêz bû we, silav bû wan hemî hevalay ku huduriya me dikin, mêvanê me Ser kak çava xêr û Rasilî. selamet. Taban kak vegêr jî rast e ketiye êk ji nimûnê di behdîna ye nêzîkê 10 sala ye tê heye niyasim. Şînkê bilê tu diyar in rast e kesekê ketiye bes rexnê li desthilatê digirîtin û hêvîdar im nimûnê te wekî wî zêde bin. Hindek mînakên wekî kak vegêrî eger di nav yê ketiyê jî de bin ew wekû mebde'ê ketiye bes wekî dî keseke digel texa hejaran ne digel vê zulma desthilatê ye. Min divêt ez piçekê bi kurtî ji ber ku ez nejim hin dengê xwe bilind dikem û dê maykê xwe girim dê car car piçekê di ber re vekem kak kêvî. Bila bila kerem Babetê ke. babetê Kerkîkê û Şingalê û vêrê eve hemî xiyanet bûn bes ez heta ser hestî bi dijî desthilatê me û bi dijî siyaseta Mala Barzan û Talebanî me bes rastiyekê bila mirov di nav vî babetî de bêjî kak kêvî. Ê ketiyê aqilî kir şer digel Iraqê nekir. Gelek cara em rexnê li desthilatê digirîn taybet li partî û mala Barzan em dibêjînê boçî heta nûke meselen ji bilî ku ku ê mala Barzan destê Tirkayê girtî û îna ser axê. Em rexnê lê digirîn em dibêjin boçî heta nûke ya bê helwîst e dibêjin ma ma Kurd çên xwe li Tirkiya biden? Erê erê meqûl e ê ketî şer digel hikmeta Iraqê kiribaye û û 5-6 hezar pêşmerge dabûne kuştin planeka qirêjgirtî an ku heke em bêjin qumarê qumara referandûmê ê ketî jî rabîtin 5-6 hezar pêşmerge bidete kuştin ma dabû Mesûd Barzanî xem bin hekerê gavkê mala Talebanî Rabûye pêşmergê xwe li wêrê 5-6 hezar dabûye kuştin û şer digel kevrî kiribûye. Wan qoçanê ye ku dibêjin digel kevrî kiribûye. Ê ketiyê aqilî kir şer digel Iraqê nekir. Sekê babû çînohên behsê hindê bikin Mesûd Barzanî gotî ez dê serê xwe li ser danim. Ma şerm nîne pîremêrekî 70 salî bête ser kenala bêjît heger ser negirt ez dê serê xwe li ser danim. Ponê serê sed ker û golka li ser dana û nehat ha bes li pirdê ha sed ker û golik dane kuştin û nehat nehat ser kenalê televîzyonî jî daxwaza lêborînê jî ji malbatê wana nekir. Ev e heqîqetek e ha ev ê ev ê bo mala Barzan xwe bidete kuştin nebû nebû ax û niştîmanî a ew ew ker û golke yanî willa haşa haşa ker pêşî ve axa ye jî bes ev ê ev ê ne ji bo axê bît û ne ji bo niştîmanî bîtin bihêtin biryareka golkekî bihêt xwe bidete kuştin ew bêaqiltirîn mirov e. Vêca mala Barzan diviya ê ketiyê bêxte di vê çalakîr de elesas ê ketî jî bihêt şerî digel hikmeta Iraqê biketin û vî vî barê gilan pavte ser milê wan û bo Mesûd Barzanî qet xem nebû 5-6 hezar pêşmerge jî hatibane kuştin. Ma kengî kengî bû Mesûd Barzanî carekê xem biye ev pêşmerge bête kuştin. Tenê di şerê birakujiyê de digel ê ketiyê 28 hezar Kurd bi destê Kurd de dane kuştin. Erê qet cara bû Mesûd Barzanî xem biye? A tenê şerê birakujiyê de digel partên Kurdî PKK û ÊKT'yê û hizbên dî û heta di mohîkê heta nûke heta nûke bi data ve 42 hezar Kurd bes Mesûd Barzanî şerê birakujiyê dayne kuştin. Di mêjûya beşeriyetê de heta nûke jî were lê binêre ev ev gavkê Hitler e û ev e reîsê Çînê bû. Reîsê Çînê kesê hindî wî mirov li şerê cîhanî nedayne kuştin. Piştî hingê Hitlerî û piştî hingê wa vê re here heta di mohîkê. Bes di mêjûya beşeriyetê de kesê hindê Mesûd Barzanî gelê xwe bi destê gelê xwe nedaye kuştin. Nehatine ha diktator wekî Mesûd Barzanî nehatine gelê xwe bi destê gelê xwe didete kuştin. Hitlerî destê gelê xwe bi destê gelê xwe nedida kuştin. Serokê Çînê we nedikir. Şer gel dewletên dî dikir. Ev e bes ew ê bi destê ev ê ev e bes ew ê bi destê Kurda Kurd destê Kurda 42 hezar ka kêvî hizira xwe bike. Ev e jimareka mezin e 42 hezar Kurda tu cergê 42 hezar Dayik û baba bisojî. A were tu bi sanahî serê xwe bidaniye ser balîfkê û binvî. Welhasil kakê vî eger em behsê xiyanetê di vana bikeyn û mêjûyê bikeyn bi Xwedê ne mala Talebanî ye û ne mala Barzanî ye. Her du dixayînin. Her du ka her du ka mêjû rehmê bi vana nabetin. Ev e bila ev e bila her bi xwe pertoka binvêsin û xwe bikene. Û xwe bikene împerator û xwe bikene cinêral û xwe bike vica hindekê teyn bi gavkê tê dibêjin û Mistefa Barzanî çûbû Rûsî, Rûsî caba wî firê kiribû, Rûsî Rûsî şer bê bê Mistefa Barzanî nedikir. Ev dewlet uzma ya wekî Rûsya hat dewleta uzma ya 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 Elmanî şikand û Hêtler şikand û cêşa wî şikand. Ew ew pêşkeftina hîngê me eskerê di wana de heye û di eskerê wana de û xîbra serbazî û heta dimahîkê meqûl e meqûl e tu biçî kabrayekî bînî xudanê baskî bîtin tu bike cinêral û tu bêjî ev evî plan bû wana didanan. A? Kabray kabray heta heta mirî çû jî bêhna barîtê ji birnûya wî nehat. Eve eve ev eve dîwarê ser befrê ne ka kî vî eve evana bi xwe nivêsay. Bi xwe çavê xelkekî dayê we lêkirîn eve filan erdî vija dibêjin li behra Aras derbas bû behra Aras ne rîbar e jî cok e cok e. Tu delingê xwe heldey Gozekê te tar nabin bîtin te dît bijî kak kîvî. Evana evana ji mêşêya kiriye gamêş û xelkekê bi ser de birî xelkekê nezan ne xelkekê bi aqil. Bi gavkê xelkê têgihiştî hingê bab û bapîrêt me haşa nezan bûn çûne çilûçiya ji dilekê paqij kurdînî dikir bes vê gavkê dinya pêş ketî xelk tê digehîtin kak kîvî. Sekê bawer bike me hinde hevalê tên kak kîvî. Li gavkê li Urdunê û Dubey Mesrûr Barzanî yê hinde qerya çêdiket. Bullahî hevalekê min sînd xwar got kak Berevan ez tefasîlê di babetî xireka nabêjim û hinde vîdyo jî ki li ber destê min dê li va roja în me xwarê û dê li ser axivim kak kîvî paşîn ki vîdyoa bi çavêd xwe bibînin. Wellahî bes li qerye ku li Dubey yê çêdiketin Mesrûr heta nûke hevalê min sînd xwar pitirî sê çar milyar dolarayê lê hatine serifkirin. Erê hikimeta Kurdistanê pê ageh e vi gavkê Mesrûr û kurê xwe yê qeryekê li Ewdiyê çêdiken, li Urdinê çêdiken û Dubey çêdiken heta nûke pitirî sê çar milyar dolarayê ji Kurdistanê derketîn. A hinde vîdyoyê dî jî ki li ber destê min ka kî vîdyo va roja wa jî belav kem û dê li ser axivim. Wellahî wellahî Havî Arînê kurê Mesrûrî evê hêşta simbêlê tu serneketîn evê vigav ke dilê min naçîte ez çayekê li gel vexwim beramberî wî vexwim. Xwedê wekîle hinde avahiyê çêkirîn hinde tawers û îmare û ewîdiyê çêkirîn du mîtra du mîtraş ziyaretê şaxkê dîrin du mîtra dê dê çavêd xwe bînin dê va roja belav kem. Ka ka kîvî yê çûne nav ziyaretî piştî heyameka dî sehkê evana evana mafê van kesê sax xirek xwar dûra miriya ye. A dê heta heyameka dî dê dê çin erdê miriya jî jê stînin. A dê van hestîka jî ji bin qebra înne derê. Mala Barzan tiştekî têr nabît. Bît nevê dihokê de bizanît ka ez behsî kîrê dikem û çawa ye û geleka dît bît ez dê ez dê heke xwedê hez kete ve çend e li ber destê min bes ji ber ku ez ê bi karekî ve mijîlim bît tu ê pêageh bî ka kî vî min mical neketiyê ez dê ez dê wa vîdyoya xireka belav kem û dê li ser axivim temaşe biken mala Barzaniya çi diken. Ez vê mahîka layfê we yê hatîm we behsî bac û deremate dikir. Hevalek tê de bû gelek ciwan te axift ez dibêjim kak Adil bû. Kak Adil Etrûşî bû. Kak Hêvî tiştek nemaye yanî mala Barzan gendelî tê de nekiribît vê dimahîkê hatîn destê xwe yê birî kiriye di qirka feqîr û hejara jî de. Xwe cara gotî ev tabloyên bû marketekê jî têne nivîsîn vê gavkê telawîstin Xwe wê jî zarî bo bac û derametê danayîne ser kak Kêvî. Erîza bi 3000 li mehkemê Mesrûrî ya kiriye 25000. Qit'e û xanî hatine tapokirin kak Kêvî 40 50 hezarê di birê merî lê çûn Mesrûriyê dikirine çar pênc milyon dînarê birê merî vî gavkê. Tiştek nemaye gendelî tê de nekirî. Kakêvî tu heta spêdê em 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 behsê hindek xalê di vana bêkeng xilas nabin. Bes tiştê ecêb bo min ew e Mesrûr Barzanî dihêtin yanî ev tişte xirek ber û vajiyê dikirîn û zulma li şe'bê kirî û tête ser kenala dibêjîtin min bac û deramet yê dikêm kirîn. Yê mafê 5 milyon kurda dixotin yê têt babetekê dibîte nimûna sosyal medya kenala kiçek derçûwa êkê ye çunku bo babetekê sosyal medyayî Dihêt xaniyekî de tê ê te te pênc te pênc milyon kes yê têloyne bê xanî te şinî nimûnekê duwa te di xanî danê. Eve siyaseteke bes bes yê pîçekî jî pîçekê mêşik hebît û wijdan hebît dê tifkete nav çavêt Mesrûr. Min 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 carê nevê zêdetir dirêj bikem ez dê micarî de me hevala ji ber ku ev ê axivît maykî de eger sê çar deqa borî bû bînerî bû guhêt wî ya nexweş e zêdetir mirov dirêj biketin. Ez di carê maykê xwe girim û paş eger derfet hebû careka dî maykî bidene min. Baş baş e bila berava dest xweş dest xweş berava bes min diviya ez tiştekî li destpêkê gotineka te bêjim berevan ne celaliya şer nekir û karekê baş kir. Berevaniya berevan divê tu baş bizanî du roja berî hingê li Dukan îtîfaq kir Mesûd Barzanî, Bavil û Qasim Silêmanî ku di herin de eskerê xwe bene wêrê ji ber ku dahîn ser gel miletê xwe şermizar nebin ku miletê hewe bêjîtin hewe hema bê şer Kerkûk berda herin leşkerê xwe bene wê dirkê bes çênabî tûn şerî bikin îtîfaq li gel Ebadî kir 400 milyon dolara bo Kerkîkê wergirît û partî wergirtin Mesûd Barzanî Ebadî ser televîzyonê got Mesûd Barzanî 400 milyon wergirtin 400 milyar Mesrûrî birne birne Silêmaniyê û teslîmî Bavil Talabanî kirin ala saz da xetê 100 metrî li Silêmaniyê ava kir. Şari'ê 100 metrî. Bi hêcetê ew pare birin dane wana. Eger ne ku yekêtî şer nekir. Yekêtî îtîfaq hebû, şerî naket. Ne wê ne partî. û ev e tiştekê vebirî bû dinya xirab vê tiştî zanîdin. Ne ku part yekêtî hindî hind ya şoreşgêr e û dilê wê bi Kurda ve Xwedê wekîle Mesûd Barzanî çawa hez ket Kurd bêne kuştin a wisa eyalê Celal Talabanî jî hez ket Kurd bêne kuştin. Ma kê ma kê Kurd kuştîne? Nê ma herduka. Ma çi ferqî di navbeyna partî û yekêtî de hîç. Lewma jî Em divêtin vî tiştî diyar keyin ku çi ferqî nîne di navbeyna wî û wî de û her du xaîn in, her du diz in, her du gendel in. Eger Yekêtî û Celalî şerîf bane, exlaq bane, bibane opozîsyon, mala Barzan neşiya yek sentî bidizît. Yek tiştî jî ne, yek sentî jî neşiya bidizît. Îtîfaqa 50 sala li gel gel Erdoganî, Nêçîrvan Barzanî kir, bi tenê Bavleşêt 25 milyon dolara qane bû ku bêdeng bît ew û Qubad. Qubad jî çanta til girt û tat û çû bes heyvê 25 milyon dolarê wayê vebirîbû li ser hesêba xwîna şehîdêt me. A rast te gelek guhdariya hevala kir û ekîd te nike gelek tişt nivêsayne. Fermo bes tu xwedê ke ji babetê me dernekeve bo me behsê yê yê hinde ji sadî Sengafûra çi kir û hinde Ma aram ma ara zanîk nivîsîtin ka kêvî. Qelemî Xwedê yaş bibe vê dimayikê diyatiya di vê dirkê de fêr bûye. Wekî wekî min zanî ez hatime di lifê te de vê dimahîkê yekî gotî kak Aras Xurşîdî ye wila keyfa min gelek hat eger kak Aras ji wa Barzaniyê di Xurşîdî bîtin ev ê zulm lê hatine kirin û bi destê di mala Barzan hatine qetl û am kirin. Kak Berevan min rêza bo te hey te sirrê xwe qise kir Bila sirrê bila min ez ji min dê de ez min rêzî şa bo ez Xurşîdî ya dimayîkê ez xwe girim Xurşîdî kak nîm ez Aras. Şêrwanî me û Kurd im. Aha yani ê wala şêrwaniya jî ez ji ber şêrwan şêrwanî ez hez şêrwaniya jî dikem beşekê beşekê zorê di nav şêrwaniya de hey gelek camêr in ew jî zulma mala Barzan net razî ne û mala Barzan gelek zulma li wan jî Tamam kirî bes keyfa min mecalê gelek min hat heye taze. eh di mecalî deme te bes keyfa min hat min got destpêkê tu xurşîdî ji ber hindê baş e ew mayî bo te bira. Tamam bira ez dest xoşê lingo dikem. Hiyo ez dawê lingo dikem ew ê min nebrin çike ez serî qisa dikem û bi dokument. Yeke min got gote min hera kitabê Sokrat û tişte vebixîne hindî ez zanim Sokrat çi kitab nîne. Yek kitabê jî nenivîsiye. Du şagirdê tu Gizinfûn û Eflatûn qisê tu wê divegeray nexwe Sokrat kitab nîne. Ya duê me hemiyayê gotî kem ku Kemguriyê te hey, gendeliya hey, diziya hey, li serokê bigire, li min bigire, li te bigire, li şahsiwarê bigire, em xir gevê ew în. Paş hindê tiştê kelîmêt wekî mellaq û koyle û ehmeq û bê eh bê exlaq û tiştê ho tiştekê ciwan nîye. Çi ez bibime langirê filan hizbê ya filan hizbê, ez nitwanim hemiya ter û hişkê ji pêk ve Bisotînim. Nav partîş mirovê di xirabê tê de, dizê tê de, gendelê tê de bes hizbê dîşê tê de bes baştir e îhtirama xira ragrîn. Basî kîjê di êzîdî kira bes partî li wêrê 700 şehîd dan li vi 700 ana rengê 200 300 şehîd besê di menteqa. taxa Mêrgesorê bûn. Basê namûs û siksa şexsiya xelkê kire. Tiştê ho eyb e, tiştê ho biçûkatî ez bêm xîşka filan kes li siks kir niza kura tiştê ho yê 2023 niye ne. Fikra min tiştê şexsî bas neke em baş te. Basî tehdîd û tirsan nû bi tiştey kir nefere tirsînin. Ma ez taze dibim engo ez taze bêhtiramiyekê bi doskiya bikem sibey şexs doskî dê bi xwe hên Kakaras ez te ez te qet'e nakem bes min pisyarek ku hey her maykê te ye û tu wê azadî biaxive bi dilê xwe bes hindek tişt sîfat in tu dê yê beramberî yê xwe sîfatê tu wa bêjî bes min li vêrê pisyarek ku hey ev e çend zîndaniyê me yê heyn û va roja jî belge ve yê wênê wênê serokê ewê zîndanê jî ke belav bûy hevalet me yê belav kirîn û zîndanî bi xwe jî ke zîndanê derketîn we me gelek belge û şahidhal hene. Mala Barzan di gelek zîndana de wextê meselen gelek kesê teng tezîb detin çil ser xwe naden ya wa divêtin meselen Mala Barzan ka çawa divêtin divêt ew bêjît we naken di mayikê xêzanê te watînin pêş pêş çavê te wa siksî gel dikin. Erê bi dîtina te carê erê bi dîtina te Ev e mazintir e yan tu sîfatê bêrewiştekî bêjî tu yê bêrewiştî yanî e kîşik kîşik mazintir e em mala Tamam Barzan ez di cewaba te de me carê bes ew mecalê bide carê min ew di êk cewaba te carê de me. carê ew êk Ê pisyar ma e tu ya pirsyarê tu xwe wê zî binivîse ez di exîrê cewaba de me te me taze bila te axift dirist kak bereva. na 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 evê jî bes guhdariya min ke van van pênc Ê saniya ev e min yek erê erê nivîsî dîtina te dîtina te kîşik mazintir e tu bêjî ye kesekî Yê bêrêz bî wekî tu sîfatê wî bêjî tu yê bêjî yê bêrêz î yan jî meselen kesek bihêtin pêl namîsa kurda bidanî tu destdirêjî ya namîsê bikete ser xelkekî ya ev e ev e pisyara êkê bû ya duwê jî erê te rexne li ser mala Barzan heye bo van karê tu wayê çepel wextê destdirêjî ya namîsê dikene ser xelkî taybet zîndana de. Tamam tamam qisa te geşt tamam mecalî de ye min. Fermo Ez di mayka xwe exîr girtî. exîr ewa cewaba te de me ve baz qisêt xwe bikem di exîr cewaba te de me ve. Nisbet biraderekî gotî heqê neferêt wekî Îmad û Aras neyêne xwe me zorî nekirdiye ya yekê ya duwê ma ingoyê hatî ku me bîne ser rêya xwe ya em dê ingo hînne ser rêya xwe ma ku em tê de nebîn yanî ingoyê bixwe qisa dikin ev ez bêm tiştekî xelet e. Nisbet bi Tirkiye û Îran û caş û maş û Ev ev qisê li min bigirin, ve qisa kesên ê ya min e. Em mehkûm în bi cografyayekê û mêjûyekê, mehkûm. Zanî mehkûm yanî çi? Yanî wextekî 500 000 Êraqî çûne, Kurdê vê re çûne Îranê, yanî ev e bûne caşê Îranê. Het hingî ji da nizîkî 50 000 Kurdê Îranê hatiye nik Seddam e. 50 000 yê PKK şê çûye nik Sûriyê. Em ê mehkûm în bi vê haletê vê beynê de. Tu navê wê datnê caşatî, ez navê wê datnêm caşatî, filan datnê xebat. Ev e wekî ku em mehkûm în bi hindê. Bi nisbet kakovan, kakovan çû rastî ev şeve kabrayekî mentiqî ke min axiv. Bes ez ê meseleka ew bêm. Rêvî dê we bê te kurê xwe, kurê min li hem heme baxekî tirî dixwe bes mala melay tirî nexwe. Gotî ba bol mala tirî. Gotî axe mela mela dê fitwayekê de ku ket li binemala me nemînîtin. Yani dê bitin goştê rêviya helal e. Ev e mewzû ev e. Pirsyara kak berevan e. Min ê gote te kem û kurtî li hemû ciha heye. Li Berlîn, li Berlîn, li li Vienna ev hemû Kurd Kurde terorkiran bi xirabtirîn nav kî hate pêşê? Nebû Qasimlo çi bû? Fazil Resul çi bû? Şerefkendî çi bû? Ev xir li Berlîn ew şarê tu dibê merkezê demokrasî dinyayê ne. Vienna Qasimlo teror kir. Kî hate sexetê? He çar çar pênc sal pêş Sekîne Cansiz û ew 2013 bû ez ê xelet nebim li Parîs hatine terorkirinê. Sekîne Cansiz û Leyla Solmez û Fidan Doxan bû tiştekê we bû. Kî hate pêşê? Basî demokrasiya Ewropayê bû min dikey lêreş teb'en demokrasiyeka seta set niye. Basî bê exlaqî û tiştê we dike binemala û niza çi. Zanî Hezretê Nûh du kur hebûn yekê bê exlaq bû. Hezretê Adem du kur hebûn yekê bê exlaq bû. Tu te rûhişkê bo tê pêk vet sotînî. Yani ev e qisêt min bo got ez dê çime xwarê şevan goş hemiya xweş îşallah dilê kesîş li min Neçe neyêşa kak bîtin. Aras neçe kak Aras neçe. Tamam ez ê Te lê. te Kak Aras bersiva em min hez neda nakin min tu got te te biçî. kak Yusuf heke ruxsat bîtin. Belê kerem ke kak Baran. Yani tu dê bînî ku meselen çalakvanekî sîfatê kesekî bêexlaq gotê bêexlaq e tu dê bînî û dê rexnê lê girî. Bes min gote te ev destdirêjiya mala Barzan dikete ser namîsa xelkî di zîndana de te rexne ke hebû wana? Ew tiştê kirbî kê kirbî xelet e. Ca min kirbî te kirbî mala Barzan ki bes ez ê tekîdim bê belge tu nitwanî neferekî tehdîd key. Bê belge kes ez bo nitwanim xîşka şahsiwar tehdîd kem me bê min filanê kirî min çi belge nîne çi lê nebûne. Kabrayê Sakit tê ser te jî te jî televîzyonê teşhîr kir hê te got xîşka şasiwar Ez meselen. ê me te nitwanim ez ew kem tehdîd kem ya bi qiseka neşîrîn kabray bişkên me ve min çi lê niye ew neferek ço be Silêmaniyê Cewer Axa heku te bîr bîtin yê dolemeriya ez bêm hezar qise û tiştê ew gotin li siznekanî partî Yê ew ha li zêbar ew ye ha ne yê dolemeriye ne yê cehwer. dolemeriye Ne yê ne ne dolemer yê her yê herkiye bira yê herkiye. Xwedê Hate aşnî li ber partî min gotî min berze bû. xir qise diro bûn min xir zoriyê digotî û yani tu çi çi itibarê bi qisê vi şexsane dikey. Ha. Kabra li Silêmanî heme tişt got û hate Fevlêrî gotî û min we negot. Aras tu behsê hunerî dikey kurê Seîd Axayê Şitneyî. Bele bele bele. Ê bira Ew ew dolemerî ye cehwer dolemerî. axa axayê axayê ewîdiya ye. Tu çûye tu tu çûye kak hunerî Ev ê wextekî wextekî kuştin bû mala Barzan di Hewlêrê de dikir û xelk diquta û xelk dikuşt û her destpêkê min bawerî bi kesî nebû. Mixabin babê wî mamît wî ew şêrê di menteqê bûn bi zulma mala Barzan hatine tîrorkirin. Bes em mirovê di wekî hunerî ez ebed îtîrafê pê nakem. Ê ma te kabra dûrê hot got xelk dê bawerekê pê bike. Hat ev nav partî ji hot got xelk bawerekê dê pê bike. Tu heta te we nabê we babê te medrekekê danêtin. Kabra we bêtin ev e medrek ev e dokument ho siksiyê dige min kirdî ve tiştê kirê tê dige min kirdî. Bes qise ez ê dizanim pênce hizbê te he hizbê langirê dixoy te hezar kesî jî hey dijî heme hizba dê diwanî heme tişt bike. Tu nabê Pavel ho kirdê, serokê ho kirdê, şasiwarê ho kirdê, filan ho kirdê. Bes tu bê dokument û bê ewe wekî hunerê dê lê din. Kak Aras ez ê cawab birayê xwe dim carê mesaîlê filmî gel kiçkê û gel filanî ev tişteke ne giring e bo miletî. Rastî kak Beravan eve ne babetê giring in eve heyata wî ya şexsî ye çi dikîve çi bikit çi nekit eve tişteke bi wî namîsa wî ya pîs ve girêdaye. Rast e. Mexsedê me hemî çi kak Aras mexsedê giringtirîn tişt di Kurdistanê de Tiştek bê te kirinê dibêjinê dadperwerî. Xelkê evel vit. Bira xelkê ji pirsa det mirit. Xelkê Kurdistanê, xelkê Duhokê Zaxo şole pê bi kavê kişkek Silêmanî biçite digel mesûlek partiyan ê ketiyê. Xelkê Silêmanî bi kavê şole pê Kak Yusuf, Kak Aras. Kak Xelkê Yusuf, evel bên birayê min belê Kak Baraban. Kak Yusuf berî berî çendek e û nûke jî ez divê axiftinê bêjim nebû bêrêzî. Ez jî hinde tişta digel nînim. Wekî meselê namîsê û teşhîrê û va tişta hindek tişta. Meselen ez dibêjim ez zalimekî tu zalimek tu zalimî û tu kerî û guhê xwe nede nevî û qetlê vî helal e tiştê tu sa. Bes mesaîlê namîsê û tiştê şexsî ez ne digel hindê me heqîqet. Berî heya me Tiştekî ke xelet e, şexsî ye. Ez dê vî axiftinê bêjim nebû teşhîr xelet min negehin. Belgekê destê min de yê qanûnî yê Dilşad Barzanî. Jina Dilşad Barzanî li mehkemê Dilşad Barzaniyê berday û çendîn milyar dolar jî yê ji Dilşad Barzanî wergirtîn. Belgekê mehkemê yê qanûnî yê destê min de ez şêm bihêm belav bikem û ez tehediya Dilşad Barzanî jî dikem û bêjim Dilşad Barzanî jina wî berda çunku vê di mohîkiyê bûye gey û haşa sikiz gel hevjîna xwe nedikir. Yanî şiyanê te wî diyê nebûn. Hezawî bi gavkê hormonatê tu yê tiştê dî. Ez çêm bêm belge ve belav bikem û Dilşad Barzanî evel bin guhê min şêst kolayeka yasayî li ser min tomar biket û ez şêm çime bi dadgehê beramberî wî bijimê aha eve belgê te yê mehkemê jî hê eve weraqê destit min da yê dibû muhatin ji Almanya babeş mêje destit min da Bawer bike ke destê hindekî dî da ba da belav ken û da ser axivin bes ez ne ser diaxivim û min nebû min qezîye ye jî. Tu zanî bo çî? Hat xweş kak Tiştekê Baraban şexsî em ye, zanin bo vê tiştekê çendê bo şexsî ye te pê ve yê girê daye. Ew çi bike çi neke min îlaqet pê ve nîne. Ya giring bo min ew e mafê feqîr û jara nehête xwarin û zêdetir ne. Kak Û Baravan zulm, ez ê zulm nehête bes kirin. efwan ez ê cabata û Doktor Arasî dim noke ez Yosif im meselen ez hej 20 kiçka bikim ez hez 100 kiçka bikim ez hej kesê nekim jik yanî çi feydê xwe bo miletê Kurd heye ew ê ji birsa de bê kehreb bê av ha mexsedê me hema pê ev e Kak Baravan. Mesaîlê şer'î û qanûnî mirovî heq nîne tedexula xwe li jiyana çi kesa bikit, çi bikit, bes heger ew kese kesekî giştî bit hingî me hema heqê hey ser wê çendî baxivin, bes mesaîlêt namîsê ez xwe wek te got yanî te belgêt resmîyêt hên rastî jî ez pê agem te belgêt resmîyêt ser van tişta hey. Da da kes xelet tê negehîtin jina wî ya duwê ez behs dikem. Ez behsê canê nakem eva Barzanî jina wî ya yekê ya li Kurdistanê û miroveka baş e û xêzaneka baş e ez niyasim canê. Ez behsî jina wî ya duwê dikem kiçmama hunermend Ciwan Haco ye berî du sal û nîv e û xwe jê daye berdan. Ez behsî wî babetî dikem da kes xelet tê negehîtin. Zanî tiştê şexsî ye şexsî ev biçûkek se êrebî tiştê tu bia lê denzayê tecde yani evek tiştekî kirêt e îsa nabibînî te se mewzû ez bêm şexsekî wekî Aras bi navê partî danim filan kî jê xirabê kirdî filan ewê kirdî ev tiştekî şexsî ye ne îlaqe bi menheca hîç hizbekî ew ne ew e Bill Clinton vê îşe dikir hîç îlaqe ne bi demokrata bû de û ne bi cumhur e Bill Clinton Ew xwe kak kak Aras heger ew şexse şexsekê giştî bit yanî dibijine milki dewle milki dewle çi dişte yanî milkê xelkê bit bo nimûne bika vê Dilşad Barzanî Wellahî min nebit ez behsê van kesa bikim çike di Berlînê de ne ev şexsê te hemî yanî çi nebit ez wan nîzik dê bînim evan şexsa min nebite çi behsê namîs û kerameta çi şexsê wesa bikim bes şexsê di giştî wextê mirov bite di hikûmetê de nînerê hikûmetê bit yan berpirsekê bala bit yan eqîdekê hikûmetê bit Mirov bite milkê xelkê hemî ne milkê xwe ye. Tu wê dizanî kak Doktor Aras hengî mirov vê dixwe Jiyana şexsiya te paş saet du dest pê Kak dike. Aras ez ê cewab Ne birayê xwe tiştekê bidim dî doke. jî heye bêtin ez bêjim kekê Yusuf yanî vê Belê. gavê berevanê dibêjîtin ev e dokument e û çendeha milyon euro jî keçê an dolar yê jê xwastîn û yê dayînê. Baş e Belê belê navê yekê wî jî wekî navê Dilşad wî jî Barzanî Elmanya kak nûnerê Dilşad hikûmeta Herêma Barûnî ye. Kurdistanê û maaşekê hey. Baş e wî ev milyonê dolara ji kî ve înayîne bide te vê keçê? Me neve jî cihê pirsyarê ye. Kakêvî Kakêvî bû zanîn navê wî di van belga jî de navê wî Dilşad Barûnî ye ne Dilşad Barzanî ye. Navê xwe yê li Elmanya kiriye Dilşad Barûnî. Û çendîn milyon dolar wekû milik wekû ewîdî ev kompanî û tiştê ser navê Dilşadî û heqê jinkê ye jî ku jina wî ya resmî ye li Elmanya çendîn milyon dolar euro bibûrin ne dolar yê vê jinkê welgirtîn û berî du sal û nîv wa mehkema wan xilas bû ê jê cida jî bûyîn bû zanîna Zanî te kak berevan û ma ez te gelek he got tişta ez ji ser vê nabêm qeziyê kirê te dizanim basî tiştê şexsî bes bikeyn bes ve tu ez ê basî tiştê şexsî Ne dikey. kak ne ne min kire nimûne sakê kak Aras. Ê Ez ne gelek xelet e tu tişta be nimûnekî bi êdî şexsekî rastê bidey. be bes deqekê rastê be. Ez min ev babete kire nimûne ez gelek tişta di vê babetî de dizanim bes eve bo min ne qezîye ye bêm ser bavim bo min ew qezîye ye wextê xêzanê şehîda kes û karê xwe gorî vê axê kirîn û mafê wa bête xwarin. Evê şe'ba mezlûm derbederî û nexweşî dîtbin û qurbanî dabin. Evrûke mafê wa bête xwarin, evrûke arîn karwanê tu yê trimbêla bayê du milyon dolara bît salane bedil bike tu bayê du milyon dolarê dî bikirîtin. Eve bo min qeziye. Temam, cewaba te Wextê bidem eve. wextê kesek sera azadiya raderbirînê bikevte di zîndana de wekî qehremanê kurî kurê Şukrî Rêkanî û Şêrwan Şêrwanî û Eyaz Keremî û Mala Şivanî û heta du mahîkê eve bo min qeziye ne. Ev babetên dî babetê kesûkî ne û huriyeta şexsî ye. Dilşad çi bike çi neket ew leşê wî ye ez her bo min qeziye nîne ez behs bikim. Temam ez ê cewaba te deme. Ne ne Feqîr bes xir deqekê dinyayê te kekê ye. Aras kekê Aras bes deqekê tu xwe dike ew ew hevalekî me yê jor ji mêjeyê hatî Azad Berwarî ev ê silav. Kekê Azad dengê min tê te te? Kak Azad dengê min heye? Kerem ke. Ez ê caba doktorî dem, ew doktorê ji qest e, doktorê Beydarê. Ez ê cabayî dem. Hûn ê min got bida ez berî çendekî hatime layfê te jî de. Kak Azad kak Azad bila îhtîram hebit kak ku doktorê beyterê bit yan doktorê çi tiştî bit bila rêz hebit doktorê beyterê ewîjikê xwandî kak ku. Bele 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 deqekê Aras Aras deqekê de ez biavim. Mayîka min e nehate rast dibe. Ez dê ewilî bi îhtîram avim eger îhtîram bi qebîl nekey ew tiştekî dî ye. Ne ne kerem ke mayka te ye û fermo. Bes rêz girtin bila hebî. Tamam e, tamam e mam kîvî. Ez berî çendek admet layfê de dam gotet ez kurê pêşmergeyê me û radibe bab min ê qet'e kirî mane. E belê. Xwedê babê min ê şakiliya ey babê min ê nesax e. Û em em deh neferîn malê de. Û ez tenê şol ez şnîka hatîme şolê ez bi xwe şol kem. 12 saeta ez dê şol kem 20 000 a 12 saeta. Û ez kurê pêşmergeyê me û bab min ê fasıl kirî jî û ratibî wê qet'e kirî. Ratibî 700 000 bû. Me 300 000 dane kirê. 150 000 me dane heqê av û kareba. 100 000 jî me bi xwe erzaq pê dikirî. Ev erzaqê têdin jî yê hisê ewî jî em herêk ji me her neferê 10 000 dedin heta erzaqê xwe em werdigirîn. Di caba min de padê êşwerekekê bûm bînî ez kurê pêşmergeyê me û em deh neferîn xanî de. Dî kî çavê xwe dede me? Bavê min ê nesax. Ez gencekim ez 18 sal im. Emrê min 18 sal e. Û ez têm şûl dikem. 12 saet ez ê 20 000 şûl kem ew jî minetî. Û ev ez dev şûl kem jî partiyekê toxe û aqilê min jê nabirî jî bes mecbûrî ez ê li dev şûl kem. Rast e. Ha. Xwedê Caba aynê min de çi ket bû min? Xwedê ora çi ket dê ku partî de min çi ketin? Ama kurê wan ê tiştan Tamam bira ez cevaba te bidem ev e. Rast be işte kurê partiya kurê Mesrûrî û kurê Mesûdî û Mansurî wan işte nebûne 18 19 sal sake îmaret wan li Dihokê bes tu sakeyê dî çavê te hewêl bin dît bilindin. Ez kurê pêşmergê bim min nanek Bozanîna te, bozanîna te, nav mala xwe de. bozanîna te kurê Mansurî palagehek ya dana ya êkê el Şerq el Ewsat teqrîben bijme te taybet li Iraqê vekir Şerq el Ewsat şêd bîtin li Dubey waroyê baştir hebin. Dana bîte direwaxtina min bes palageheka dana tê çûwa palagehê 3 milyar dolarin 300 3000 defter Kurê Mansurî ev pareşkirî noyne yani ema oros hema ka bersiva vê pisyarê bide û ev Engo mayk mecalê nadene min. Engo her bi bersiv dem ez bersivan gudem ev. Baş ez Ya hez kak kirim tu ser azad e, kak azad ez wekî te emele bûme. Hekû bû meslefatê te gotî em pêşmerge bûne ev e heqê te yê xwardî. Ca her kesê bî lê heram bîtin. Bes eveniye mesela tu bey wekî ew du heqê xwe here bes bi civîn û bi xeber û tiştê we çê heqê te nagerê te tu tê ba rêya rast jî. Me xeber Bi negotine nisbet kesê. Ez ê dawa mafê xwe dikem, ez ê dawa heqê xwe dikem. ê dawa mafê xwe bike bi heqê xwe here pêş. Kurê Mesûlî îmara hebin, kurê Mesûdî îmara hebin Dihokê de, çend ev marketên mezin ê Dihokê de hemiyê kurê Mesûdî ne, kurê Mesrûrî ne, kurê kurê van in, kurê partiyan e, pa kî ne? Hemî partî ne pa xwe ne kurê pêşmergekî ye, kurê şehîdekî ye. Xeber negotîne bes wê bijî daxwaza mafê xwe bikin û rêka rast bigirin şêrwan şêrwanî wana çi xeber negotîne û rêka rast Mangu bo girtin we dizanin ew ê partî bê milyonêr e. Ev ez partî me û doktorim 20 û tiştek sal min xizmetê hey hemê ve min seware ku renge yek du defterim pare hebê. Engo bo heme tiştê te rojkê têk hel dikin. Muşkilan go ve engo xizanî te rojkê têk hel dikin. Ez me te kabrayê ku hind pêşmergatî kirdî hind wekî nüfusê hey heqê wê xwardî zor kesê dî jî hey hezaran kesê dî nav partî wê heqê wê xwardî. Ev min we negotî te engo heqê wê nexwardiye. Bes ez venî me bêm te rojkêş hemî bi nal ew ê digevê rêbazê dabû xirê dize xirê nekir. Bro mentiqê şêrwan da hêv ke xanê wan zora xol e. Xwedê ora, Xwedê partî bidizî, Xwedê Barzanî bidizî, Xwedê kurê Mesûdî bidizî, Xwedê neviyê Mesûdî bidizî, yê kurê Mesrûrî bidizîtin, yê Mesûl bidizîtin. Hemî dizin. Eşhedü billah Hemî dizin û tu jî sadaqet wallah. melaqî tu melaqiyê bû mala Barzan key û navê melaqî îşhejî te ye. Îşhejî te û îmadî jî ye. Hîn Ne melaq ev e belê nasnavê wan e aciz nabin belê aciz nebin xwe ev e firoşin pîşe hin mal hin hin Ma dizin çi hin bime te umrê te 18 sal e umrê ev e min pîşeya 40 wan e tiştek kak sal ez Aras çi bime ev e te. pîşeya te ye ya te û kak îmadî aciz nebin ev e nebê rêzî ev gav ke hin melaqin yani lazim e hin şanaziyê bi vê axivnê bibin. Tamam em melaqin bes in got çi dibin. In got Em azadîxwazîn, em kurdperwerîn, em em Xwedê em azadî bi xebera bi dest nayê em xalo. em A kurdperweratî bi xeber û em teşhîrkirin û şikana yekdirî bi dest nayê. Bes em ez azadî pirsyara kesî arasteyê te kim em دکتور feqîr û jara dikin, em Eger daxwaza eger mafê ev dikin. kî vîdyo ev baravan Ömer eger dawa mafê me nekin em dê çi keyin em Te zinêle şevekê te şevekê di valay çat em xwe dawa te mafê xwe keyin. şevekê te şevekê valay xwe da Tamam daxwaza di tu mafê dawa feqîr û mafê me jara kê tu kiriye wekî partiyek min û kak kîvî wana. Wekî dîwarek kak parekê kîvî wana. zêde wer kirî. Aras kabes ez pirsyarek te kim bira yani camîrî bişt heqê min ê hatî xwarin tu îlacî wek nînerekê partiyê layfî de yani tu îlacî wî çawa dibînî parî bi te zivrandinê gencek xwedan heşt xuşko birayê tu ji xwe biçîktir belê kak Kak Arasî hindekî pitir melaqiya kirî, hindeka kêma kirî û partiyê pitir abû kirî bi ca mafê wî yê di melaqiyê de hatiye xwarin. Ha maqsedên pê ev e yani min ez pê pirsiyarê ji doktor Arasî kim Zanên doktor got ku yani tiştekî kêm tînin dest bi xebera dikin. ne Melaqê doktor tiştê kafsene kes ez ê dime te doktor heqê wî ye bot tiştê gotî heqê wî ez xwardî. jî zanim Bes heqê wê bab çî te doktor nik vê wezîrê axaftinê xwe çî doktor te van nik axaftinê wezîrê wê filokilokî yê ketiye kedûyî bab çî jî te nik bikin. xwe wezîr partîş niye. Wezîrê pêşmerge çiye we bêtin babê min hinde sal pêşmerge bû. Sera çi biriye maaşê bal dû hindê biçî. Bes seta set ez ê dizanim maaşê kesib qes nabirin îla dawamekê neket, gendeliyekê neket, diziyekê neketin ya neçîtin birevîtin biçîte cihekî dî. Başa kekê Aras bes deqekê deqekê. Belê. Azad boçî maaşê bavê te biriye tu şê bêjiye me. Dibêjin diziyekê neket berpirsê berpirsê partiyê bes deqekê berpirsê partiyê hemiya diziyê dikirin bo keşwana hête qet'a ratib kirin keşwana hête derê xistin bo feqîr û jarek hête derê xistin. Ez dibêjim ka çawa rate bi bob me hate qetet kirin. Bob min Kerem ke şokê fermo me fermo. me pare bû lêk dan me firê kir da ameliyatekî bû bikin. Da ameliyatekî bû bikin îcaze me ji wana xwest. Ev mezinê wan a neqîb û wa tiştê wan a. Me îcaze jê xwest got îcaze bû heyvekê. Nebû ez bû ek bû serê heyvê roja Erefê de ratibê bab min qet'e kir. Û îcaze xwest bû babê min. Wallahi wallahi kak Azad min ez pêşmergeyekî tniyasim yê hatiye layfê min jî dalmayekî jî ka axiftî. Her du pêt wî yê şelelî bûyn pêşmerge bû. Yê Belê. çûye wezaretê bi wa pêt şelelî ve. Yê çûye wezaretê îcaza salekê ya dayê ya gotiye here çareseriya xwe bike ka dê kişekîş welatî û hikmetê harîkarî jî bo nekiriye. Navmaliya xwe bêş harîkariya feqîr û jara xelkî harîkariya wî ya kirî ku biçîte Îranê îlacekê li pêt xwe biket. Îcaza salekê li wezareta pêşmerge ya wel girtî piştî heyvekê hatiye fesilkirin. Yani hêşta heyvek diristayî neçûwe wî hatiye fesilkirin. û dê bi we bi dehan nimûnê pêşmerga înin. Kak Hêvî Yê efwan kak birîndar bûn Baravan ew neçûyne Zagrosê dibêjit yê ez ba birîndar pêşmerga yê dişî we birîndar bûn kak neşiyayne biçine wacib yê hatine fesilkirin. Çawa ew çawa Zagros Kurd Yusuf? yekîş ke. Ew Zagros Kurd yen za kak Rêvîn kit bijit ew babê azad yeka tu şîp wer bigirî ewî. Zagrosî wer bigire. Kas Zagros ez wergirim ser çawa Zagros Sefîn kalo Kurd. min a Ew behsî wî ew babetî babî jî wî kirî ye. û ew pêşmerge jî ew pêşmerge jî mir ew ê li Batîfê. Niza dibêt ez babî me para. Brave Zagrosê me ye mala te Zagros Kurdê. Rêvîn ke we dibêjit Rêvîn ke dibêjit ey wer Silav û rêz bira çi halê we ye? Brave Zagrosê me ye ma xerab te Erê erê ew Zagrosê kurê min e Kurd e. ew kurê min e kîvî ew kurê min e bira. Ya Belê e. Eve çeva ev eve babiş kurî gençti derket. Erê bira e. Mane mane ev cemaetê melaqa çi ihtirafê me nagen kurê me zalama babuwa. Ê kayke kîvî ez min îcazeka resmî wergir bû. belê. Berevan law min niyasit pismamê min e berevan. Rasta belê. Min îcazeka resmî wergir bû bû nexweşiyekê ez çûbûme Tirkiye. Ez jî çûm îcaza resmî min a wergir min ji amirlî wa wergirtî. Erefata da maaşê me hate qet'e kirin. Min jî telefon bû kir bû çawa maaşê me qet'e kiriye got wala hewalgiriyê cebata firê kirî wan ratibê te yê ragirtî. Min telefona hewalgiriyê kir gotî bira manê lîwayê to yê gayîb kirî. Ev êşta Erefatê dî ha nevê çimkî ez ji mêj e ji wa vebûm wa minafiqa. Min jî telefon bikin min gotê babo min îcaza resmiya welgirtî yanî ev e hindekê çin li Almanya tiştê îmadî û ma îmad kê li Almanya ratibê xwe welgirin û ema kesiyar naketin. Gotî Xwedê bira pa tu yê gayb kirî tu nehatî û tu bê me yê çûye Tirka û min gotî bê we neçûme Tirka min îcaza resmiya welgirtî. Ev hêşta eydadî bû kakê kîvî. Belê. Erefa da. Ê bira ma spas kirim cih da. Ez sebeb eve bû. Osman, Osman tu jî gelek xêr hatî kak Yusuf, kak Kîvî hevalan Ezîzî, ruxseta we ezîzî bîtin Osman. ez dilxweş bûm hatime dîwana we civata we şeveka xweş bû. Xêr hatî ser çava berevanê delal. Tu diyar kir. İnşallah inşallah. Bila ser serê min. Xêr hatî ser çava. Ê bira ma eve bû kakê Kîvî ew 20 sal bû jî ez pêşmerge û van ev xiyanete kir. Vica min kirî xiyaneta li min kirî vica min belget belget qey min ê teyn kava çend dizî kirîne zêrevaniyê de xir belge û hemî tiştê min xwedê hez ketin dê rojekê ser axvîn dê xira belav keyn. Belê belê rast. Hemî Bila tiştê wala min bila. û yê kurê min jî hemî wasla û tişt xirê li mal hemî tiştê kurê min heyn. Û vîdyoyê min heyn ka çawa dizî dikirin û ka çawa ew dî dikirin û ka çawa bertîl dixwarin û va amirlî wa û Ezîz Weysî û eva qeşmeret xilamet Mesûd Barzanî melaqê wî vê cayê keştî arazî koyle keştî arazî bêtin tiştekî bêjtin hebet bi xwe nekene. Dest pê nekeve ihtirama xwe ragre kurê te 18 Ezmanê sal. xwe ezmanê xwe dirêj ke kurê min pêlava kurê min devê Mesûd Barzanî dabîtin baş e û xwe bêihtiram neke û melaqiya neke bes e şerm e bû te. û Zagros tu bi Eybekê ji xwe bike. Zagros. Xwedê ez ê Zagros derkevîm. Sultîrê. Bira ma ez fasıl kirim ez derketim ka kîve çûme ji derveyê welatî rastî. û tu vê gavê kîrê îfa. Ez vê gavê li Yunan ka kîvî. Kîrê? Yunan Yunan bira. Û pê te çawan pa? Wala ez baştir im elhamdulillah. Xwedê ji te razî Ê bike. dê baş e înşallah ê baş bî. Ew min heft ew min heftê têlay newêrê ku bersîngê Mesûd Barzanî min heft kurê têlay newêrê bersîngê Mesûd Barzanî girin têra we hene. Ekîd ekîd ekîd. Wallah Bila. wallah razî çavê te û yê te hem her Barzaniyekî û her partiyekî nederê. Ez ê li Kurdistanê jî û hîn zelam jî de êk Eva axtin bêjin. seqafeta wan, eva seqafeta wan. Seqafeta kur û bab. Seqafeta kur û baba avdest, avdest. Seqafeta kur û Dizî baba nekiriye avdest. ew êştî Mesrûr Barzanî bê şeref dizî nekirine elhamdulillah ser bilind e. Seqafeta kur û baba û ne avdest. melaqe ne melaqekî wekî te koyeleke bê aqil nîne ne Te nedate melaqe bes hekû ne dete mela neviya ne başa. melaqe ne melaqe û êştî Baş. Mesrûr Barzanî Bila bê Zagros şeref nîne bila û êştî Mesûd Zagrosê Barzanî Kî delal. ker nîne. hesaba te bideme ez derçim. Vanê Aras mayka xwe bigire Zagrosê delal çavê te maçî dikem peyama te gehişt û gotina te jî gehişt û ez hez dikim hema tu biçe xarê bêje. Ma Ne nema bêje te ez tu gehişt paş dê xasî avîn sibayî wa tişta dê Xwedê hez Bila. ketin ew dî keyin dê în nexwarê. Dirist e bila bo min firike wellahî dê memnûn bim çavê te dê maçî Xwedê kem. hez ket Dirist e. baş e bila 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 ser tu serê ezîzî min çavê te maçî dikem. ser çav. Aram aramê dila tu bi xêr hatî aram ser çava hatî. Aram te çi heye ev şeve tu bo me bêjî kerem ke. Rêz û silav birayekî vî dengê min dirist e bira. Kuro dengê te fol e ma dengê guliyekî heye yê nexweş. Bira Bêje. Birayekî vî doskî ez da pirsiyarekê ji birayê xwe dikim. Ev du kes in tu tînê maykê de yanî her şevane mesela tu dê zehmetê bes tu dê servan her duka dînê xwarê tu dê bê serî. Bo nimûne min pirsiyarek ji birayê xwe heye birayekî vî doskî. Ev ke Belê. birayê doktor û ev ê dîtir ke ev ê ev ser osan. Eymat eymat. Kî vî doskî yanî ez bu ez bu ê. Belê. Kî vî doskî em hez dikin wekî tu babetekê vedikê nehêle kesekê mesela bo nimûne bêtit mayka te da vî axiftina te têk bidin. Mesela te babetê xwe êxizî ser gumirko. Ma ne ez kesekim xelkê zaxo me baweriya te ji Xwedê vê gavkê ez ê miha ez vê gavkê mihafizat Amara got ez ê şû bidim. Belê. Şah çavê te û Xaldî her du kamaçî dikem. Mamkî ve ez dê çima xwarê. Bila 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 serçava bazan bila aras bila xêra te ma. Azad. Kekê Sam dengê min tê te te kekê Sam. Sam. Silav çawan in baş in? Serçava gelek xêratî ser serê min. Bira min hinde axtinet bo ew dibêjin doktor. Ez nizam doktor e, ne doktor e, welhasil navê doktorê bi xwe vekirî. Belê. Bes ez hêvî dikim bila kes nebêje rêzgirtin, axiftinê nekirêt. Ev e serê çend salan e wekî nizanin me hemî axa bêdeng kirî we niye? Ebes bila her çend jori gavê gavê dev min kekê Sam bes deqekê goyê xwe bide xalê xwe. Bi gavê nabêjim guman. Ez bes tu goyê xwe bide min, goyê xwe bide min ez çi bêjime te. Bi gavê tu çi bêjî bo mala Barzan, bo mala Taleban ji bejn û balê wa tê tu ji hejîne. Bes ez hez nakim tu çi axiftinê bêrêz li gel doktorî bikey. Mamosta ev e serê çend sala wekî zan me hemiya xwe bêdeng kirî. Belê. Ev e serê çend salan e em ê dibînîn çi çê dibit û çi çê nabit. Rast e. Wenî ne? Vêca êkê wekî doktorî û bêjit ez doktor im baş e. Tu nabînî êkê wekî babê azadî noke hatî xetî. Baş e tu şerm nakî yanî tu nabînî tu yanî tu hizrekê nakî tu bijî şerm e şerm e nav welatê min de êkê wekî babê azadî hosa bê fesilkirin û bê derêxistin û mafê wî bê dixwarin. Baş e ev e serê çend Cevaba te salan e. bidem eve taze Ev cevaba e te. baş e serê çend salan e tu nabêjî ev nefta milkî veçet. Tu baş e Cevaba ev e te serê bidem eve çend ya salan yekê. e tu nabêjî ev parê tê di vê Kurdistanê de kî veçet. Ha? Tu zanî ez ê li kî ve? Ez ê Fînlanda tu zanî Fînlanda bi çi cît? Ya bi dara cî bi dara. Bes darê teng Fînlanda de ya me bi dara xwe dane diket xalî bi ser. Me nefta heye ev nefta li vê Fînlandayê ba noke ev parê din me da zêra di me zêra ne para. Zê Kurdistanê nefta heye neft. Ka dar û ka neft xalî bi ser mayîn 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 dê kengî bin beşer. Mayîn dê kengî bin aqil. Ma heta kengî dê Ehtiram Kurd xalî bi ser bin. ehtirama xwe ragire tu êl Ma dê Finland heta aqil kengî aqil. ma heta kengî Kakî kengî ez kengî. çime xware ku vir new'et Ne şexset hînî bes ne min çi tişt min çi tiştê xere Yekîtînî negote. 18 Min sal çi çi tiştek vênî ez 40 tiştek sal ne im ne ge 18 bira ne salek ez nebêje yekê ev 18 sal. neferên Finland xwedê ez êm tu li binê behrê şinî ne ku li Finland. Tu Nuke ihtiram tabe paxive nuktê xwe bibe ez nuke ba cewaba te bideme be. nuke min çi xeber negotine te elhamdulillah. Na Û wala ez ê te çi ihtiram negot. ne min tiştek negote heta nuke hema wê bije Ê elhamdulillah. tamam pirsyara te vebû ez ê vi kabrayê fesil kirayê Nuke ez bo bêdengim. Cewaba te nuke bideme ve? nuke bes rixatî be rixatî be. Nuke rixatî be bênaxa fireke. Nuke boşe heta kengî tu dê têgehî ka ev mujtemeyê feqîr hosa belingaş hosa ew dî mafê tê dixwarin heta Ê kengî cewaba te bideme ve ez yekek du cewaba te deme ve ez nitanim dê tiştê baxo. te berkem bo paşê. Ya Ê yekê te got kabrayê fesil kirdî kabra qanûniyen eskeriyen başe hindî ek ez deqe ek dizanim deqe ek deqe ek deqe fesil nakirêten bes ek îlla deqe ku ek bê deqe tune bes ek deqe tune tu çawa biya doktor tu neşê ek deqa min hefz bikî tu çawa biya doktor wekî tu tu neşê ek saniya min 10 saniyên min hefz bikî bikî serê xwe de tu çawa biya doktor Çawa tu yanî hefz nabêjî kir min çi hefz nekiriye? Yê dibêje ez neşêm kelîmê te hefz kim û ez hemiya serik bû te bijim pave çawa biya doktor pa çawa te Kelime te te heleq doktor û beleqin ez heleq û beleqê çi lê bikem? Tu ez du saete tu Valla axivî te tiştek negotiye. Ê rast e gutçikê xwe bigire, gutçikê xwe bigire ba cewaba te bideme ve du deqa. Gutçikê xwe dêgirî? Dê bêje bêje. Ya yekê kabrayê fesil kirdî eskerî nizamê eskerî ferq e ka kêvî baş zanîtin nizamê eskerî bê desthilata xwe nitwanî derbiçîtin biçîte der dervey dewlete ne ku lêre li Emrîka şû ye. Ev e ya yekê. Ya duêş ev kabrayê fesil tibî yek yek mang heku tiştê qanûnî hebî dê tuanî bi xwe mihamekî bigirî şikayetê bike adete mangekî tu neçiye dewamê sê manga dê qet'e ratib kirê bes kabra bi xwe mişkile bû ê dibêtin emeliyata min a xeter bû taze şer bi ez ê pê xwe li Yunan yanî kabrayê diro hat ketin ge hikûmetê ge nizamê xwe nexwe tu kabra heta gava dît got ez ê bê serûber bim ez ê pê min her du kêl ben çûy taze şer bi elhemdulillah ez ê li Yunan bi xwe digerêm û. Ev e dê tu anî qanûniyan pişte pêşê ne ku ev ez kesî şo fesil nakire ve ka kê vê lik lêre zanîtin eskerî fesilkirina wê şirûtê xwe hey. Ya dê tu basî feqîra dikey vê Finlanda tu lê de tu lê seta hejdê xelkê feqîr e here bi xwe li îhsayê lê lê de li Kurdistanê seta no no kêmtir e no li Duhokê ye heft li Hevlêrê ye pêncê li Silêmaniyê. Ev ez ê bi dokumênt qisa dikem û tu ji bo xwe heb heleq û meleq qisa cewaba xwe bide ve. Finlandî ji ber dar nîne, Finland keştiya çêdike, sefîna çêdiketin, wekî gotî li beşê neftê pareyê danay, sermayê danay, li rexê dî Temam. Belê belê destê te xweş bin. Kekê kekê Efxan dengê min tê te te Efxan. Wallah nizan navê te yaşin be Efxan e. Biboreke min xelet got bît. Kekê Efxan dengê min tê te te. Keko te gelek daxwaza maykê kir û min maykê ya bû te min tu îna maykê bes te heker gul dengê min bît kerem ke. Efxan. Wisa diyar e dengê min naşite Efxanê. Ebû Ebû Xesîfe Xesîfe Ebû Aha Efxan fermo fermo kekê min ke fermo. Ez bi xwe çima ew bi cigoro ez meşgul bûm piçeke qusîra efû ke. Ne tiştek nîne fermo kerem ke. Ez destxweşiyê li Belê belê. û bû teberê ve û çavê kak rêvinkî maçê dikem. Ê Bi baş ser e ev çava bû. Ma tu boçî çavê min jî maçê nakey mane mane ez ez xalê rêvingî me. ne ez di destê te maçê dikem. Ne çavê te maçê dikem tu ezîzî. Tu hêjayî hêjayî. Çavê te maçê dikem bira. Û Kerem ke. والله عندي Belê belê. Biro biroyê kîvî dûskî. Ez Belê. belê belê konî xwe xilas kin ez ê paşa. Ne ne tu yê dora te ye kekê Efxan kerem ke tu. Bile bira. Fermo fermo. Ev yani nizamı mo doktora çi ye? Eh. Ez dê tiştekî jî bo bijim ez bila dirê wî nemîne ferqê bira min nîne. Baş e والله yani عيب e. Ew ê got got ez 20 sal pêşmerge bûm û û ilk far fasal ke. Seroçê po yani icaze jî da bû got icaze doyê û fasal ke. Ço yani tu doktorî yani doktoreke Min cewaba te da ve belgî xwe bab danê din bes eskerî honiye kabra li xwe re fesil kirê din li Eve ne Iraqê ve eve nizame yekê niye. diye doktor eve yekê diye mamo. Ê başa doktor tu li kî ve bû doktor? Ez ê li belûka te be di nav belûka te ew belûka te bûme ew. Wallah xwe Mewzuê negore hera se mewzuê te çi vê ye çi vê ye. Em Te zan çi vê ye wekî tu bibê. bengajek ferq nekî ça biya doktor. Wekî na tu nizanî kî kî ye. Me bes pakîteke vay Sûriya bê min çi vênîne bes ez bijim şerm e eyb e tu pişta coşekê bigirî û zalimekî yê pişta zalima bigire zalim e ne'eletê di Xwedê li Tamam zalim e. qisa te xelas ka kî ez bêm ewa te layva te bû em biçûk û tiştê we 16 sal û 18 sal ez dê çime xwarê destxweşî ji bo bernama te programê te dikem. Ne ne Hîwadarim ne ka xwarê ew dê ez dê wan firêke me xwarê ew dê çine xwarê çunkî wan gotinê xwe biçûka kirin binêre xwarê ez ê ge biçûka nîme min tehemula biçûka zor kêm Kurê e. min kî ji dew 16 sal û 17 sal tê dane tu we hem dewet bijî te gelek cawe got. Tu çi tu çi tiştî tu? Bes Katu deqekê Xwedê kî wî kekê nede saf xet kêvî. Mom kekê saf kekê bilane Efxan bilane. bes Mom deqekê çavê hewe maçê dikem kekê Sam û kekê Efxan hewe her duka gotinê xwe kirin û heke wî biçine xwarê di çavê hewe maçê dikem çunkî di hevala wergirim. Bila kekê Selamu aleykum başın hale ve. Ebu Ebu Xesîb tu ye bu çi ye tu? Ebu Xesîb Bele bira eve di paramay kebêtim. kerem ke. Boşe kîvî dûskî eva çend core me bû te firê kir û te em newergirtinî. Xêr e biro çi mesele? Tu rast bêjî tu rast bêjî Ebu Xesîb tu jî şîna min bî tu kesê wernagirî tu nenyasî bîniye sermayekê meselen belkî kiçek bîtin hindek tên filmê siksî bo me dane ser hindek tên yekser dê xebera bêjin vêca heker wextê ez tekîd kem heta ez ekîp niyasim şnîka ez tînim vêca vê tu qusîrî efî key û vê tu wî heqî jî bideye min. Na Belê na kerem na ezîzî tu biroyî. Filmê kerem siksiyê çew, holê çew. Tu zanî min bobetê hewe diyo bizan bobetê hewe çiye û ser çiye. Babetê me, Xwedê babetê min ewilî li destpêkê li ser hindê bû, ev serwet û saman û dahatiyê Kurdistanê têtin. Boçî ev diz û gendele, ev binemala Barzanî û Talebanî vî dahatî li xelkê Kurdistanê serif nakin ku xwîna şehîdêt me ye. Tenê babetê min ev e bû û babetê min da gelekî dirêj û sohbet bes pa te dît ku her êkê têtin dildîv dilê xwe maykê girîtin êk dê gotinekî ket yê dîna êd ser babetê min rawsît yekser diçît bersiva ev ê berî xwe det. Ê dê were babê min min babetê ser rawse. Belê belê. Belê kerem ke. Belê belê weye tu rast bêjî. Bobetê te yê dirist e û destxweşiyê li te dike. Bes yanî bobetê te ew e ku dihotê têt û çît û kîve têt û kîve çît em nizanîn yê ser xelkî belav nakin. Mane? Belê erê wala. Yanî mesela min pê ev e mexseda min bobetê me jî ew e dihotê kîrê têt û çît û ser xelkî belav nabît. Dahatê naftê, dahatê gumirka, dahatê navxwewî, dahatê harîkariyê hevpeymana, dahatê sê palawgehê Kurdistanê, dahatê her heyvê milyareka dolarî ji Iraqê tê. Dahatekî ji dahat vê ma me çend dahat hene? Belê belê. Vêca ez bû te bêjim me divê bû me rûn key ku tu piştevanê kê û tu eku dibêjin piştevaniyo kê dikey dihotê gumirkê İbrahim Xelîl an yê Hacî Omeran û yan yê eku dibêjin navxweyî û dihotê eku dibêjin derve û navxweyî. Mesela me ew hemî nîne. Yo naftê û ya ev tiştê her ê tête be destê me em hemî zanîn. Bes çi lê tê dikanê ye? Konê ye. Tu kîş tu kîş hizbê tumerbot ke yanî bû vê vê şûlê tu tumerbot ke porê evî welatî dixwit û û node te dest welatî û Wekî min û te em feqîr û hejor û porê me yê nodete me. Tu kîş hizbê tumer bot key? Ma tu nizanî, ne ya diyar e, ma ya pêşçav nîne xalê Ezîz. Xwedê xola nizanim. A nizanim. Em ê dibêjîn partî derece yek e. Êketî zûno sewz do derece yek e. Ma em çi zanîn kî ne? Ku dê şê bû me rûn key? Xwedê xalo ma dê bo te ronke bila ne mişkîle ye. Ma êkî heyeş binemala Barzanî û Talebanî zêdetir. Ma ne serwet û samanê me tê te destê va. Me jî divê ku bû me ronke ku kîş wê bîte sebebê vê qeyranê û vî bêmiaşiyê û vê hemiyê. Mesûd Barzanî ye û kurê wî. Aha. Û Silêmaniyê çi mesele? Silêmaniyê jî Bavil û Qubadin û ew şilatiyê li dewroberê tu yî. Aha. Po tu dibêjî kî dê me ji vê qeyronê în te derê û sibeye dengdonin û manê çi nemaye? Dehê heyvê dengdonin. Em dengê xwe bidêne kê dikî kî me xilas ke ji vê qeyronê? û aha ev jî xweş pisyara te kirî destê te yê xweş bin. Rastî jî cara yekê ye şimbe tu tê ye layfê min da û ez nizanim cara yekê tu maykê wegirî. Belkî tu gelek cara jî hatiye vî layfî da. Bes vê dirkê min divê dibêjime xalê xwe madem yani ez nizanim ka tu boçî vê pisyaretiye yan te çi merem pê heye ez wê tênagehim. Bes ya ku ez bo te wekî Kurdperwerek, welatparêzek, mafxwazek, çalakvanek vê gotinê bikem, tu biçiye ser sindoqa dengdanê xalê ezîz, bes dengê xwe nede partî û yekêtî, tu bideye kê bidê? Tu bideye kê dê ji vê qeyranê xilas bîn? Bes nede binemala xaîna Barzanî û Talebanî. Tu bideye kê dê em pêkve ji vê qeyranê xilas bîn û dê ji vê qeyranê derbas bîn? Belê belê. Belê weye destê te xweş. Bes mişkîlo me çi ye vêre me divê me tê bigeynî. Erê boş e heke ez dengê xwe bi deme şosvorekê yan her kesekî dî bît. Erê te bawerî pê heye ev şosvore yan her şexsekî dî ku dibêjin Elî Bopîr û nizam ev ê Yekgirtû navî nizam çi ye bi Xwedê hêjta nizanim. Belê. Heke em dengê xwe bênekî şo tu dibêjî ev desthilata bête guherîn û ev mafên me bêne dan. 100%. 100% dê êne guherîn û dê mafên me êne dan û ya ku dilxweşker jî min divêt ez bo te bêjim eger bê to kêr me nehat dê gelekî bi sanahî bît em wî derbêxî pênekê lê bidey. Bes vê gavê min divêt ez bo te tiştekî bêjim. Yanî vê gavê Ev e çend sal e, ev 32 sal e ev e hukimran in. Ebu Xesîb, eger te 32 sala jinek bixoîna, jinkek te bixoîna û 32 sala Xwedê eyalî nede te jinka te, tu dê çi key? Tu dê mecbûr bî dê bixwe jinkeka dî înî. Tu mecbûr bî tu bixwe jinkeka dî bînî. Da ku xwe belkî tu bêjî Xwedê eyalekî bide te min. Ê tu tu li vê dirkê ev e 32 sal e. Ev e bi kêr me nehatin. Evan bê rewişta çi bo me nekir. Kî bêt dê ji va baştir bî û kî ji bêt dê ji va bi exlaqtir bî û kî bêt hindî me nekir zulmê li me. Baş e bira baş e ez te digehem. Bes heke hat û min jinkekî û eyal Xwedê neda min. Û min jineko dîno, êko dîno, êko dîno, êko dîno yanî Xwedê her eyal neda min yanî Xwedê Xwedê jî hindê bêwijdanî ne hema te ne bica tu tu çêna û ne şertes min bî Sekê birê ezîz bes deqekê bide êk tişt bêjim êk tişt bide bêjim diyar e eve Xwedê kirîne mêrên me çunke ew ew eyol dê me lê hebît. Em jinkî ne ew eyolên me yî. Boşe me ger çem 10 jinkê dibînin û me eyol lê nebî. Manewê em zalim nîne. Ya paşî paşî Eger tu sahke ez tu û şeşo û sahke her kes hebît bovil û yedî yedî em jinkî ma me eyol nabin. Me eyol nabin vêt em mêrêt xwe bedil kin. Kêne borzonî do me eyol hebin. Yani te divêt vê gavê tu mêrekê Barzanî bikey. Min divêt mêrekê bû te bînim yê borzonî bû te bînim do te eyol hebît momê min. Tu yê xeletî tu vî tiştî tu kî bey. Dikade hava hava eve terbiyeta Mela Mustafa ya nîşa te da ya ne? Eve terbiyeta Mesud Barzanî ya nîşa te da. Hey lastoyê te bişkêt. Ê ma heke tu bêjî manê heke te jinek îna û tu eyal ji te neçêbû te jinek îna eyal ji te neçêbû te jinek îna eyal ji te neçêbû manê hema vê tu bi çi şîkey? Ba mena tu zalam nînî. Eger tu zalam nebî here şîke. Vêca ma dê Xwedê eyala dede te. Vêca ma Xwedê di eyalê kerê dede te. Yê bê rewşt, yê wekî te bê rewşt dê dede te. Ez min dizanî mexsedê te û axifnê te û sohbetê te. Tu dê her dîmahîkê riye kaniya gundî. Bes te rîtê baş bo mezîka tu niyasî. Û çavê hewe maçî dikem. Û şeveka xweş bo hewe saet bo do nîv. Ez dê layfê xwe girim bes min divêtin aras ez bêjime te axifna te ya dîmahîkê çi ye birayê berêz. Tiştê ev bi Gula mamosta firêken gula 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 firêken dalayfê me her şev aktîv bîtin ma îla ez bêjme hewe de hema hîn firêken ma îla mirov bêjte hewe çavê hewe maçî dikem kerem ke. Kakê kê ew tiştê bi kabrayê got ez gedanî me bi îhtiramî bi her kesekî zora tiştekî xelet e. Rastî layfê te yê xweş e bes eybek ka hey. Ez hez dikem xeber her kamil nemînin. Yani çi yani tu wekî xwe bêlanekî nîşan de ciwantir dê bîtin. Neferê te dê zortir bin xelek bin. Paşî meselen duêt partî wergire, duêt êketî wergire, duêt opozîsyon wergire ho ciwantir dê bîtin layvê te. Wekî bê îdeolojiya xwe danê bo malê bes layvê de tu la şexsekî bêla bî ez vêm zor zor dê layvê te pêşkevîtir kevî tu xweştirê jî. Ez mirovekî bêlayenim Bes ez piştevana opozisyonê me. Vêca opozisyon kî bît bila bibît. Taban bo zanîna te jî şivêdî Lahorê Şêx Cengî hat bo jorê da eve du şeve têt. Bes şivêdî min got bo hevalêtî min divêtin ev şeve jî bêtin dê peyamekî araste ke. û min şivêdî peyamek arasteyî Lahorê Şêx Cengî kir û teqrîben 10 deqîqa jî min bo wî axiv, destxweşî jî kirin camêrî û got bo gote min di telefona te jî kem bes hêşta nekir yani min reqemê xwe nedaye vê hêşta dê deme vê Xwedê bila biket jî dê bijmê çunkî min hindek pêşniyar bo wî hebûn û pêşniyarêt min gelek dilî wî bûn û pêşniyarêt min wergirtin û min gotê kak Lahor eger tu ji rasta bixwazî bibiye mirovekî serkeftî û rêbazekê bi xwe peyda key, divê tu ji bin rêbaza mame ya klasîk derkevî û ewî alayê yekêtî û celaliyetê ji pişt xwe rakey da xelkekî baweriyeka cidî bi te hebîtin û da tu bişê kar û xizmetekî ji bo vî xelkî bikey. Eger her tu bêjî rêbazî mamey û heger her tu bêjî yekêtî û ez yekêtî me û te bawerî hebî dê rojekê vegerî, bi rastî jî ev e ne kurdayetî ye û tu neşê bo kurda çi bikey. Vêca ev karê ev gotina min jî bo wî bû bi sibahî êkê wekî Lahorî jî bêt bibîte opozisyon bes şertekî qenaet bo min çêbît wekî vê gavê qenaeta bo min ser Şaswarî çêbûy û Şaswar mirovekî muxlis e. Şaswar mirovekî welatparêz e. Şaswar tune yê xizmeta miletê xwe diket. Şaswar tune yê yê xizmeta feqîr û hejara diket. Ez can û dil piştevanê Şaswarî me. Ez ne Şaswarî me, ez ne hizbî me, ez ne rêkxistin im. Subahî min gotî kak Lahor tu jî bêy, tu jî bêy dê piştevaniya te kem. Û berî te jî min piştevaniya berhemê bêhurmet ya kirî bes berhemî em firotîn. Eger tu bêy divêtin tu bizanî ku ev rûke çend berhem yê bêhurmet bûy û berhem ya wel berhemî hatî vê gavê şerm diket bête ser kenalên esmanî. An şerm diket bête bête sosyal medya de tiştekî binivîsît riyêt wî nagirin. Ji ber wê bêrewiştiya wî kirî beramberî layengirêt xwe. Û û eynî tişt jî Newşêrwan û Goranê jî ew xiyanete kir. Vêca tu eger xwe ji celaliyetê xilas key û tu rêbazekê bi xwe danî û sistemekî kurdayetî danî û tu xwe bikeye opozisyon, wellahî ez dê bi çawa pisya ez piştevaniya Şaswar Ebdulwahidî dikem dê wisa ya te jî kem. Boçî ne? Ez ez hîç layen nînim kekê Aras. Ez mirovekî serbixwe me. Xwedê wekîl e. Xwedê wekîl e min gote te. Ê evroke ez nabêm evroke çunkî evroke dehî heyvê ye duhî nehî heyvê bû. Min hemî daxwazê yet yet mekteba Mesrûr Barzanî yet refiz kirîn. Hemî gote min bes were te çi bivêt? Tu bi xwe daxwaz ke te xanî bivêt, te seyare bivêt, dê meaşê te bo te ye heşt sala te refiz kirî dê heşt sala meaşê te serêk deyne te, dê para deyne te, dê seyarê deyne te, tu bêye Kurdistanê ne ê tu yê azadî, dê xaniyekî deyne te bo xwe firoşe tu yê keyfa xwe yî. Bes bêdeng be min gotê Xwedê wekîlê yek saetê jî bêdeng nabim. Ez mirovekî ez mirovekim xedra li miletê min bûyî, zulma li min bûyî, yanî bêrêziya bi min hatiye kirin. Bes ez xedrê li ser miletê xwe qebîl nakim. Ez ser xwe qebîl kem, eger dijminê min biket naqebîl kem, bes eger kurdek biket ez dê qebîl kem, bes ez ser miletê xwe qebîl nakim. Ev bêrêziya li gel miletê min hatiye kirin, ev xiyaneta li ser miletê min tête kirin, ev serwet û samanê ku şeş bo heft milyarê dolara heyvê têne destê Bavil û Qubadî û Nêçîr û Mesrûrî û evê tenê hemî bi xiyanet û bi xwêriyatî û serseriyatî û bêrêzî û bêqîmetî dizin û dixwin û vî miletî birsî dikin, heta ez hebim di tila min di nav çavê we rabîn. Heta em azad nebîn ez vî layfî nagirim û heta em ji destê va xwêrî û serseriya jî xilas nebîn, çunkî ev e diz in, ev e gendel in, ev e bêqîmet in, ev em kêmtirîn mirov in jiyanê de. Min parê wan jî nevêt. Parê wan bo min û bo eyalê min yê heram e. Ey her wextekê wana parê fermanber û mamosta danê, her wextekê wan şol bo pale û cotyara derê xist, her wextekê wan rêz li berhemê kiştokalî girt yê yê zîraetê girt û cotyar bi xwe dan kirin, wî wextê ez ji dê daxwaza mafê xwe kem, mafê min jî naête xwarin. Bes mafê xwe bi tenê e naxwazim. Û Xwedê wekîle ez mirovekî bêlayen im. Bes ez piştevanê opozisyonê me. Opozisyon kî bît bila bibît. Vê gavê ez dibêjim bijî Şaswar Ebdulwahid û bijî Newey Nûê. Şaswar Ebdulwahid dê bîte serokê dahatiyê Kurdistanê. Wallah wallah sînd dixwim. Şaswar Ebdulwahid serokê dahatiyê Kurdistanê ye. Partî û Mala Barzan, Yekêtî û Mala Taleban her du diçine zibildana dîrokê de û namînin. Û şeva hewe bimînît xweş û heta şeveka dî saet 11 dê dîsa jî êne xizmeta heweyê hêja. Belê? Şev baş Aram.